E mua no o whaapoi li a whaalofisa nei tupu o le vavau. A wale pa ia mawalunga o le tapua i ngā Samoa. I le susunga i au nā le atua e meise o tupu mai o Samoa o whaafonga mai. O pa anga le Maota Samoa Viiga o le atua. O le ua umo na tato le niu. Ua momoli fo ila au i fonga e ala i le ngā ruenga fola. Sa fia ngai ai au nā le atua i so se whatatapuai. Malo le tau wata i le nei aso pa i o le ali. Wha malo fo i le tāpena i tō sunga. Le aso Samoa mua o mati aso tolu lua lua wha. Tā lofa lava. Le Maota Samoa Viiga o le atua mana unanga masani. Tu sao hatu peit wioli sini au se talia. Ma anua male kouwha mo walu te si male o iwa wha te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au unanga o lo tautua i nai. So tātou tofi Samoa i te mai moa mai ai talo meo tupu le a tupu mai Samoa. Saunoanga mele a fionga le taitai sili. Taitai ala vaenga wha au whai pui ia tau tangata Samoa. Sunga ia tule e pawhatia lo wha awe lua na ioti ai ono Dr. Sa ilele maria le ngaoi. Whai pisini sila wilo i mele pone Samoa. I mele pone ma Samoa i mea tau ta amale. So tai sa o lava le talenga ia molio o pol talenga fo ia se umanu Andrew Mowat mo so sai te fea fio ai. Talenga ia mo talo ma le fa la wilo al company telefoni mai le ditisale au nanga fa manu yanga mo le mamalo le atunu u. Si mea tunu ma si mea o tai mawaile ata mai le hero pokalame. Le fionga le ali fai pulo le tu malo fa le ata tolu. To fa le ala le pule rimoni ayafi. Maua le ava noa. Rimoni ayafi. Ia tawalunga loa i tala moni mo fo ma le fa maoni mai le ata noa le tel sakraite. Aso soifua ma aso fa ilonga ino le mamalo le atunu i fa i unga ma sina taitasi. A o Viiga o le atua soifua i pei ona langi ina le telo au fai pese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. Whaafeilo ai atoa i au ona tofia le atua i so se whatatapua. La ua fionga pātele Marcus Hazelman, pātele le pa i o le tu ai ngā sa umalava. Patalo fatu le fionga tamaita isa sista akene se whaleono e meise le mawalunga le ekalesia katoliko. Whaafeanga inga le Maota Samoa Viiga o le atua, Reverend Esau Viena le ana ma le faletua ia upulasi. Ma alofa aftai tele mo le ngaluenga fola le ne yaso. La wafionga le presidente o le ekalesia metitisi ma le presidente o le auso fealofani. Le nofo asea susunga i tau simatanga luenga ma le mawalunga o le ekalesia metitisi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metitisi Samoa so fatasi. Reverend Sione tau leota ma le mawalunga o le ekalesia metitisi Samoa so fatasi. Fatalo fa le taitai fono le ekalesia e fakasa le no fato ina sui susunga i fafia inga male mawalunga le ekalesia e fakasa sunga to ina le ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga male faletua ya matau aina pino no tausanga ma lor so i fua manuia au nam faletua le ekalesia AOG le tupalangi ma Samoa ma sele mawalunga le ekalesia. Fatalo fatu lau sunga pasta visita felava ya mosa malefaletua ya vaitama soalii. Sinia pasta tauloli malefaletua ya Arieta. Pasta sangale tula epa malefaletua ya fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malefaletua. Pasta ya feta sekali malefaletua ya Susana. Reverend awatama tofayono malefaletua ya Katenari. Pasta tu au pepe misa malefaletua ya Siliana. Fatalo fale ekalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta soninga solofa malefaletua ia faavai. Pasta ain umuri anga avi isava inaya malefaletua ia saipete o le ekalesia Emanuelu. Kalesia le aupa ia waso ngatai mori maua iova ekalesia so faatasi kanana fo. Fa feiloa ia tule nei tula o le fiafi. Fatalo fale saufa inga tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma malefaletua ia Tailua Roma. Reverend Tava Ilota malefaletua ia Periseloto. Reverend Muri Angatele Soti malefaletua ia Potafou. Tina malolo manu malo ia Pevi Tautua mawesea so faumui longo taya o Mulipola. Fale o manu sava inaya Julia Moli. Malo lava le tatalo. Fatalo fale o sina se o tato watunuu. Ya malo lava le tapuai. Talofa i o lo mafatia pea inga se ngase o le tino le tau mia i le falaefu ma le apulpulusi o tōwhanga
Malo le tari mai. Whaatalo whai so tātou atunu upele o Samoa o lo iai ainga wō mai masani. La wa fionga le au mamalo o so tātou malo wha pele pele. Fionga le tuia ana tui male ali whano vale toa so ala uvi le lua malo masiofo. Talo whale pa iyo ainga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa inga li tai ma le wa aufonoti. Tapua inga so tātou motu mai sai ya sua ma le vai whanua. Fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le afifi o whaatui to whare ula lau na matasi. Ma upu ya te oele motu saa. O oe ma le tū la fono i la wafionga le sa ole o tasua tele tū fele. Mai se fo ile whale tua ya sua Vivian Betham tū fele. Ia fo i whai ngā malo longa i Amerika. Ma wai se si whaasiri ngā malo si mo o lua mātua. Whatalo whai lea nganga whaaloalo lea fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaupwhai e pui puia i ata wa tangata Samoa. Lau se sunga tūla epa Dr. Sailele ma lia le ngaoi ma le whale tua ma. Mai se one ma malu o tupu ma e o le vaenga whaupwhai e pui puia i ata wa tangata Samoa. Whaftai fo i le HRPP supporters. Lango malu si tato po kalame nei. La wafionga le profesa o le tō whamanino ai o le fo mai fo i o le tamau a inga. Fionga afualo luanga lau wha amoe tau lua manu boot salele ma le whaletua. Mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Fionga le profesa o le soifua malo, lango le soifua malo loina. Dr. Lea Usa to le afua take na seri ma le whaletua. Malo le tautua tunuu. Tato sponsor ma ia lilo fotua manu ma le whaletua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii. Vui Nicola Uofo ma le whaletua ia Mori ma le nofo alo i sini au se talia. Fionga ia le malu ma le whaletua ia whafangu le alamisa ma le nofo alo. Mai me le pone whaaftai le anga le lei tato po kalame nei. Sunga le usoali i lau se sunga tūle e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu ma lo le tapuai. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia sinta. Alofi popa o le patu uma Vienna. Vui Nicola Uofo ma le whaletua. Pea fo i le a fionga ia nanai faumuina le ana le tupu fia ma le whaletua ia moananu. Telesia se kolasi ti kato'o ma lo le tatalo Telesia Miti Edwards aili ni tipa ropeti se uma lo fereti funga so vale whaalava au. Tuala Maria Blakelock tio inu ese Paula Pants Selina Aling na Hill Elisabetta Maslin Maluloto Matangi Ngaluafi Saufoi. Papea fo ili tina matua ia pepe si itia epa e se tata mala Maria Agiao. Tina matua mafuta mai Amerika ia longo i pule peleti to i loa leifi. Ma lo lava le tatalo ia te o tauti na matua. Ma asili fiti furisia inu etele ili fa aso tau mamata. Ma lo fa artaile anga le rei tato po kalame. Ngafo pula sa alua tele moos. Ma le tausi ia Susana. To alima pope ma le nofo alo. Tama matua ia tapua i le whau mapepa. Se sunga ia Felice se ni o tautolo ma le whaletua ma le nofo alo. Fionga ia lau fili a rona whai ngafa. Pali i tele mo ango tuti a puna olo tango ma le whaletua. Whaana ea upo le mawaua i ma wha amalu. Se iuli ali i lango. Whale tango a i Farane Swan. Ma whea o taito. Moe malo tani elu tito malua timu. Papaoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Pupu i fatu e lia tau ili ma papaoli ma Filipina. Pe fosfo ile talainga ia le musu ngā Uta Brown ma le tausia a tina. Fatialofa pouvi ma se iuli fale ula fatialofa. Lolo matau wama pauli ului ma le fale tua ia ngā fosfulu. Tupai o le vaililingi mau moa nanu ma Marina. Tangalua ta se sa matai a ma le fale tua. Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma le whaletua. Tau finga fui maono ma Diane. Silia la e o kene ma le Lovi Burtis. Mai tovi Filemoni ma le whaletua. Sione Haitang ma Eloisa Samoa. Tio sa fa atonu ni umata mau salafa atalina patiole stawa heni au tanga baia. To a matayo ono sa itu ufa anatu eti maulalo Praises Langi Ayen. Critel Matangi Jacinta Italiano to etu simati. Whaalua manao, penga ko wongi loku pele ai. Sai pele kome, sai pele, ma le whaletua ia ano whale. Tuala tau umale lua ale sio mulipola. Bretonia sa lele, si TV upati mati malanga o maa.
King Solomona Ross tuile tufunga lome. Pea fo i fono i moana langa aia pele sauma, pero tiso moe vao, mata utia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti, to suru ngā tau mati erive ma faaumu. Lusi pa utalo se walunga mamaliu mai, tau a fesiri amitua na imalisi, na mulau ulu e sera liu fau matiu malu malaya. Veni kuva ma Anita Siliva, le wi ima peta salue, muripola mose ulai ma Maria. Fina umoni afa Malau Brown, fale ali o tu mua vili anau, a mata fafai a Vito Yosefo male faletua, whanaya tia savalinga male faletua, vaya ma Janet Langsu, pia fo ia le vave ma Monica Pale Smith, moto sa ngare toi tu ma Anastasia, tupuola anau perenise male faletua, tau faiula me kingi le au pepe, tui faasina la ulu na le vaotele wepi, pi tone po a mailo so ifua matua, ya me se fo itui faasina broken tau vao hido, le faletua ya mapuni tau vao, faatili tamausu patolo matalena, lo fiposi a moape lua marosita, pia fo iuli tavai male ainga matafeo ra mota Hilton, fionga ya su a penitito ma faletua ya laine le atatipi. Piuiva ulungia mai luanga se upule ni umale kaume vala uia male tausi, vala i Felice Ioane male ainga lii, me se le afionga ya le fau. Vau tu ua ngaseata Laban ma le faletua ya Lisa Solema, Yosia Savila ma Jenny, Taila Faalua ma le faletua ya li itasi, ta teo fatia lofa ma lo le soifua manuia, me se fo i mainu oti, Veta Arona, se milona maunga fa manuia le atua ya te otou le ne ya so pa ia, mai se tapua inga le kalesia Katoriko Samoa Ruti Hill, talenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ya na atia, liunga tale tau fale tau langi ropeti stua to le afua ma le tausi ya lo minga, talenga ya ono fia manaya, a na uma manaya ma le fionga ya sula daisi ma le nofua halo, ma lor so ifua manuia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le faletua ya peka paka tonga tuki. Le fetalenga ya sa mau le atinganga i ono sori tamali i timani sa mau le tausi ma le aingali i. Ia vi ia le atua i le neifo i tu lao le afiafi. Le au pepe Howard Swoga ia ma lo lava le. So ifua manuia va ayat fo i mane loto ma fatia o le faletua i anati. Suoka ia whamanuia atu le atua mo o lua mātua. Mai sen mato au tustusi umai lungo o api o fōlinga. Ia la whamauina tātou komeni lungo le api o fōlinga i le nei tū lao le fiafi a Mike. Mai se vi ingo le atua tātou wherosipi whaatasi ai. I le nei tū lao le fiafi o le aso pa i o le li.
Toe lua 10 minute ona tale o le itulai lima i sini au se talia tale itulai lima ia o le tātou fesootaʻiga ma le afioga le taʻitaʻisili pei ona masani ai musika matagofia le viiga o le atua tapenaina le ʻaufaipese me totisi Samoa so o faatasi mai sini au se talia pei ona outou faafogafoga mai ai gaga paʻi ae ia afio mai ai taitoʻoluaina i tatou lenei foʻi tulā o le afiafi ia ke foi ua oso mai foi ski apolo ia ai ia le atua nei ia so faafetai foi io le aso kolu alige io me na tele foi ia agana le atunuu sa fai ai ia le ua tatou au lea le asa tolu o mate leai la sese e le asa tolu lao mate o le asa tolu o me ia ai ia le atua le ua tatou ia i le aso lona tolu o lenei masina lona tolu o le tausaga viia le alii i le savaliga alana fanau lea ua mafuta mai le afioga i le tapaʻau faasasina iā tole afoa fioga le tuiaana ave aumalaga tama faasausau a le itumālō o le na tuuina atu ia ia o le tonu mai pea faaululuga o le aiga malosi vai ane foʻi le fetalaiga i le laulu o le taulauniu malo le soifua manuia tole afoa malo foi lange ma nei futula o le afiafi ai nuu tatou mafutaga le foi vauma na e faatulima foi le paia lasilasi o le tatou atunuu nei aso le aso sapati po le aso paia foi o faatulagaina le aso e malōlō ai le fanau o le atua mese lava tatou o tagata ua talitonu ia iesu ia mese foi le aukeisiano gaga fiafiana ai nuu e faatuloe foi le fiodagaga paia le tatou mafutaga malo soifua malo foi le lagi e ma ia tatou taufai faamālō i le alofa ma le agalelei o le atua i lenei tulā o le afiafi tole afoa faasausauga o nisi o le atunuu me se lava se o tatou atunuu pele o Samoa ia viia lava le alii ia ae lea ua tau amata le tatou pokalagi ae ua ou ata i loo vaai atu i luga upe gata failagi tole afoa i le tele mai o foʻi o tala fou ma le malie foʻi i le matamata i liga le tatou pega tafailagi o te vavaai atu la tole afoa lea ua faapea ua faamālōlō nei le faipule lea mai o i faasaleleaga lua pea faasaleleaga lua pea lea laua faamālōlō ai le faipule lea ia e seʻi faisoesuega i le se lau 50 afe foʻi lea e faaatoa ai le miliona a le latou itumālō lea ua leilopo o fea ua agaʻi nei ai tole afoa ae a le afāina ai foʻi nai faipule i lenei foʻi ituaiga poloketi faapenei laua fioga i le tapaʻau faasasina tole afoa ia o te talitonu lava inuu le tulaga lava ia pe o le tulaga mafatia nalo ia le tatou atunuu i lenei vaitaimi o le gata i le oo mai o le polokeki lea o le miliona ia pe o lea ua matua ai safa ai le tatou atunuu ia lea lava ua faatino mai lava i latou ia i latou lava le latou safa ia ono le tulaga lava le faatinoga ia ua lofa i le upu a sesē ia le faatinoga le amataga ia le ua o sesē ia ale mesili na fina le na mataʻina i le vavaai o le atunuu e tausolomua mai lava ia latou ma latou taʻitaʻi afai o le sauga lea na pepelo e lauli le tatou atunuu ma o ole nei tagata e soafa ia lauli le tatou atunuu ma faapea mai ai o le atufa ia laua e matamata uma i video tonu o le palemene le vaega lea inu o le upu a lea sa latou faaaogaaga totonu o le palemene le amana le tu ai ia lauli luga e faasaʻo o le atufa ia totonu le faipule tulaʻi luga faagale upu le atufa le upu la lea le fai mai le atuina atu i tupe o tou lima logoviga la e lē gata lea laua feseaseaʻi solo a tagata ona e oo lava i tagata e lē ua mautinoa foʻi e tagata o le tumālō ma tagata ia e lia o le fasa i lea mautinoa foʻi le agaga o le pepelo a lauti mena e taʻu mai o tagata i leʻi pepelo aua pepelo atu uma tagata ono nei tagata o lauti ia la lau avai nei e o lava nei minsta silina alofagia se lau fiafia le amagele le gata o ia se tagata laʻitiiti tonu o le saufaʻiga Samoa i tonu o le palemene a ia se tagata foi nei te talitonu
e le fa le tonu le ai vai lan mele tupu mai ma fua mai ne tanga te sofa ya lauti ma salo na fa malo lo e fie me lauti ai wo sao mai ni si vai pule vai to telefone ni si lai tu e la ve fo le o le ai nu pe a le fa malo lo lauti wa be lauti ma si siama le hanga vuina le wa fa le ngai nai si lava ai ngal tam fai ngal ta to malo e per tali tu nai no malo fa aftai to le fo ia tanto no fo i wa você se foi fai pule você se foi le ai o te le fato se fai pule o sa vali fai pule wala pelo ala uti e o le mela se fai pule o tangata mai tangata do wingo mea o na foi to fa me fina na mai to no pale me la to jumado e tali tonu le to malo tangata la to te do fai me na você se ala uti te fe te le pense lo fam talanga le nu ana fa malo lo e fie me la udi le to ia se fai pule to er se ia te tau lonu toi fo i mo le tua wa le mfain fa malo lo la udi e le mfain na fix le mele e le ma fai ona fa tu langa langa le do tato vai te mine o le vo pe wa lua ia va enga te le alo ia enu pe tu langa na te nga lua ia mata ma fa vai fa pe finale no tu langa tonu ana tali atu le mal fa lo te lo mo te me le fiona te si ia malo va aftai ia ia sawa ia wasasi fo yo sino me stato pese ala ai mai se vi ingole atua la tato wo sawa ngai le fiona le taita isili ia wa fo itato mta upu pe ona fsilingi ina
Toiva minute o Natale o le tulai lima sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au fai pese. E whakasa mai e li se faupe o no tau sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le mafuta mai nisi le mamalo sa tātou atunu o fatu atau mafuta mai lunga le tātou api o fōlinga. Mori fo il wha malo ma le wha aftai te le lava mo i lātou o e le ua o tatongi mai a lātou no foa. Mo le tātou whamoe lea i New Zealand. Talenga i a ono fia na au mamanai a lea ua tongi mai fo i lana laulau, a lana na fo i le po na po. Whapea fo i le whitalenga i a lio. Voli tufunga ma le tausi i a nā tia whaaftai tele lava mo le mamalo so tātou watunuu. Ia, nea nā tongi mai a lātou no fo i le po na po. Whamalo lama ma whaaftai o le manaonga lea i fia manaomia ia mawe o na whaamai a mai tātou ticket ia o na tuatu file mū lava lea o tātou ticket i a ao i lātou o e o loo whatau taia lo tātou whaamoe moe i le aso le masina fau pe a pule alofa lea li e au lia whaaftai tele lava ia te oto uma ia o lea na o whaamatalaina i le aso ana nafi ia e lima tātou laulau lea ua uma ona totongi lima tātou laulau lea ua uma na tongi lo ringa mawail tātou sifuru afe ia o lea la na aluatu to le afoa i le bank e lafo le tātou tupe wa e ave i tono e tu i tono le account e pei ona au mai ia o le fautuanga mai le fale tupe ma na ia pe a whaataitai i se tupe la i titi ina i tele cases whaapea ua iai lava sina mataitusi e tasi a sina whainu mera e tasi o le account e se ia ona mou atua i loa leo se leni le vasaloloa e umi lava se whainga whatu a maua ia po o le leto e maua foi o lea lana whaataitai ai loa le tātou laulau e tasi ia se whaatali le tali mai a New Zealand pe ua maua ato le tātou se leni ia ona la folo le o tātou laulau e whai e tutoe ia a whai e tali mai nei ia e alu lava nā nei tātou laulau e whai e tutoe ia matue tau sa ili mai fo i toe au mai fo i isi tātou laulau i e tutoe ia matu atu lava i New Zealand lei lava le whaatea while mu atu ma whaatea mawe atu ia wale whaamoe pe o nāro whaiva i ai la fo i vaenga lai tu o le vai tātou lango malo se o lea nafso ta i atu le ata noa te sato i titi lava o le ata noa i o le maota le fionga tai sili ia ai whaamalo lava le ono sai wa tātou tilo atu nei ia mionga le a whai pule o le whai ngā malo ia ma minista o le whai ngā malo le a si vaenga sia ia e matau tia lava fo o lea na fo ina maua atu i lunga o penga te whailangi ia no winga pe fo linga mai e a mata mai lava i le fofonga o le le fofonga o le fono le whaale tonu ia lea ua amata mai ai lunga o maunga lea ua kafe mai ai lano i vai lea ua o mai ala tō whaipune ia lea mi o whaale tonu to le fo lea ua mo mai fisuta inga ma le ata tanoa te sa ia lea le fitu ata unu ia ata tanoa te sa Maota o le te sit ia lea te lua le pia de wosu me dunga ata tanoa te sa hinu ia wa fo whafonga anga fo le mamalo le tunu ia whataro whatuia le ata tanoa te sa hinu ia i le nganga whaaloalo i whaafelo i atu la wafionga le ata noa le tele sa Crichton ma lo le soifua manuia ma lo le fo lau i langi maa ia ma lo fo i le tautu atu nuu ata noa ia o te fifilawa o te toe whatalo patu i le nei po i vaenga o le fiafi lau pionga ai nu pa pena hoi lau pionga to le fo ma le sunga ia mai ia vi fo i le lofa ma le anga le lei o le tua o tātou whailo ai fo ia i le nei vaenga o le fiafi ia fo i tātou so ta inga i le nei fiafi o tau amata ia e pa pena fo i ono patalo fatu ai fo ia i le pa ia tele o le tātou tunu o lo pa pena ona pa fonga mai lunga o penga te pailangi
ia na kou te whaatalo patu mai Samoa nei, le nei tūlao le fiafi, i tupu mai, tupu matamali, ia le ngata po i leo, fa le tua matausi le saoao, ia ma le malosi o le tātou tunu, malo le soifua ma le langi mamai, i le nei po i vaenga o le fiafi lau fionga to le poa, ma lau fionga e nuu, malo lava i le nei tūla, tātou feilo i fo i le langi mamama le soifua maua, nei fo i tūlao le fiafi. Ya maro fo le tano e lau fianga le ata tano te sa ia le mesidi o le wa mai tawatu suru tino ia o vava ai fo mai mo atu ma sil meo fo le mamaru le tunu ia o lau sau fai mai nai ili inai de meo masani no ma wele no e fata tano ai ma le fianga te sit ia le sisi me sidi e matou mo le Viiga ma fa tai le tua le wo tato fesila fai no mo no ale o tu o no ata tano pe na upu ia le Viiga lenā e sili na fiafia ai ma manatu ia o le tulaga foina ua lo fea tanoa sao lava na matalotu ua okei mo me uma pe o le tulaga na ia le faafoga atufa le finale le mamalu le tunu a matamata atu a ma silasila atu ua e sao fa'i mai nai i finale le maota o le feoga tetei sili ia ua uma foi upu ia e mafai anu toe faisi mea mulimuli o le mea sili o le o vaai toma ua vaai atu toma o sao fa'i mai ata tanoa ina ia le nganga anu ia Atanoa. ia malo Ia malo la vale ona sa ia te oi ata atanoa. Ia o tele tatono fo i lo pisi fa masinonga pe ona alo atu ia le vai aso tuana inei. Ia ona lava te alu oi te fa alongolongo ia pe o anga ale autostala uma e oi fa alongolongo me ia o le atupu tautupu mai e tatou ai mai se lava ni fa masinonga onga malo le atunu ai o ko fo ele au loko le anga ia ke oi mama ua kapu e mai fuo wata ia o mele le ia tatou le ia la o fionga le ia fo i ma ua e ia e o mai fa feao tatou moi lei lau fio ai le tangata po le o tangata tu stala po isa matala no i le tulanga le o ye nei e mata utia po le tulanga le o ye ia le ngalwenga fa tu stala isa mo o soia sa to woa manai tu stala ma tu fo i le soi fu nga ia sa ma to woa ma ko ia ma ko patino le ngalwenga pasa sa o de ia tula de se me apo le ono tula mai ai le vesia wa le la wa ki lo ngi la mai fa lo ngi ai le matau tio le me le o ye ile me o le me foi le fai tala fa tupu o le fai tala le moni o le fai tala fo ile e a foi e maua ia vai nga foi le nai fa lo le o sau ia le fa mutala o le sau o le tulanga te ten le ale na le o ye nei to tonu o le o tei a mesa tei le fa masino ma le me lo fa tino ai le nga luenga le nei la o fionga to le po ma la o fionga e no na e lo wale ke o e sa le me la e lo nga ia le ta ina o le a fo yo nga luenga fa tu stala le la o ye nge ke mini e a fo e tasi tu stala ma le me va ai ka pinga va ai le tu stala ai sa lo li poki wa ma kwa e se al me la o ye ono le ilo wana ngona ko ile ala ufionga to le forma lo fionga enu onga wa ku ule me nga foi nga ko li poki ai ese al me le o tala no ai saule o le saule o le moni male ton ona fa no ai ala ia ala foi ia vasenga o tu stala o lo ia e foi mala o ma tu o lo ia te mine nei o le whainga le oi, ko tu pau war le ngā ruenga. Lona winga, ia ele o koe manu koe nā le moni malpa maoni o li poti o lo paia mai. Ia wale toe moni i le akoi. I le teimi le nei malona patino. Peila o na tilo i ai po i le tūlanga ua iai.
ele ua ku le se kuskala ua ku le se kuskala a le pe la tu ngalwenga pe ala mele na sa no ai le fia fi le nei la u fionga to le po wa le ai ma se moni wa le ai ma se fa maoni le mela o ye la ku isi tu tala la ye ai le o la tu pe la tu ngalwenga pe un ta wai la u fionga to le po le se fa maoni o lo o ye le te mi le nei I think i lo wala ngona i wata tau o na toe paise pono tu stala nei wa lei ka ku joas le societe foi le tu stala le tu stala Samoa o le i le joas ia al fara bla ia wa mita foi le kai mi fai foi le lo kausam a wale ko wa le me ka ngai ka i masinga mfai i pontang ina ia tala no ai la tu langa fa pe nei al mele ia pa wale mea ia tongi lo sab foi le mo le tausang ia ile o ko ia se fa maoni le na me lo pe mo to le ko pe tanga ile tu langa le tu lai me ile nga nga fa tu stara te mi le malo ia de Italia tu la ta no se o Italia tu lunga de le sunga ya tau lu ba le fa mai le sunga ya tole mai le ofitawile ngo le pokalame ia malmele tara no ai ia o di fa finale fa mama tu lo sunga le ai tawa ya tia ulo manatu e o manatu uma lava mai e tato te tilo e ai fi auta o mai ai o le swafa le pokalame le lei o le Maota o Samoa o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua Longo vinga, o mea uma lava tu ulungo le Maota o Samoa, o mea nai vi le Atua, Viiga uma le Atua ia le o fai pese ia le sanga lua e tole fua, le tu uma i tono le Maota o Samoa, na whaasalau atu lea. E o fui whamtalanga ia i lau sungo le taratara noa ai, o mea moni e vi le Atua, le ala le matota noa ma atata noa, o le ngoa na e ese, pe e rife o e tatauna e alu nei o le ngoa le fast, le ngo le fatu tua i le tua sa Maota si na fa ma wina tono tu spaia ele ma fai ona e fai ngo inga ai le se pokalame so se mela le swafa o le tua le mele na e mana mai ia fina le lava tatu te tare noa ia ua le mixing of le o le fatu tua le tua ma le Maota Samoa fa ma le moli e lua me te tele nei o le Maota Samoa e tu i ai Viiga o le Atua e le ai alani Viiga sa tani o talunga o le Maota Samoa Viiga o le Atua e ese lama le ingoa lea o le whaatua i le Atua kango e whaawasenga i fo pea se le mele te talanoa mai ai le te se e le o le whaasko kalame lea o le Maota o Samoa Viiga o le Atua e tu uma ia mea moni ma le whamaoni i le talanoa mai e le fionga le taitai sili ma le HRPP o la tauna o lo tau aveina lea mi o tauna o le Atua ma le whaabai o le Atua ma le aiata tau o tangata ia pe le tali aduna la sunga fa mori ia sa o ku o le ngo si anu si do fo le fui fata mari mai fo ia de ia si sunga o le la tu lole tato pol kalame le kionga te sili vai do video na do sawa ta no fa mori fa minute ua te ai nei le tu lai lima i sini au se talia ma lo lava le fonga mai le mamano sa tātou atunu i le nei aso pa i o le ali. A o le anganga whaaloalo e whaafeiloa i le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaai e puia i a tau tangata Samoa. Lau se sunga tui la epa a welua fatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono. Dokta sa ilele malie lenga oi le nei tū lao le fiafi. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le folawi la gimaa. Kiki apa salah langsung. Ta o fatali se umar lo fatu lima umira no sa. Ona amatailo o se o fatalang. Malo atu nei tu la le super io tatuli tied up awala toi foi
le whaatalofa mamalu le tātou atunu o whai o na whaafonga mai whaatalanoanga ia e tasia le nganga ni mea le ke moe o tōui o e mpapa ao ia tunu i whafo ai whapena fo i mau tātou tangata i Samoa nei ia se manatu fo i whaapufai i le tūle nei o lo ngaia le tātou malo ia o al tele al teimi o whafonga pēr tangata i tala whi awea a o tūwatu o tala whi awea i na ele o whai o na maua le atuanga i le awhianga o metu ia whapea fwoi i le awhianga o menei o tulafono o lo whaatontonu whalawai tātou whenga malanga ubi le aso o le so le sa na usu e va vea o tali liba o talu e fa e fo nisi malanga i Amerika ele tali lima ele ai le laafiti ia lo iai fo i male Qantas al malo Australia ale taimi na o tilo i vai sa ia le e tupu i pel ngona o Samoa e ngona fo le fano noa Maria on taluai le tau fio whainga malanga tau fio tātou waa ia le mele le wa tupu o le sasa ma le fatinga ino tātou tangata e usu i le vaveao wa le sile mea tāua mele o le umia le tunu o na lava waa palele fatino i le pulenga whainga malanga ina ia solonga le lei mo le soi fuos umo tātou tangata alo na wingo le bea tuale aia mani malanga whapea Maria lava lave le malolonga o nai tātou tangata iao le lei le ka le valu iwa o nga le o ka kuma Maria o le kolu por fai kula le koi musina la e maua le leia le kai e o koi fai whakau wa e taunu o tu foki o la fo i malamalama le lei musina wa e tolu le wha i tu la e le ai le va mai Samoa lei a fai o lo angi le matangi mai le tom a fia ai le tau muli o le va e va ven tau nu le va Boy lolo wenga ele fai tu la e tolu tu la pa pena voi pe ale le mai e New Zealand o me umalane fantasia e male tatua vanoa pa ile tau vanga pa uwe passes Boy wa le pa u passes e ave umal tatou va au tatou tangata ia tatou e mana tuai o falongolongo le leia kual por kolame anau o fiku ai va anau
Ua feololo foi le tele o va'a Solomona. Lua sefulu va'ale le fiti. Va'a ia felelei fa'amamalo. Al fua pako, al fua ole fua pako le mele ka ki ai. Moi. Ole maka ngā whaaluma atu nuu le mele. Moi le nei. Sa tātou ka whiri sa ungoa e le whaalele o tātou vale. Sa whemika iei o tātou tangata. Mahalia lava. La le mele ue, tau su e ni amanoa a kau pases te mpam kokia. Ma lo alu pe ilunga pases. Moi le nei. E o le malanga le kukuila. A ku whakasi uma ka penganga o malanga a fian whao so mea. Ia, walua whekara Samoa. Le malanga i kukuila. Mahalia lava. Maka kia le mele wa whawhianga i maka. A ngā le lua kampangi. Al whawlawe o le li lea e o kofi e pule le polisia. Sai o ele si kampangi longa winga. O la wa monopoli le te malanga ina. Wa pule yava lele ye lua. E le whaakula ngā ave lunga. Wa ule ya se si vale. Mo fe lo whanonga kule wa iai vale le ya Amerika Samoa lua. O le a whaia se tau vanga ma o matau o mai ilalo i pasas. Le ala ele i amaka. Wa tau na ave se ioenga. Whale le mai vaanga so soangi. I le mala lea ua le mala pala lea uwhawhianga i mtato. E lua va o Samoa. Kako uma. Al mele wa kupu. Wa kiu. Wa kawhiofi. Wa kawhiofi va inga ia kile yanga ku ilunga ia pasis. Al mele wa kaungwele wa mamba yo mamba kaloa le mele wa ye kako. Mo ine de. Ai lai a se mea ngā lai ngā kupu whawhikauri ngai aka. Mo ine de. Le ai se awala ngā lai ngā le pauala awala ngā lai ngā koe whawhoi wha ia kere wha alea kere ka kulale ua. Ai le si kampangi au skali. O ngā leanga o le mea ka uai le whainga malo le isapipi. Mo ine de. O le mkwa wha kau wha i mafofu. Leanga o le aki ngai kele sa e ka uai le isapipi. Mo ine de. E le whai le isapipi ni maka upu i aki ngai whapea. E ka uai le isapipi paua le mea. Ia o ngā mo tātou tangata. Whaingo fiefe malangai. Mahalia lava. Mahalia lava. Ma so soangi e fala vela ve fai ngo fio tatu tangata o la malanga i fafu. Ma ka fio fio i lalo le kau so i fuanga walu. E si le mea. Al kau ka fala vela ve. E fai on o mo meo malanga i na le e vale. Al mesini o ngā makanga. O le ngofo ka e aka mai mea kau kupe. E wakule loia whaile. Whaile loia en whai. E ka pungi ka ko whaai a whemalanga i whamamara. Lea langa kusi mail kampangi lea nga malisi mail ka ko wha. Mai upol kampangi. E le whapea e suia le whainga malo. O ngā suia ai lea o le whainga ngā saini. Mahalia lava. Mai ke le ngō kanga i me kau kupi o le malo. E mako ke le mangofongofo. E kuri
le whainga malo ia mako kupe ia e kusai ma le kalepe o le whenga kupe o le maua o le sala ko kongi el malo i le kausi whenga Bo i le. e saulo maresi upu sa le kaun ko i foa selo ia wha valevaleang ke whaia mea le marmalama mo me o kon kalake fa va malo ma kula fonga pelkang le va ai so mai o pelkang al makanga yo nga mea boy al fa lango i se lo ia e fai un kele fa penge a le o ka o makanga mai fa sala lo mai kusile observa ia ma so ma upunga le el campo dale kau nga bange se lo ia fa malia le barbla me ko kupe e fai nga oye e fo e fai se fai unga e kau fia e le vale ma la mako molia ingal malo ia kong u mai kupe el mako compagnie kusai mal fenga o maos ya ala kasi nga kupe mama boy de ke ia wa kongi fuanga kupe onga o se fai unga ma fai ese lo ia ele balbalamba e me kau kupe ma me kau bale liela ole lisi sa fai ele pule kaluai ole tato Samoa Airways ngal konsulu afekala ele masinga kala Amerika o se lisi fa picolea o le sosongi mai al kampangi o levan kako fai mea fakasi ma dia leva ele kulanga la o kai mi fainga kaya o covid ia male ka o fingo vale le poe le fiku kor fiku iva salau ole vale le pico fonga al campanile ala yo nga bella ku so ngal ko sura fe kala america al masima ale kulanga masangyo lisi fa penge e milionga kala america al masima no winga la akoyo ka ko mai se vale ya o melanga e fa fa ole milionga kala kongyo le lisi ile masika mo meo fa fika auri le kal fengai wa ke ia o ka ko ngofo mo ku ia onga ole loko ele le ma dia pa wale ole ba mala inga kaofi ele anga ole aki ngae olo ka waile i chapipi oh inde wa mai vai ke le ia ko ma fa vai fai o fai o kulanga masangi o le malo e foua alua ku fa wau pe mele lei ma fai fo ele si malo ia ma fai fo inga la ko mele lei ma dia kulanga masangi na ai le lua ku kale pe uma ia mele lei nga fai ele si malo onga ole loko leanga iai bo inde manga kua ya kaka mea sala ko fai ya le voi la ya fia i mal la kinga ke le voi le ya fo fa ma ye vai le so mai lunga mai kafe le so mai lunga le lo ku le vai lima ya lawa ya onga e ke le onga kodua onga e ngā momoa e ka fiofi ai le a fo le songa kafe mai o le vai ma lo fia ai i ainga fale anga i maulako fale i vachingako bo inde o le vai nga ka uolonga lua o le puenga lea ma sawai le vai paipa
ka mafa nga ia ku mo ko kele ai nga o lo mo bia le ia le vai maba ia mal vai nga lo ko o le vili ngai o le kisi ko lu me kele ia pe o nga fa fonga me fo o le ai e alu dunga ka o le kisi ale el kise piko sili le on ka ngofi o le kise vili mal swa vai ka el kise uma o ngosinge mai le la mai le makangi mai le vai ya mai si ai ko nga el kise ngaos I o loa I le malose alo whainga pau kongo po le renewable energies sources. Piko kongo fiare mai. Hydropower. Ya. Ale tulanga lale na e kake maasiasi ai. Kake waka masias. Ele o aku vo ne fiki akir kilo aku vale lo fikir kuma kele. Asangar kasiala ko va, kasfaka ko va. E kau amaka makamai. Melale o e o kamai. Maloye kai peole. Malo solbong. O ka konga amakamea. E avel soang ia solomon. El kausanga duafe. El kausanga nga leanga lem faya el malo on ka fiofi ia pango ka woso sola mai fafo. O mai loa fa malo si nga oyo fanga leo. O nga feo ilo lem ka fanga krak. Ule ko fefe fa shoki ko kele o el kapenaka ule ai leo sola fefe usola wa pule fa solo a copa ka ele malo solo o vala winga leo le fongo el kausanga el wafe e fai mai Samoa se kau sa ini se fo ngalo ngofo ole felo kusiao ole foro ole papungi king ele sanga pa ngo fai ya al ples kenge fo I ol palau ngalo ngofo fa ale mela ngo kupu I wa o fakasi al melga ya mal fo valenga fiki ole la wa bo so ele lo wika le mele wo kupu wakolu ka ko vale kuku mungalele ifiki mai fanga inga ya sao o le fo vale ngale o ka fiki le lang fale le mai ka ko fanga kama kia o nga mai fa yele le fongo ma o ka kala I bakua ele ko fo ka mai kinge ro nga ka usanga ko ole ang ngo foi kuo se I ka mangingo le mele fiki ke ya wa vakau ia inkia makanga fiki malili wa kwai fanga o sap e moa pe ya onga ale ko mo falua sola Maria da le langa mai ai fanga nge ka sanga lua fe ai makamea loka ko e vala au fongo ale fongo kai ka ang vala au leo se fongo a minska le vai faf le lang fai mai Samoa fa ko fongo yalnga o minska le vai faf mo se kai fa ka ko le por kalame mai Samoa nge ole a fa ka ngo inga il fa ungol ka usanga la vele lua fe o kilpa ele langa fongo lo ma ko kilpa kalangoai le se fainga al Pasifika
e fo ai fo valenga fa penge kupu ai kongwa o loko I fale malo le Pacific. Marieta. Ai fa mai aku I ngā yoinga sa amakame Samoa. Le alao ngā whakaokoilo leo le porkalamela ngā o le kungu muamwala ngā whai iai le sosoa. O I Solomonga. Ai kokongi Australia mangi sila le sele. Le alanga o I umaka kou leo leo. O mai ka kou leo leo. Ea. Ai o mai fika konga. Ma fiki. Ea ku fo I ma fika ngi sila ma Australia. Le alanga kako iai kokong. Kai mi fo sa o plisking ai go uplele iai o. Makai ku ia kako fo I kam fang au le. Iai Solomonga le leo inga o le kungu. Ngawa kulola ia kako leo. Ma fika umanga el Pasifika. Pako am failonga loka uma ia pangka nge ua pule le malo. Ia mamelo I kongo fal pui. Ia, e se folo mangkopu kausanga o alu al mele. Ole al mele wakupu. Al mele wakupu. Wapeka ko Solomonga. Al kulanga lua e Solomonga. Wa makwa mawa e kelo nga vale. Lau vale. Ka ke mai ko nga me fa pe. Mo ide dei. Le kaula mo Samoa. I mo meo fuanga ma mau fa pe. Mo ka singo le file mo. Isi ku. Ala mele ko puya ka. Marieta. Ala mele ko puya sa. Ele la wo. Wa yai ka ko le kulanga le. Ole ese ole. Wa vivesi. Vivesi. Ma le felo kolenga ile wa ye kongo o kako. Ai e nga me e fa ku manga. Marieta. Wa nga me e fa ngol kako. E kawa ko fa fo I e kako ko le mawo lunga ole alo ia e malo le Pacific. Il kele fo io o kako fo fuanga mamao. Mo le ko single file mu I ko kongu lava o le Pacific. Ya. O kulanga nga fainka kele le la o kako falonga. Pe fa folinga bai. O leo ko ka faile malo e koe fangi valere. O ke le lo iai po le mamao leo go iai. Wa ka o fai pavea. O le sokolu o me. Ka ko valele maka nga kele me leo o le mo kwa lumbo ka ko. Mo ide dei. Ka ko ngofa ka ko fa ko pule lumba o ka ko kanga. Ile le ai ongi va lele se malanga ia. Ma mo se luma mawa. Ka ko ngofo ma fausa ma le va lele. Fa va malo. E ma fai ai onga pa uai ia va lele ki kele so se va lele ki leo la. Fau ma ka ko va lele. E fele le iai ma koe foi mai ma kulo e le lunga o le kako mlai vale ma le fale la whakari pasese ua pea o fausanga whangai o po
Maria da. Sa vali sao I malo I fafu. O lo sa vali sao mai valele sau lo I kokongo o le awala e malu mai kimu. Ia mai sau lo kongo o le mea receive ai ia passes. O se luma mawa le makau kio ngai mea ukaku fai. Le maleva lele mawa oye ngai. Ma fale la passes. Ai kako ngofo faka apel kako e kako vale. Ai kako wo suen kako avango vale lus. Ai kasi alma fuaka. E langa o saki nga e ka wale I sapipi. Al kwa vai o ngai kako. Nga kalvepe ai le fuava a Samoa. Ya. Oh, ini deh. Ale kalau ngomong bakul kalau ngan ka pulang lua ai le I ko le la vango fai mai foi lua fango ale kulanga le ele fatala noi no tato ale pili le I New Zealand ale tau nei na toi fasal la wale sia fasal no lua al fa mo ia fai ka wai ia kanga kangi sila le samonge malongo el malo okay o ia ia el malo sila a koi foi kuai ile mawae ole al kula fongo nga fai kai o New Zealand ila fei selau lu fuiva se kai va penga pasi el palmen o New Zealand a o pule New Zealand sa o kanga ka uma fanga o Samoa a maka maile ila fei selau faiva sawa ngai kuar kai mel kulafo o siksangi New Zealand Maria da. o siksangi New Zealand ai ngala nga la ngal maka upunge ila fem salau galulu o le mele nga kup le fenga malo le alas a o palemia ya moltu nga fayemo me o don rights o los fa ingo ai ngol Pasifika ai fa nga kai fa e kuri ai ka kau ya Samoa konga wa ovala kuas e pe ngi fa ingo ngi mangu Madiela ai kupul melnga o lau kai New Zealand lefi selo fi kuongo yongo ia masinga ngo waluai se kaso por kalamel malo ngo uloi le fa ilonga langu o New Zealand o kaka New Zealand leo ke fe alua I lungo o le pas o ke sawa I ofisa sa o maluai ia makuku le isi ngofo ya kau fai lu mai palan le mo fai mai akia unika unika o povo I ave beudi go back where you come from well ole me se ole o sa ia ko inga nge o maku nga ngo po se ko Oi dele. avec e kam o mera nga ke le nga moria iso ka o le la ba onsa Bo idede. me nga kupu il kai mi nga le la nga la yo nga ave lo le si kama ka ile Samoa
ia le malo i lalo le ula fongo lea. Il kai mila le sa uia ngisi. Kolu mai aso mako ngofo le fale kong il malo. Anga mako eselo le mako se mako fale. O le suenga la o se fale. Leo ke mala malama le linga. Bo fiu su ese fale. Nga kilo mai le agent ya kau. O ke meuri. Fai mai mamawa ele sa vangoa. E la fale kasingo. O wasia sia u ia. O sa lo ke fongi il official e fa salo pe. O kalangale ngala pertania ma o tau ia. Al to fale le i le address le. Wa a veces mai le tala al agent le ai ma kola wo manga o va ia ngo wa o va ia ya o ve tu lo ti fia vea e al fale ala ula tu tongi lo le tope ave mel mata ya o le ya sei oi la lo suafa ka ulo yelo nga ko sa pela ya nga o mai ve mai lo nta se fatali mai ya e lo e mi ngo ka ko sa fa malulu ako wa o mga aveles kaka ba ya fa ftai malo akan ko nga sa e luas a ko vai fo in muspepo ko sa wen fa le la o ko quel fond il faut le yai ava fam mole al fale lea wa veces lea o manga walo maka o ki fia vea fa mai lo tala ya wale le la fateliat a oi lo foi lo ingoa e kau rolo ingoa o koyoki fo au ba ko la ia wala sa se yo wa ko ka kongua le iva ka i vai por se fulu au te tua i lo ofisa mata watu wa lea pa melo ke o le ya ka lo el kai mi fa mo i fa lo kai mi le la lo kwai ya o le leo mai lo fa il makoanga alo try clean lo suki ai ya ko amenge ave malo a coach que lea ya pai uma se mako ai nga e menga bakle policy for mo se vai o ngar ka famat le famat Olo kaya sa lo pai lo suki mo se vai ua lau na e mo lo puro pai mo lo coat o ka ngolo mai lo puro fai ya mai mala o briefcase lau ye pepa vo ye ko a walulo kala le on se la kala kai milanga o kele el kairua kala ngi sila ale kupe piko maulungo le luas kala e o lakulo lava makwa fa kele ia kama kupe voi kupe e o kalo mbaile le wallet nga kele wa fe feke ngai me ake kilo mbai ya sesi ele avo ele ela o wallet ai pese fu wa fel mere ele e ngalo lima se lo kala ba kwa fa kele mo me pala ki foi ai fa la ki ya ko pe kele la e o lo ka ya o walu o lo ko ka o kulo el fale mai fale ya como mualo se la ifafo
Ko le lea lo sela o ka kula fai lo pulo. Sa vale como lo fa mal, mo lo coach. Mala ako. A kilo se siaka. E mga ku po o se pullers company. Ngang o luakwa o halo ka mai kai palangi le malanga kesikilea. Ala o ngal kilo mai ole o kenge. Ngang o kwa kongolo ako fakafa kakala lo. Vai mai ka mai kai. E kumwa ku documents. Wa kili anga mga ku le lopo wa o se loia po se e nga ngo kanga wa mai ka ngula se mai la wallet la le kele o kanga la fa li liu ya nga ku le le ni mai mo meo o avo yo kupela ya pepa ya kele ya ka mai la ya ka u le ele avo ila solea e ka nga ki kong ya ku ko sulongo oile te ko se la kala ya ang kanga kaut le coach la aga kilo mer ke le bisanga ko al coach la kanga ku la lo ka pues si lunga lo ako ku ya le wallet pongi ku lo la li liwa ku la eso sí me ko le ai ala kanga lo el kusile sik sei la cosina le chique mai acá la e fengo fie nga o kanga kwa ambaile le kusile siki o kusiale a ole le siki ma kuselo mo lo ngoa nga umanga kusi o kanga lo kapungi al sala ole siki e ko lo kanga pa ke wa ma ferki la mai kuma ki la ya maskala nga usabali maya ay magwafo la ele mo sa mga kilo elo nga o lo pa kopia la umambeya nga sabali ma kapungil fai ko kan ku la lo ako o ko mga baka kikil nga kayamo alo aka akal vali lo ba ko fai le la ba ku mai la ku si vo le pale biel merga Baru. Nga boleh ngambil kilo li fai kawan. Ele yo ya ile so enga de. Ode. O kulanga ele akumula ngisi la makwa kumu. Ele mele le fai lo lang. Ma ni eta. Ai maisia fasanga au palangi. Fasanga i Maori Samoa Maisi Island. Al kulinga la lenga kulieu ka ko kama. Sa keu le leilo mafofau. Mo ine. Us mama ya Februari. Ola fe uselo fico. Februari maki a pelila fangau ya la o kama makua o le mafal makoai wa fiul makoai na fai ada se o wala ni ka o ai si mo wa se sa pepe siksengi New Zealand la kule ka kyo ka ingo da ngue a siksengi se so la fa e o mai ala ngeo kele o siksengi ya New Zealand e ui kele ka ka ko kongo al parmenga siksengi New Zealand ale tulangalal na kawakule mele nga faile pasa ngalus skengele nga kipoki mai avel maka upu elangalo ya ave le famsingo nga baulano yo kilangi saulea fai enges kenge ai malo ya malo e mi question e inga foila e o kilangi ele mamao ama
ma Waterloo Quadrant sa o kofoi o waonga ko avelola le Supreme Court e o kilanga Southwood fai inga for Kenya ai malo avelo le loia i Wellington i le Court of Appeal al fam singonga mawalunga le i kongo ni sila pili Southwood e malo ni sila al kai milale al fam singonga fai ua ni sila o pelkangi al Privy Council al fam singonga nga fai ua ni sila is subject to the Court of Appeal le Wellington. O ngala lang ko avi el makau. Ele a kole valumingo ke. Ai saule unga. E se uma yang fai fam sunga yang sina. O ka ko kanga ka umba. A ngafanga ngau in fai va ngai kua. O ka New Zealand ka unga avela ko success ga unga sawa mela ngali liu kulol pal le malo mal palme faile kula fongo avaku kongu elea mas paki nga awes leiba malasu palo ka uma kili fa ingwale nga fa pai el Privy Council ai fa wai lo e moltu ia le la inga le a la kalangoa ia va e pale mio kako il kai milea inga ia awanga i fa kingol nga mea ai sui il kai afesela we va kul kausaka e mai ainga e vaku e New Zealand ma avelo ela ko success le langa a makamailo kai milanga ele manga ku voile ole fa maongi New Zealand le fucking ele se fa mao sa kele nga mako kalango a o pale pia pa point out tambeia e alu ia kau fa feololo le ai baisala le mele le akoa fa ongangi so ka kai overstay in New Zealand sa ia overstay a kau fa ko moi le mele a kalu ngelanga makuos o kau kia kau pule o pule pai e o mo meo malanga pu voi o esel mele o ia ole mo kwa fa fainga ka ai e kaunga e faunga masingi el computer ke soka i kwela kalsa e ama ko ole ima suri lo paseni o ka ku ka ile no faunga computer bo ya ngolola e kampangi foi fai a pepa e al mela nga ku e o vai longo se la kala le beko e fa con moi pepa e o si la ka yo il calza e o va il col wa fe coupe ko a sa o ke enga mo le mo so mal ya o solo ya na coupe ave el malo si bo indene el makola ba ai ngai kai piliki e si lian ko mai peka ko success kilo per il protocol vuole calfenai e lo che chiede voi la caca o le e qualify a caca nga fa nga ukua qualify ba mai kua e lo che chiede dis e ka wai o nga kalia le mela e fa kwai ia ma fa wa per le mele o le protocol fa wa per protocol mo ka ku ka ka fia malanga ave success o nga ko poi le si manga
o Samoa Niue Cook Islands Makoi Lau ako nguye fa sa pa sa kausing New Zealand mafakaikai i whainga malo pulela velako. Lela o le malo mua pua a ko iai me i o kako. Ae kaluai o kungu ungia i wha e iai la ko sokanga wha pikoa. E kakau nga wha wau pēr i ia sokanga wha pikoa. Me whai a koe lau, whai a ngiwe, whai kukale, whai a Samoa. A fia siksengi al kaka siksengi. E kakau ang kukusa umal whakewhange. Malkai mingi. E makuambi ka mika New Zealand e ka uapea. O Samoa sa kungungu. Nga wao le lea New Zealand. Iu whai o malo. Leo kulonga ia whenga malo. E mangkwa New Zealand. La kai kai e kai mingi. E kele mo whawhikau le lalangi nei. E le mwhai e mo mia Samoa so sangi mai alako. E le kaula nga ese Samoa, ese Cook Islands, ese e a ngiwe, ese i a koe lau. E mo ngofia la kovisa mwhai ngofia nga planga New Zealand. Ka kau foi o nga mo e Samoa melga. Ai mai so o le iai le kula fongo nga pasia. Ma o le fo e iai le unga falfa msingoka. E a fo e akili malosi ai finga u kako. Wala nga o faka u le mele. O le ua pasi fai kaunga popoa. A o lau ele a fo ele palmenga u chila. A o le pawa e mawai le mangmalo. Ngai u lima o kako Samoa ngai New Zealand o maua la ko siksen ngai la ke umia le pawa o la ko ele o se me whakawal e siksen i malau palo e loa e whainga malo e a fo e whakula mai pulea New Zealand o la kua lalo kako kanga ka umai New Zealand fa nga le ko sikse marko leo influence ai fa nga palo o ke o fa ko fa pule pasi le melea ma ke le ko palo ka ya oe ya es el me que palo ka ya ala nga ku ala ole me foi la le ka kala ngoi le malo si le pau al palo. E apply a New Zealand, apply a Australia. E le foi se me ko ke ngofo fai. O le me ko ke manga o ia. O ko ia o siksengi Australia. O vai ko fai pule. A kala uma ia me ko ke manga o ai. Ele nga ka nga. Ai kamu foi o kako ka o ka vai fanga palo ia vem fai pule Australia ia kula mai saso kula mai Samoa e pale bia Australia pe pale bia New Zealand mengale le ia kuka e ke siksangilo pengo fianga o lunga ele peila kako nga o makai e a vea ma fai pule e a ma kula e mai kofi maunga ia al fa wawinga leo kako kuma kako fai makai kong a o New Zealand ma Australia e ke rofu kasi loka usanga pesulval e fai nga pale bia pela o la kualalo ngai
ko kele ia la ko e mai se le fionga ia mayava loia o ia sa fi ngau kele ile ka upur ngai il kai milanga sa fa fainga ka o ngal kulanga le fa nga solo pea ia se baka i kur kai milanga fa nga solonga le fa kingonga i sila o le fenga ngale ngos ka mai la kai milanga o mo kwa bau kingoa ele le fa kingonga e New Zealand o le fenga ngale o protocol la ke fia la ke vai ngai active ia le fionga ia mayama Mati. Ale tulanga la okay e alo u langona kalusia ai whakaua tātou tangata tāpuia e mawhaia o na unofunofa mātou e leo to ia tono el malo ai mātou mai o le mako ke whingau lava e lea ngai whainga tā o le vainga nei o le vainga puipuia ia tau tangata Mani e lava e leo se aia whale e tau le mele o siksei e o fo New Zealand tere whaife au e suru mai a te au mo sosali ai i le whinga winga o lako o lato visa e o angisi kai mi whaisi ma ai o au a kusi ave lo official komsinga ai komisio New Zealand nei le foi la sa au langa le mka upu le e fa fainga kafe malangai wo fia le sau longa manilo Winston Peters ma sau ngoi ya ele hai komisi malanga fengalo ele ai se me ka wai fa fainga alwa ngai ia fa fainga fie nga yo inga mo fainga malanga tu tanga Samoa sila sau ya Winston Peters ya ana wa mo mai le el au ato online mata upu no malat e tau tele mo tatu fatal no al pol nei malo le sau noa fa tupu lau fionga te sidi o fa fonga tupu mai o sio tatu atunu e mese ia ne loa Samoa lo fatasi mai au lo e sau noa tu sa foi matulanga o le whamanatu mai o le alofa. E le te talitonu e le se sio mātua whanongolongo ni nei le o tia le loto whina le whanongolongo atu la o fionga le tamā o tio tātou atunu. Ia o toe whamanatu mai mea sa o iesio tātou atunu. Ia le foi se sio whanongolongo talitonu ta dia la to ia me uma lava da foi na e na e pele mamaro le tunu e te toe foi mai te sa fai mai se toe fa tu langa sio tatu tunu i le tele me o vevesi e ne ia ona manatu lava o mai nei tu la tu sai foi mo sa noanga tu sa mal setsen ia o le fa fonga tu le mamaro le tunu ta tonu lava o lo fa pena nga lua i pele ngango le lo fa le tua fa o ma au yo la to pinangalo ia fai nei me moisi ia ola moisi ia o to te lau manuia ia ngā foi le whamanatu mai o nei tala i lau whionga te si ia mo foi manatu o mamaru le tunu whatupu manatu whaftai tere lava ia whafoloa i le tuolo soifua mo mia lava oe le tunu i te tūla i mai lau whionga te si foi atu mato fesiri le tato e foi e tuala valele le na e sau noa mai ai whapea te latu na mele valele la ngona lo so matamuri lo ma i lo wa ai atu fuina le ai mese le taimi tu lang whapena ma bea na whiriki mai lo ma fawele ma se vale le te leo nei mista ato martato tai o tato atunu o lo fele leila vene valele ato no e longa tat lato te maua lea nganga lea te sau noa ai
le nganga sua matamuli o lo fele lei va le isi tunu na va to le mato fesidi se to fa mal lama me ali me lo fa le por tu langa le na mai todo se fulu miliona tala america ile masina le na sa no ai de sa mai le tato va le na fa pe o le a to ya o mai e todo se fulu miliona america al fatal longa na le na fai i ma o mo voi on fa pepa sa tau na sila ia le loia le na ia inga ia falta otto e le lipule le sa iai ma le lato committee ia ma mai fo il cabinet ma so la pule il cabinet il terminela che le poi mo se me fa per mo idele longa lua e le fengo fiefo on io fies company mo se vale le elisi mai ai on e alu le upu e alu le tala ma dia da e upu vo e masanita to o tala ele faini vai ai le lea ma dia e o tala walu au nge te fein fenga nga malolo tula mai Samoa temen le ele fa tuaina ma dia da e so se fenga nga os e le tulanga la ele fenga ofsi e bol malo e tam fai pea mo idele e tam fai pea au al fa vai la una fa malo si au il capinet tam fai pea au al fa vai e nga fo i me na la to faia e te le ale nga ma dia da e tu la mai se si fenga malo il lumana a wo ye si tato valele a to fa so ina fa se me va pea le o ka oko ia matanga ma fita la fai bo le si malo nga o le fai ngo tatu tangata me tinga ina me le mo pa ya ma dia da ma lo fa tai te di da i le la manino le matalvai fina le awone ngumi le ia de tam fai per tato malo nei fa mata to te tu lai mai pe fa pe to e manatu le tunu to fo i mai e to tam fai e to e mose fa pa u fa pe pa u le wa ia lo fon te siri pe po le mea la ia Ola ia. Mantuafo. A fe el finangalo le Atua al finangalo fa agora mai el musungalilo. Maria da. A te fo il venga malo le neto. Ola ele lei perso tanga. Tai. Ele la se me pole natula. Tai da. Ya. Si to se e tu ali simta pu le ua wo mana fata tanoa le minsta o tupe le sunga fo ia lautimu ia ina ua fisili le milia po tu langa lo iai le ono suma 5 milion a le ua o toi mau fina ile ai pe o 5 milion nupi fa o le fainga la le sa mau fui sa e tatanoa fo sa e fa manino le tu langa sa iai a wana fa ele faina fa por kikinga ia fainga fongo matulanga ia mo tupe no atu na nupi fa le ala wa matu fa longo nei i wa tali le fionga le minsta tupe fa pela na tali o fainga fa vai ia ona fa pela i le a fai su atu e le o mulita ia le vaenga ia tutuunga nei ia o la yese tu langa na anga va ale fesilia te matolo fionga te sidi nongo vinga a fai wa maua la vaenga le finga fa vai nongo vinga la to ma fa foi la to faingi si fainga fa vai sa wa ya me nei Ore le sa o nei melo fiona te siti. No mato wa ia mato salon. Ele mata opule le nupi fa. Te langona nau manino le sauna ngale. Ale minsta tupe.
malo atangia e ke kilo I kua ko upu. Au te langona e tāua le ngai inga le o fai le minister mal cabinet. Ai tato fatali I se iunga o te langona le alo le minister mal cabinet I le Merstone fai. Maria da. Le a o manilo le mato tua lalo na vatu le so pala o tele. A fai e nau le cabinet ole to tupu ni me mata nga fa pene mai tono no pifa al kasiale e fo ave sente mali le ma le ulanga le ya ave na isi me le anga on tupu mai ai mala ile tu o pe ya la wa manino ma to fa to ai la tutilot la fa fingata on tu sa o mai el minister fo ia le action sa o fai a te lo la o le la to fai unga le o fai ele atangia ai kwa bafa kap il pare me mal minister mal cabinet me yang kupu kongol lupi fa malo ia talwai le tata tua umata tata tana noa de vadele ia au tupe ia te tele lava ale tau su ia se tato vadele pion mena disi me fina de sinta wa tulanga de ono le upule pa pe e se foi la to fenga fa vai o masalo mia lava de tunu termine de fa no longo atu te foi o fai sisi tu la fono sa o tangata ne pion mena na va to de pesi lo fion te sit ia la wa tali manino tato ia no tara no o mo meu fenga fa vai e fa pupu onga o ta ia la le uma lava ia e pui ai tu per malo mal sona fa e pui ai le ambio al minister ia awan I sao se ambio pipio Maria da e ngal pawanga le nga ngi meu fenga fa vai ole pui nga kupela ku ia Atua I male pui nga ole malo I fenga pi fa so kula fongo e ila to lo umia tofi baulu Maria da ia o le wa mato malama le pe na fa malama fa fia lo fiona te sit fenga fa vai ale popo lenga le tunu ni fenga fa vai sa wa le wanga ia le wa sa ndo tu ul fa tu tuanga mato foi fa no ngot foi ale timia e ka mi solo ale tali ale minsta e le fa ia to le fesi le media le mandam ia pio ngai la ngona fa so atu pero fiona e la tato se atu di stato fesi no fiona le te sidi fa mata o maua e lu kokongi pele ai o lu kokongi ma le fionga le hero ya le ala na matala no maleala Elias Freile se ia lu e siaki ma account the bank po maua e nalu le o le ala tala no ile o siaki bank le ase me o yai ai tala no le ile kalaka pe me la va culpe per capenata e o lo vi mala o le ama che fa cat ale finga sale ungor terminei o le ana le vingor na me o le ana o mina do fata di o levan te ale termina pe pula ta pula na o ta o pu fa capenata ava o lo no vi e te tauna mai ni se le ni vo le
whanganga mo mea e lei fuafuaina. E kusa over konsfulu milionga ka la le selengi nga. Mo mta opu e lei fuafuaina. Whaaru lola se vai ngā tupe mai vai ngā tupe na. E koe fōdile ia el palme. E ngā ia maua pēr le ioenga al palme. Pe al me vole ka le au fai. E bulbuli whanoi a waka le au fai. Le ala au mai pula fono. Le pawal na el palme. Sanga al kasi pesenge ole. O le paketi akoa. Al mai lole lua fe ma le ono. O usuia el kolpa senge. On iason le ma fsui ngol tau. A oso o se fa e ke kele ngā lue ngai fai. E re kai lava le kasi il pasenge. Le lana o teu inai fa vai pasi umal. E le nā teimi a soi fuafoi i va aisale moa. Si longa te wai fa vai si longa i le 12%. O ngā la em whainga sa wai. Malo, longa winga na le Usala. Ya, sa no mai lo. O leo ka wakua el kapeneta le me taun fai. E wa matau dia foi ele famasino o e mar kapeneta, na famasino o e mar fong fetalai. Pela ele ko meia. Ai me so la ia fia me. La mala le fia me e whainga whaka peneta e luk teimi. Mala wala e whafo ai le mata aupu, mala mata aupu. E taun mala ia fia me. Ia, le tala pupu atu le la. Longa winga la. O lea mea e pe ulesa kupe, ora mkwa la pisia. Pe lesa tupe na fuafua inga le paketi. La ia i kupe, e me whaionga whaonga, a e whakua pasi mulpuri. Ala na e whaimo meo tala whaapopo tupe. Mo. Ala na tala whaapopo tupe. Ono tupe ua whaapopo, i lunga atu tala utu. Sa whaonga e ka penata e ngoma se whaatananga al palmene. Ia le lau waku mulpuri, ka mo pole a whaia wako whaangoi mulpuri. Ma dia, ia o te loa leo manino le fasiti, ia na le fasiti mele tunu po kongi ia stoi na male ala i fa, i se fasiti pe ia le te siti. Longo winga na wa tui le finale le finale fams nonga e la vanga le wa le wa fiu fatali le ali kongi o do. Ia te loa. Ole meton fai. Awai le fen fai el kapenet si vanga na ua tapenat we ele fenga lwa. Wa tasina me onu tuai ol fayanga le fenga lwa. Le ala fela na lwa le ala siaki ele kalaka ole maka pogo fai no kioke. E ala ve me wo ma fai. Ya tolan mele fakalia ole fongolo el pal me pas. Ai esse kai mi e a foi e ko yang foi a ka pena. Ya masinga ele pasia. Ai nga foi la kala nga fa pe. Tawale fa longo ma ese minska nga ana follow up role ia me fa pe. Malo, ya, te leo mani. Ko nga upu foi la ia. Masangi nga fai mai ai le pule al fai mai ule se tupe. Ya, e akan ia inga le malmalama. Aoa e me taua ia ia tupe mfai ona moa. Pai umange ia upe isi vai nga upe ele o fa ngai na vange fai ele ia le mele ua shoki. Ale tulanga le iai. Ole kele a o tanga luenga.
E o mangel kausanga ili kai uma whaongak. Tupelana e whai ona whailole unga ka pere te whali liwe whakingo isi me o siriako o kau. Ia, o le a mea lema te wawa aia tuai lunga pe a ua kāpe ape le kako kāpe ngeka le waia kui lunga e whikuia inga na whai mai lunga. Ia, a le wa afia kumbara kongi o loa whiona kai siri ma le hero ia lari pule. Ia, lea whainga le wa tari mo foi le toa le au tāpuai. Le se mato siri lau whionga le taitei siri. Mato whanonga tu foi lunga tu pe sa o ni whamatalanga. O mato whanonga wha pe o so wa laku fon fekala ya lu o le officer ka mai kai pali mea le ka wa koile o leo ya o so le mako mafofaunga ya alo we do nei ile ai ya ni mea na mai dungo penga fai lang o ka ke le mawaku le se ko na mato fa no longo tu dungo le mato fai tau dungo penga fai lang o sa wa fa punga wa nga aku leo e finale arrest mai le fon fetalai ia fa mai lawa wa lu tono le official le tamai tai pale mia fa la fono ia na ole mela le fa pe kai kai o hala me wa ia nunga la o kala finga le nunga open failang pe o sa masol sa lo pe me wole ko ngi o lu ma fo na o stulang fa pe na ele ai nunga la le mo ide kam talang ta to se atu lo e o kiri fa longo fo ia se me fa pe na yo wa sala lau so le lunga wa fi foi me aka ye fa tai foi lu penga ftandangi e foi me fa aka de mamaro de tunu ke do ngi me mafkia fa felici me lo fa no foi o me ai ka kana ngo a ko ngo foi ai penga fa no ngoi wa lo foi container vinga le nga i are nga le lo mai le wafu le na sa wa sunga la u fa pe mai o le fa isu e nga yo fo pe fa fe na le doa ia i ama mea ia sa ia i container ia. Ia le fui whanau ngorisi tala wha mai e le mongi ngā mea pe o le mea sa whai ia mō me se kupe mai lini sua. So le a sa o ngai mea lo whiona kai siri. O ke le o mauaku. E o foi lea le wha pea e le mongi ngā mea e le i le loloangi mea. Kusa e le se mea o kupu. Le mea o container ia ngā wha pea ngā le loa le wafu i mkauku. Le la lang fa mai min skao fa ko anga le la fa su enga po feo ngimo ya ma ave foi langa fa marudunga me le wo moa a le la saur kala fa pe mai e le ngi me o la kam fa ye claim in sure ya ka ke le no po la sa ngi me pe le ai ole e o ka moa o container sia leia sa pai le complaint ai ngalongo mai leo o kulola leo e fia e siaki mea o kulen content alo bueno e yengi me fa sorcula fongo le con contentos e ave papo alongo venga que le lopo ni kulanga va penga ia po se me va penga claim insurance ia ai fenga kanga saung i me va penga al siria sia wala so umale wa futboli o i mo meo o avo io o mo meo o camera o me fo i fa technology pu e ia ka o tangata te o ai email ele la po yengi me fa penga ele me fa mau al kalsa ele nga o kule le wala in context o mai e anga containers ko ave fa ko kopi longa winga i lungo ngi so ka inga fa piko mangisi fo i lungo le wa wa lengi me fa penga ke ia o ngimo mano ia angore o le ka ko ile vai kemi o le faufaunga
Ioi, ne au ka koe vai ke mga of ne fau. Ya oso mengi me fa pengi, nga ba vela nga oso, oi foi o fa, uangi koe nga me fa pengi. No nga ku deo e fai susu enga, ala me nga nga vai fole le mai susu enga ki nga lo wale kan tena wa fai deo mai. Yo ve vesi ele maso salonga le tunu. Ya le faina, me sili le tali lo fionga tete sin. Ya, on mato sili muli lo fionga le tete sin. Pa fele mele ale ele batuan mato sidi muli ya fa mawina ne faftai ine nungal tato pokalame e faftai le lo famalanga le le Atua bo tato maftanga ma oi de ne ya fiafi ya fa mania le Atua oi lo fionga le tete sidi dokta tulepa ya de leonato le foi fai masui la fa fonga al mato sidi muli ya le min staff le sui min staff ina le o mangele le ape mo ile tala lo fion tete sidi pe o lewa final lewa fa marolo mo temi nei po mele ai tu sai matulanga o le se le ni le fasal le anga le wa le lo le la to slau di masfulu wa fe tala ya alam kapurunga ole tala mai ai le tu malola to ele se me wa vatua ale se lauli masulwa ya ale foi la fa malolo ele tu pufua me fa pena e uyala wa sa unol fai pule ese se umba ia famtalanga ale mea kaua la mori ku mai ele ofisa la tu ofisa la fengalwen ele se tu pe wa vatu ala ia abangeleanga akapai olo lo wingala ya tatu mate tu ya tatu mata pola le ungola o yai le foi wa sa fa fol mta e sa lo fa fol e lo winga sa tatu mate tu pe fa sta tele atu le val au mal ne tu la fiafi fa mo wa manino foi nisio tau pole va su fo e fono ai taia e fono ai le pale mene e se tu la fono tau fa ofio fenga palota ma tu te li vai e tu la fono sto vai e la so taia e on fono ai le solo wala le tu la fono le e se ma ko kilo poang e me fo o bia le lei tu la ya mulia tu fa malo ole tau ole tūlea. E mantua e o tu tausanga lea ua tausanga whai ua neno whai inga le tausanga whau. E o ke ua le vesi ia le tunu e whainga campaign. Ea to iai le 5 tausanga. Ea le a 12 miliona aisi tu malo ya bawal mea fo ele to umi ya on la amatale on pisi fo tato tulanga masani tulanga masani ta penanga bol fenga palot e malavalona il tato tuno e to e mati ai ia le lato fa mo wale ia tu il filingo le si fenga malo bella e pulei le tuno e lungo le musumusunga lilo le anga pa ia e le met tawul fai vele tu la
mo le tuai fa malo Tai. sili fo i wa mai ia fa malu fo i pe fa fon mai le ato tole va tu Waia. le va tu no tala Langa. ia me mo ia le tat fa te te u mal malo o anga yo ingo la fai te le mo me ia ma tu te man na tu pe ia me o tupu me o tupu il nupi fa me o tupu i tupe le tu malole o fa saleanga ia ai me se foi le fio anga vai loa ke le mo me o kupu le o manilo ia tonu e fa manilo uma me ia masina ia to sanga le taimi ia e mo le atu fa malo tapo inga Samoa un tulang falupe Tai da. o le lave tom fail pitola au matu nei matu te finau pea e le tualalo le apostolo Jacopo le te iloa le mea te taul fai ai le finau mo le fasaoi io le sala Dia da. le melena i lumo le tua ia ale matu tala le ma le nga falalo pa malo foi le ia so o le li Tai da. tapo inga e kalesia fia ia tato uma paulo le wala fa fo e pea o tato wala fa to tua ia al kausi le le o le sa o le li Dia da. ia po le sa pa ki fo a lo fa winga ina e la to ma bafa ile o ta sili o le tau singa o le aso o le li Dia da. o le alu le loko e whalongo i fionga le tua e a ona fai mai i la tau e tala o le lofa le na o tato whaola e nofo pea ma whalongolongo po a fea e te tangi atua i il tatua li i Mosef Sosan. Dia da. E tolu a mea e tau e le tangata o mea le atua. O le tele a tato e fato ato e manatua ele ni i le alu e whalongolongo i whai whea ua uma ona i ale li tala i al tala le lua ia o le whalongolongo pe o le li oisi e fato a manatua le li i le teimia pa e whai kitili a whaka manga kua ile le ka lili o le whai kitili e pawa kele le pā mai o wha ilo nei mai le langi mai le atua ia ma le vaenga long koro o mea tupu i te tono o soifua o tangata si tangata ua mai yoki o si tangata ua whaina i whaavila tofo se ia anu whaamana tua lea o le ri a tupu lo le mele na so mai loa al tatuli e wha ma whana mai i le wa fia Dia da. e tolu ala mea la e nofu ta pena al tatuli ma whaalongolongo po a whea e te manatu tua i ate e sau e mai le sosa le me momoa al ko anga alu whalongolongo il whamatala ina sao a fionga leli Dia da. ia
al faatalitali o le alii le taimi foʻi le pā i le faititi fefe le tagata matoe amata o le tatalo atu i le alii soasoani mai ia ma faalavelelave foʻi e tutupu i totonu o se aiga po o le atunuu e pei o le mea foʻi lena tupu e na ua oso o le tsunami Mo. nga oso o le tsunami e faalelei avai aso fakoakupu ale o se mea o kaimi uma e sauai peselotu i le TV ma le lekio a sa le faapena ai nga kupu la le mea lea le umi faloaku sauai peselotu ia mai ai i le tatou talanoaga o le tatalo e alofa le atua e faamanuia mai ai tatou uma mau se malologa lelei o le pō ala fa'i mai le taeao i le manuia e vi'i ai pea o le tatou li'i le fua mai manuia So foi era fiona tete. Toi lo sfon ma le vado minuti o Natale o le itu la fitu i sili au se talia. Fai unga na tato pokalame ma le fionga le sili ma lor fa fonga mai. Mai kia mai se pese mo le toelo fa anga le fionga le sili. Fa le tua ma le ainga ali ia mai se tapo inga Samoa. Australia le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu na te fausia falisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale faupopo po Granny Flat pe a fai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tau tinga ina te sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaililingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i a le vaililingi mau mo ananu, e tusile o ko le fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O fa, tasi vale, fa o lua mo.
Wasfulu male tasi minute o Natale o le itu lai fitu isini au sitalia. Malo lava le fonga mai le mamalo so tatou watunu. Ia le atua ile nei fo itu lao le fiafi. Fo iwa tatou le ua mafuta mai le tatou titi seal malosi, tatou company malosi. Le fetalenga ile fofonga mua le vai maunga le tau wha muntalo. Fetalenga ia tuna imatia. Lau tō whāwho tō Samoa, whetalainga ia wa e lua, lau tō whāwhiu, le whetalainga i le awa mua, ia le whetalainga fo ia le ofo, ai o le au tau matau o le tātou titi saon, ia ua le whaalau i loa ino la na kampania i angawaa e ono whaamania i nai le mamalo le atunu, e ala le tulu i o pālenia i le telefonia titi saon, lua se furu tālanga i lunga tala no atu, tala no mai, i se tautau ngofie le tātou telefoni, a o le whaongaina fo i o lana upenga ta whailangi e pei ona iaile nei vai tau, ma le tele lava o nisi au nanga o le a whetalai lava iai, ma sau noa iai, le whetalainga ia le ofo, le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau whetalainga fiu, ma lo le soifua maua, ma lo le folau ilangi ma lo fo i le tautua atu nuu. Ia malole so fo manuia I lau fionga te sama. Ia lau sunga e ngu. Taira. Malole te watai malo fo lau. Ia pataro pat fo I le fionga te pau fasina tupu le fionga atu le foa. Tai. Ia malole so fo manuia. Ia manatu o te le toe nau te leina. Le lave ma pa ia o su tātou tunu. E pa ia I tia wawau, ia masama tutui whawhau o si o tātou tunu. Ia pa ia lava I ainga mo lātou tamata mawhoi mo lātou ainga. Le usonga pule ma tu mua I tu au ma lātou ainga I tai. Ia ma le wao konti. Pa pe foi tātou mo tu sai. Ia sua ma vai whanua. Po mai tu langi sa ole masale o mua I tu au ma lātou ma lau niu sai lua. Ia o pa ia whata auto oto le nao si o tātou o tunu.
ia ai me se fo ia pa ia le motu sa ia wa o to mali fa tu ima tamal mano tele lau na mtas ia o pa ia o si o tatu tunu e mata mai lava le mata panua te o si panua e tai tunu nganu atu ia fa tinu to sala ia ai langa so matu leo ia e fa talo fa foi ia le pa ia si o tatu tunu ai mai se lava ia o na le tua o tam sao le langi lo fa tangiua ia e tonu foi wa tonu wa mai ona to foi le niu ma fa so le upo le tala le le so e mati ai le savalinga si o tatu tunu ia wale o tatu tu au mai i le Samoa mua foi o le nei masina ia ma lo le tui fo manuia me se foi au sina wa ia o si o tatu tunu ma lo le tawa tai ma lo le folau fai lo leo fai masui o le tatu pulenga ma tatu kompania titi sao ia ma tu te fa talo fa tu ai le nei te me fa fi malanga fa lo Malo le petalai mutala o le whaafonga atu foi le pa ia lasi o le tātou atunu ia mo fo lewa noa tātou te toe whaasoa i foi ma whauwina ia mea alofa ma leanga leo le titi sao i le mamalu o le atunu malo fo le soifua ma le lange ma mutalo malo tau atai lau pionga ta pau pasina ia wa te taringa i fia longo le bango le atuolo le wa se ufale mua ia e sunga ai no wa pa yo ta mali toa ia e kai foi o mau le no i lau fionga ta pau pasina ia lau fionga le tu ya ana au malanga ia o se tasfu ta pau o walu ta tu malo ana aftai la le te mo le fiafi mare ia malo foi le langi manuia o le tulanga fina le whaafonga tu foi malo lava aftai lava le wa mane o tutu mai lu marta temi faftai foi mo le favor ina mai lo temi e fina le marta tu fa soa foi o fa fonga le maru le tunu ia le sin mo mo foi ia ma san le fa fonga tu fa le vai bonga e o alala ia pia ma fa pena na inu marta langa ia pe ia fi fa longo tu uma fina le podia se tala mai lo talenga mu talo wa pe o ile te fa sa do sa mai le marta langa ia da mai se tala fa vai bonga mai se foi wa mai o mu talo Faktai tole foa ia o tulanga lo yenta to fale monga ia o lo manuia me uma ia fa to mai fo e ta tu no ila uli ia se o mai le tongo ia va pena fo ia pangali ma ia me se ta tu no vai lele ia mo ta va yala ia me se mangiang ia se o mai la vai mata utu ma pia fa solo nga inu ngai tanu ma no vai limo va wala ia ma le tele o isi o no o tātou a whalimonga. O mata wai tai le i tātou no vai ala o lewa mai an whaata tātou o wala po i lea i tai. Ia mata mai lea i le wafu. Ia lewa o mai lea lawa mai ale ngā luenga. Ia i le whaata ina o le tātou o wala. Ia o nisi fo i o meli mata wina to tele o meli sa fea i al tātou a wafu ia pia. Ia le funa ta whaafifia nafi al tātou utalwau ia ele whakasai wa ia la nafi ia whaatalia ia le tauno mai o le beli le iai ia alo whanga solo pe ia tālonga na kapi tālonga na kapi le teimi le nei ia e tāpena i fo ia le wha moe ia o nisi o kalap ia alo o pio a onga le wa amata ia na toi wha solo ia tālonga a onga o le tātou kalapu fo ia le a onga maulunga a le tumalo le koliso vai maunga o le na fo ai le different province ia le PPE le tatu toninga ia e wala mai le kalapo vai ala ia le lawa maua toninga ia toninga le tatu a onga le tumalo vai maunga ia le koliso vai maunga ia le lawa na uma talonga le vaso le ia le na malo la tu talo le le fa solo ia talo ia la kapia at fa na to le po ia wa pe o le ia tatu au ia le man Samoa ia o ia mata mai talonga ia au mo idede talonga ia onga ia le asile na vaenga ale leia onga male mai tau fai po ile ai to pu le tale ni po ile el premio onga ia il to tele fa na ia o te lo foi o la tula na la pai ma avua mo i de po ile o tatu tu no wa o to tele o la tule ta no le tai fitu le ai ia ni se na mata tu la ia o le tai ia ele o to ma foi mai al tatu a pali soka le tai le fale le o soka le to me ia tu le pia pa
ia pio tasi na vai taua ia lewa mata wina te mini ia o le la mai ia no winga la toi fo i mai le te le pokalame soka ia male ofisa ia i tai le tato wa fale vai monga ia na tala le na male ngang fa lo ma do ia le fa fonga tu tato de fale vai monga lo mania ma so lei ia o te doa e si me te mana e fala wiloa mu talo tata te o tapo kalame le te le al tava noa Patai a telefona ia o tatu a palifalawa le ia pia le fiafi nei o le mata tatu pokalame le ma ulu mai a timunga ia o tau po u el timu ia tau mi al suavai na mi al suavai ele vai a su pole a su tofi a na mai fo le talo tau ia pia e malosi ia o timunga ia me se fo ile tulanga lo ia patai na le po timunga ia matoe maua le lao ini sia so ai ia o tatu falefalao le na ia sula ia fa solo tu ia crack ia ma lin e mototua fa solo va ole a mai nesi ia ma tatu falefalao le al victorin e mangiang ia o le telefone la tatu falefai maua telefone o tau vanga le wai ai me ne on papa piu o le papakiu la ia wale o toi alta mala. Ia ipo na le papakiu le ma se te whai pato ia lumol falsa. Na ia le papakiu na ia su lima tala ia o to tele anisi sa afe mai. O le papakiu al mato o tele voto le fo. Ia wai pui lai ta pena wa uma le whai le tonu ale o tele voto. A toi ta pena ia le papakiu ia whai tu ia le whai mele lei. Ia le lana mo moli mai langa whaaftai o nisi o tato whai wai mongo. ia le leita pena fa pena uma tele o lot tele o lot o tato fale mai maunga le ia pe o le tulanga le ia bata pena le ngata ko poesi o su poesi o vai salo manise vai ia fa solo ho ile ia ai mai se le fon tau mafa ia o le mamalu o le atu o tato vai tu le ia ai mai se al temi le teno fi au mga no ka malanga fa lo mo i le ofo ia pe tulanga na vana ia o le papakiula le na vai dumo le fai ala vai lumai nai de pa sa ina fato ia sa le sau no vai fe fina video tu nei ia sau no mai ia o le papa kiu le na ia mantua o vai aso uma e fa va en al mato o te lo nei ai ia o le sila va en ai fa le papa kiu li vai aso ia ai o se fa tau ko koes ia o fo se fa solo se va ia pi fa pena ai o tu fo ala fo yo mai a nisi o te lo fa pena fo ia ai le ia mo to fo yo to tele yo le tu no ia mo tu fo to tele ta to le fa le mo ia mo te mi ila so sili la ngai mo to la mo i de ia to la ngai fa si fa ta e me se si no papa kiu si no malu ta ia ia so so ni fo le na ia so ni e ka disia ia manu ia me se al te mi le ia so po ia ti ta e au lotu malanga fa lo Malo, ia mena tau le ngā lue whaatas. Ia wai, mawata la whina le tau tāo soi fuangi Samoa. Ia wale foi me le tue i tala vau e. Wai foi le, ia, o le aso, sa o le aso moana mea pio tunanga na tatu whalongolongo atu. Sa o le aso moana mea, nongo vinga o mea umai ia. Ia ona le dei whato tainga lau whionga le whaidau tusi. Wa pira wa oi leo te wawa aia tu lava e te awai e mea umai e leo tala vau wa. Si o tātou nu pere le whato i al manu. Ia o te loa ia e sisi mtapu ma fai dole la tase e tapo klamu talo. Whaftai tole fua ia e tala mal whaalo alo le ngā koile nā ia nei mātu wa ngā idiksi vaenga ia o na o tātou po kalame al tiki sao. Ma dira. Ia mo ngā whaftai ia e seu foi ma ftutu nai. Ia whai alo whatu i tele a po kalame ma niso tutu noa ia o tātou ofisal. Nia whiawhi a mnatu la sultonu ia lau al po. Tātou wanga i le tātou pokalame ia mo ne nea whiawhi ma le ngā whaaloalo. Ia, lelei, o te loa ia amatamaia mu talo po ai wa whamanui ina nei vai aso? Whaftai tole foa ia o le molsil fiel tātou o tunu ia o kalame le vai aso. Ia o le ia nā le whailo ai tātou promotions ia le whaanga so longa i vai aso taitasi. O vai aso la taitasi lo whai tātou se i esfuru tātou whai longa tai 5 se lau. 5 se lau tā la Australia,
lima se lau tala New Zealand. Ia o lo iai la le vanga i tau o le sei, mai a inga o tātou sei. E tau na top up mai le telefoni titi sao. Ia mai au tunu mamao, ia e tai lua spulu pe tolu spulu anga ilunga Australia. I le telefoni titi sao Samoa. Ia o nanga vaa le tātou sei. E whapena fo i o na lafo mai le lua spulu pe tolu spulu tala Australia. I le ato pautupe. I le tātou a telefoni titi sao Samoa. Ia whapena fo i o nanga vaa ai. Ia mo tātou sei nei. E whapena fo i tātou i New Zealand. E lua spulu tala pe tolu spulu tala New Zealand. E lafo mai i le telefoni titi sao, ia po le lafo mai fo i o le se leni tātou atu pautupe o le mai cash. Ia o nanga waa le tātou se i le lawa maua tātou resort. Ia i le lenga piapi. Mo le tātou se i Australia, ia o le whailonga mua mua o le tātou retail top up, o no inga na lafo mai le top up, ia mai i Australia. Ia o le numera le ua whamanueina i lunga le tātou se i, o le ono tasi, Pātas tolu, iwa fitu whā, tas whā. Ono tasi, pātas tolu, tasi iwa fitu, pātas whā. Ia, whasa onga le nā. Ono tasi whā, tasi tolu tasi, iwa fitu whā, tas whā. Ia, o le numera le nā. Le sa lafo mai ei top up mai Australia. A le numera sa moa le sa lafo mai ei top up, o le fitu rua lima, fitu o whā tasi. Fitu rua lima, fitu o whā tasi. Ia le ua manu malo le lima se lau tala Australia. A le fo manu malo tangata le nei lima se lau tala Samoa. O lisi whailonga i tō lua ia tātou a manu malo mai Australia. O le tangata sa lafo mai se leni. Ia o le suafa o le ua manu malo. Ia o le sunga ia sue langa aia. Sue langa aia. Ia mai Australia. Ia sa lafo mai se leni i le numera Samoa. Fitu tasi. Fa oi vavalu. Fitu tasi. Fa oi vavalu. Ia le lawa manu malo le lima se lau tala Australia. Ia a o le fo maua le manu malo ta tau i nei lima se lau tala Samoa. Ia amu ia o susue wa o susue te masani ai ko le foa. E matau atu. O le sunga le li fo mai sa matua o ngai nei kolisi. Ia fa tai wala le no wala. Ia fa tai lo sunga le fo mai le sili la le wa manu malo. E lua ai o tātou se ia e Australia. Ia, o tātou se i New Zealand. Ia, e to lua lea ua manu malo foi. O le top up, le no wingo top up na whai mai online. Ia, o le numera New Zealand lea ua manu malo. O le ono wha, lua ono, lima tasi lima o fitu walu. Ono wha, lua ono, lima tasi lima o fitu walu. A le numera sa moa le sa lafo mai top up. O le fitu lua o ono walulua. Fitu lua o ono walulua. O le si numera, o le numera foi lana lafo mai se leni, lo nanga na lafo mai le tātou atu potupi le mai cash. O le suafa o le o lo manu malo mai New Zealand, o lo loma misa. O loma misa, ia a o le numera Samoa le wa manu malo, ia na lafo mai el se leni, o le fitu pā o lua tolu. Fitu wha o lua tolu. Ia lela manu malo lima se lau tala New Zealand. Pape na fo tangata le inei Samoa. Ia mu ia oe lo loma. Ia o mita. Ia leo po so si o whalatai. Ia so elanga. Ia manisi su ia tō lua. Ia lua New Zealand. Lua Australia. Ua manu malo tato. Se io fianga le tō le fo. Bo ina dei. Ia pe a manu malo. Langa mo tili fio tato tunu. Elena o tato o lea e le promotion lea. O le fo iei ma piti, ma Papua, ma isi o tunu Vanuatu. Ia a lea ai mau a lea wano si o tātou tunu. E toi mo moli atu kanga whaafitai. Whaafitai wa e tū te iloa e tau o fiele me lafo mai eli seile. A o le vame fo ilau top up. Ia le fo lea manu malo. O le la wa uma nei a o nei tae au. Wa really a ia tangata i Australia. Wa manu malo a le fo New Zealand. Ale foi la vili tātou tangata i Samoa nei to le foa. Bo. E o mai e matu la tu tai lima se lau tala Samoa. E la le na la fo mai le se le ni na po le top up ina. Ia e uma nei to i vile to i tai au. Ia su mai.
Suma ye ma tu lau lima te lau tala no ko nga akala ak malim se lau tala to le po. Ya apa pela se ki nga go le po stanga to wa. Le ma ka mga obvious se le. Mo Ya ma ko lima se lau pa pe mo o oi no pa ola ya ma nga pa ola to le po. Mo to dia vai le sa tu la fo do wa swa fo le ya o ma no no ya la pe sa lunga le fiong pa le tu le finga fo ya o tu lang fa pena yo le ia te su ya te no e sa o le lo sa no ang le fo yo e po le ala na mo tu la fo no e te fa mo ina lo ya e le fa pe ala va tu mama ina e su la le fa mo nang le tu ya te no te le se va ngo fa mo ye fo ia la fa no longo e me se fa ma to le to te le lava e le fa no longo atu yo fa tali la va te me la mo po yo fa ya te no le te masani le sunga le fai fi ya le foi o te vai tu suafa ia mai ya ta te masani suafa ta te le masani tangata le man malo le si me fina le maniera to fonga mai fai man malo tangata na fa tali pele vidi me official sa na mutalo ya o nawa e fai no so ta ya tu official a le mo fai do ya Samoa Atua e me se la langa Atua le tau fia ia ai mane pusi yo tai tala ofisa tala ofisa tai ia ono so tai tu le ia me se il te foi de mo moni tu se le mo de tu se le ni ma tu la lo ia i pe mo moni tu le account ko isi va ia pio le mana ia ko de le mo ti no o le ia i tau fo ia na isi IT ma tu la fo ile ia e mo ti no ai o le ai o le ai tau no manu malo Awal pokoknya apa tu? Lepas kalau longo menefia, kalau susu ada suatu ya, awal foi le, awal tu lo foi malo longo le ofisa. Foi tala, foi le tus, le fata tali, fa foi na la tu malos. Ya, mana ngan malo tu dah po. Ya, le lo que mo vila kaya awal fata tu ofisa. Se wale lima se lau kala uskadi, fa popo magisi fa ilo. Ya, le nga le tu dah po. Why only top up le fai mai. Le sa tu ave se ka ko se yo nga sa wala tu pe trata le mai Samoa o la tu pe foi la fo mo le at po tu o la wa se le ni nga o le mo fo trata le ni o la wa mo lo wa no e te nga va ta tu ko mos mo ile le la la fo mai nga le lu se la ka la Australia le nga mai pe nga se la ka la Australia ya le la gu de lo fisa ka ya lima se la yo lima se la ya fa pe la wo ano fai ia wa tali mai ia tau sa ia pena le me mana ia nga le uma ko e fo ia ko le lima se la mo i do fo pa ka pakti vo ile le tanga lai o 7 le ia la fa ka pakti pe avile ko ka ko fisa ia le nga na ta to fisa to la fo mo ile le to pa ia mawa manu ia o ta tu tanga ia manu malo ese no fia pe o va i ku result o ia ni pe manu malo la nga ia tei e isi ko pokalame isi tau sanga wa me mo tuna o mai ngelu sa tau fa ko le isi se ka ko e fa ko e yo le va po le sa no nga fo le va pe algo le o lo ka no pone mo ma fa mai se pa ko nga le tu mo ile le lo ko fa malu lo fa ma di atu e le se ta ma se la vea mo ile le wa pa de ko ka ko wa le ai fo se ma malo mo ile le fa fitai ya fa fitai fo i fidinga le mo se ma ko le mo se so ma tu ke lian mo se mo ile le mutan ko vai pa pe mo se so te lo po la ma sangia yo la wori ya o le me ana ya e tawana ia le ya wala nga ia la tu sai ia pa maut mo ile le mo la mi to no le ta ko se ia abu ia to mo ile le ia ta la vo le a disi te tinga le yo ma ko me abu ia to ti do ia ma la pa lo mutalo i fa tai lava ia on moto sa mo pa anga ili te fa pena yo mo sini na fia fa longo atu le si fonga lo telenga mutalo ia pe malo moto sa mo Viiga le tuma pa anga uma pele man malo le ayo me silia fia fa longo atu mai me alofa ia le temi ia le tulanga na ia e o de te matamudi fo pele mo se malo nungo le nunga Australia po New Zealand tai tonu lava le nganga na fa tai tele mo de good news mo matau ia na ta se atu loa ide tatu kwele masani fa mo le fa ro me pe ni swinga
whātai to le wha, a pe o le whangasolonga le i o le vai aso le na tu nei, ia i le sfarile le po ina tupatuaia nisi o mea alofa mo le mamalo le tunu. Ia ai pe ia le tūlanga po i lea iai o nāewa iai tātou plans po i lea i lunga le pai pato. Ia matalan suli matala. Ia o su tolu anga i lunga. Ia o tasina vaenga i te manu ai mai whaonga ai le tātou internet. Po le telefoni. Ia po sisi a vaenga. Sisi a vaenga o lo iai. E so ai tole lea mo tātou. Ia o le lisi tūlanga mo tātou whanawaonga. Le student sim. E lisi sui le sa mātou talanoa. Wa levon whailana student sim. Ia pe o tasi le vanga tāu o le whaonga. E le mātou planeta o le uso. Le uso le nā ia o le pando le nā. E sosa tele mo le whanawaonga. E oa le 5 suru ki ka paito le fo. I le vajasu. Ia e te fiu whaonga. Nona winga uma mata iau mea onga. Pasoa ai nisi o whanawaonga. Ia mai talanoa i lista mititi au. Ia o le tasi le vaenga e sosa tele. E misi a mo le whanawaonga. Whanawaonga temi le nei. Ia wa telefo i o materials le iai to tele o aonga. Wa lafo mai lunga o penga te whailangi a mea onga. Wai mato fo ia so ia pe e umaloa ia no nofolota maiti a copy le homework. Ia e la tiala tamiti fo ile le vavena a copy. Ia whapela e tuwai na copy o le mea maua i una ngano. I una ngano le copy nga vo ile o le upu ia o mai lole le whare. Ia o mai fo wasisfene. Wasisele le vaenga le pua le maua atoa le. Ia ngā fo ile o tātua o le homework le nau mai. Ia o le mena maua le mena. Ia ne o mai fo wa. Wa le sao tak. Ia alma nei kala o le whaima au mai fo ile le homework i longa o le pera tuailang. Ia e mese a ia le vaenga fo ile laiti. Na ia sao ai. Wa e wane i pe fo ile o le tūlanga fo ile le wa au mai tusi. Ia na pe leo launga le sui fe auto le fo. Wa la tulola ia fa mai ona fio ile o Yesu kapanau. Ia na fa ile kapanau mi wa alu pa pelo tama e foi que ona fio ile Yesu i wa vai tu le kale mautino. Wa fio ala ma fo fa minga o kapanau. Ia ga umano le ka mai. Ona fio ile o Yesu i ile company ia na mo tele fo. Ele nei ala ko si ako. Kusi ako hode. E wa le menga mo wa fa. La tu lo tama i tire. O ka ua le ngā le uso pando le ngā le titisa. Ia mo tinoa. O sa o le mea le wha mau. Ia waka po le whare. Whai lau poka na. Bo i le tūlanga i. Kari e visi. Ala sa. Ia ua le mea nau tau mati. Ia ua le kapa nau. Ia ua fio Yesu le company. Ma le company. Ma le waka ato le hoa. Ma ne to tele lau company e whanongolongo atu e. E apalai atu. E whaini la to creative ina le e mo ni se reni. Ia o te noa i tato se atu tato Sky TV whamalmore. Taito le fua tato Sky TV ia o le paalo tato fitu teimi nei. Ia matu ko na teimi le nei tau sanga o tua nai. Ia e le ngana po le palau pa ia le tua e suko toina ia endi le afsa. Ia tasi po ni tato mansa mo. Ia o teimi nei le sa mato i le ei la sete le teimi le nei. Ia la i tato fitu. Ia o lea la e whaasau mata alonga i runga Sky TV. Sky TV le nei. O le tūlanga le leia to le fo na le vadisuru iwa tala. Vadisuru iwa le folan mātou whaasoa ai vai aso i o tūna. Ia o lea la wa maua fo lea wanoa ia mō tātou. Whao ngai pe Sky TV. E istangata na mātou a mafuta. Wa ngā fo ia whalau i loa te kisao ia le whai. Wa sa talan mātou pou i matatufu malotufanga. Ia i loa ko na stofi lento lai nei. E whanai nisi o le o tātou ai tu malo i lotufanga ma matatufu. E nai sunga i polono maturanga le whai mai e la tu a Maota i lunga le maua. E tau le mangino ai TV. Ia a talo mai po iei la se au naka. Le la o umantau ia. Tātou Sky TV la iei tole a foa. E a po fia lawe te matamata i o le manino. E lau whaasolo la kapi. Leo whaasolo la kapi teimi le nei. Ai leo toi mamao fo i o le maasina le nei. Pusuanga. Manise wae. Ia o le tāua leo Sky TV to le foa.
Mo Ua ele. foi pia tama skaiti ile i talonga na kapi. Na foi ia ta Filipino ma ata itia e fia ia te dan tama ta. Ia e mese foi la ia mo ata vo ia ata ko fia au nga mo tama ti lai. Ia na foi ia isi pokalame mo pokalame mo ai le lot. Mo ele. Ia o mana na ia nga ta so skaiti vi. Na le vado suru iwa. Ia e fa pifua lo no inga free le installation. Ia pau leo tulanga le lei mo tatou ia malanga palo ala tole fa Ma ro lava mutalo ia leo tato se atu tato GPS famalmole. fa tai tole fa ia ole tulanga ai tatou GPS ia ole tau faile se fe makelo se leni ma fa fa ngo fi fo lo me lo anga ia to te leo ole atu ia ole tasilwa nga tau e fa ngo fi e mo company se fe mail se leni ma tulanga lo iai tanga tai to tas ia tasile va nga tau e fa tau tau ia to ia GPS e fa nei lo mai New Zealand Australia o se vai ngol kilo ai tu lo ta vale e Samoa nei tu langa le leia nei o tau faile se fe mai so fo ma le wai to mo ai ta vale to mo ai se vai ai le to mo le ola le fo ai le tu ai me se fo iwa me tu langa lo ia le timi nei el me fo do sa pe mo i lunga le awala ia ai le ma nei le na ma fa yo so ta i mai ia se so ta tu no ia ai me so ta tu ai e to so ta i mai la ta va alu le mu alu le mu le ta va o i na le lo po lo wili le na ia e to e alu le mu e pe a fi fo i tua a fi fo i tua fa no se ai ngane ai mo le fa le se mano no ia wai to mo ia visi ava no wai a tau fai e tuli le vai ngale na e na lu watu a le la via isis ia pe te wa fai na so fu ma le ola ia le to mo ia le GPS e tau o fi ia lu la tau ku devices so vai ngala i tina e a le fo i tatu test cameras le camera le tono le e fai na lo ma ia se tu lo fa fa le tu fo dingo le tatu pasese ma tulanga lo iai e papena po i lumo ta vale ia tasi na vai ta o e ne so ai sa so tai mai ma mo le mai fa tai o fa pila tu test camera telefone ia o ai mai o wa te mile al wa ta vale la ai ngale e a fia tu yo la tu no ma la fanga ma tu ala na a fa pele wa sfulu tau sanga pe lu sfulu ti to yo mai lo ai ne sa mo me le ala wo ye le camera le na e te wa ai mea ina wa i loa i po fiale o a fo lingo le awala ia malo nuu ia malo mea lo iai ia se pia leo le te Samoa wa te sina wa i ta ua le kema le na e ma whaina i loa mai na e whaina i tango i toi vili tua ia o le ale tūlanga sai ai po pia de sa adi e ta wate ia au tau whaina tātou titi sa ia so soani malo le tuno ia e misil whaanga solonga ia ma le whaafai fio nisi o vaenga ia ai me se le ia fina ngano tato tu ia mana ko foi le o lo dai ia mana ngal fa lo malo fa tai ia leu fa fugatu tato te le lava la ngal tato GPS ia tato se atu tato at pa tupe fa mole leo fo fa tai to le fo o te va ai lo lunga lo pena te fai langi Facebook telefo io pena te fai langi Samoa nei e al te me ta mai loa o le loa se atu pa tupe ia no ma fo fa lo la ia ta po kala me le to le fo e se le ta o le tu o la o se le i te tono o ta tua telefoni lo ia ta to fa lo pi o fa lo ia le sap ia o le Frankies ia e fo isi ta to fa le inga telefon tel malo ia fa ia fa ngala lo telefoni lo atu pa tupe tong ia lau pili po nisi wang po ia mo tau tanga patau o le taua foi lau tato o tupe faina tongi lau kespa po le tisi Samoa nei ia o nisi foi tongi ai pili o le vai fa solo i tsua ma nisi wang ia lau fi foi ia nisi au nanga paiona po mai le o to fa longo mai to lua ila to na manu tato po mouse le na fa solo to Navy Salts ia o le lafo mai o se leni la to pau tupe i Samoa nei ma na ta o la to pau tupe to le fo o le na lafo mai ya malilo i manatu e manu maloi ia alela o le fai ngofi
la fo mea nei to le foi maua nei mo i le maua nei le sele ia ona tanga lo le tanga te le nei fai fa so i lo wai fa so i lo wai ai ma finally lord te fon ala se fe lo sele ai a o mai ko nei la ai le loa ia le sele ni le sa tala mai tu un tono le atu mo ia ole talo nei te rata ia no vai fon vai aso le tu nei e mai ai lo fa ave ma o se le ai se tu fa fo mai ta ia na ni tala fo ye va ne ai va ne fa fo nga ne tu no al memo to ai ma fatia mo i le le ia wa na tu se la na fa se la ia le ta lo ngo tu ta tu wa po kala me to le po mo i le nga le atu po tu po ti sa e tu tong ye ma fa nga pe lo fa ta ma se fe lo se le fa to a tala le te ni te wa na o e fa nga ai le tūlanga alo ia e whaia na sefe lau se le i lunga lau telefoni. Ia o se sosa tele na tato o tupoi tupe to le foa. Ia e mesi alama malo le tunu wai whai whapea mais. E le se me pole e le le inoa e le le ala wai. Ai mo ia, e iai ia le tek. mo i le Ia wale loa lole, ia na whai lole upu tangi fua vi. Wale wao i ni li. Ia e pila le tūlanga le ia ale whapea ana loa fa longo ya tu le foa mal pokala no tsa ya le ana na kata ye tu ama ta longo ya e mo ia o nai le ai ye el kenge ya wana le po tupe mala ka fa lo mo i le wa te mine ia i la wai lo ia e le o le lo ku so wakila listanga ta na so ia e fiu e sue me na ta u te ia te tau fu na to to ia le nga fu ni fu fai nga titi sa ia ele fa pe eru le tupe le lo tupe a le lo le atpa tupe ia fa pe nanto e mo mai malo se de ni le ton ia me fa mo ia tuai malo la fa tai tele mo le au nanga tato se aki tato fa lo me se tato fa lo o i fa le ono fa mo le mtalo fa tai to le fo tato fa lo la fa le ono mo malo le tu e te anga mai lo i fafo i faleolo ia e me le tuta muta pito i lumana e tato ofisa le na titi sao ia e mawhaio na whaanga ia mo le tulanga po i le whaatau e sau telefoni pe whaatau e sau SIM card whaatau sau SIM card ia wa le te le wanga le tunu o lewa le tato pou o lo iai lo i tato ofisa i vai mea ia whapena po i vai tele ia ma i le Cold Star solo mai fo i le marketi ia tato ofisa utua le plaza le plaza le ia i savalalo ia i nai foi ona anga iai o tato ofisa i sa longo le ile ofisa le marketi ia va pena fo ia le ofisa utu Frankies i sa le longo al tele o falo lo te vai lo ia le sign fo ile al titsao ia i nai foi top up ile telefoni ia e foi tato lo le nai foi stala ila se le ia ma listo vai no so tele mole malo su tato tu e foi na vidi ma tasi do tonu pe fa pio na wo ile SIM card ia a manino atili isi vai ia po le vili mai foi le ono van lima fitu lua ma oi fa ia mo tato ma la fa lo mano fa tai ia le o tatu i si ui o ta fa tatanoanga wa fai mero fa tato titi sao ia fai se tala tato hotel lava hotel fa mon mutalo tai to le foa sa ma to ia ile stock se inisio ma to malo ia malanga mai i Nusila ia lela sa ma u foi lava no ai to se ma to fifia nai le na ia le lava hotel ia se le ma nei ole o le fai fia ngai me se ia le tomo ftanga o le steak na le lava hotel ia pe to sile na vai no lo to tele ni so let's go na foi ia le perfect perfect na ia ona sulima al steak na ia tato ia e to tele ala usila ma sa po Australia e ave ia e o mo lo fa ma so ele pa ia tato sa mo ia e pa pela yo o tato companhia sa o mo sa ia e to fa ia ele ina ia ma o lunga ta penanga no dai ma nei ma to fi na ile na po ia fa te ko le se a sepa ia me se po ia eso o le fafifi a wato tele la wai launa ia ele ngata fafifi le lava ia tele o me fai le tunu me sel tu wisi mai se contain mano o le nai fafifi la stofi le na
o le astronai o nai ele happy day ya ma top level school tai au se o le po ia nga o lo ye ko la is ta to falten malo ma to le tala ino le po le sa ma to wai ia I to no ui no to panga ma patatu ia le la wo saltonga le si va e to pele a ni sul ma malo le to no no foi le la wo ye le po na ti sa ia wai foi le ma wo lunga foi la le au nanga ta to company ina ia ele coverage le va nga le ia le foi sa ma to pataswel ma do ngare sa fa pito ia me se foi ni so o le no ma le la fa ia ona pio fakta ma lo ia sa ia o lo ia foi la le ma to po pio I le return to paradise ia so ia wat pio va nga ia sa fa ita na o ia ni service le coverage ia le la wo ia to le po ele to po pole la apa to te sau le lava ia pia ai fi alu tu wa salto na ia ia pite o fo isi fakta ma lo pio ta to pa la ulo ma sa ai alu watu los fakta ma lo ko sili lo ia e mau e stick sa ava mai no o ia no no wi sa o fakta ma lo na te ia o ta wala na ta to lava o ta to le fo o mau lunga mo conference room ia me se fo ia pa le ina ma poto e moia e mai si fakta ma lo le a o ti ai le ma lo sul ta to o na ia fa ia na e fa ngai na ma na nga fa lo Malo, ia, o leu whaafunga atu ne malu le tunu, leu a mai ai ia tunanga uma pe ona whala wilo mai ai le tātou titi sao, ia watu ei leo nei teimi la uftalenga mutalo, po la uftalenga foi le ofo, ia whaire leo to le fua e whai ma whonga tau mori foi o ta maa matina mātua o le tātou pokalame, e me se foi lo tuku mai o le tunu o mo mani nei whaatatanoanga, o moli atu ali mātou whaaftai tele o mātou loto, whaftai mo le ngalwenga whaatoa lo e whapenahana e tautua mai lalo le titi sao e whaalau mai ana fsoswani a wafusi o tātou atunu o lo nofo atu I whafo. Ia le ngata I lea, mo le te fo ili mātou whamalo I o tiu te tau ave e tūlanga fo ilo mātou vaaia. Ia o te loa mun talo o elisi tangata tau ale nei I le tala whaasoro pito I lisi lua se futau sanga. I lea isi mea mātou te le vaaia I o ngalwenga lo e ngalue, amu ia foi oe. Whaftai tere ni malosi le te mo talo ma le atamai, o le poto utu ina le tui e te oe le fue ma le tō e pui aia, upu whai o nuu a me se fui hainga lo whapenana whaanga ina lo tā leni I lo wanga leimo lo wanga alofa. Tani tonu e fau lava lea mea te vai lava so se mea lava talo se ta mita wa vai atu e lunga le vaalele, wa vai atu lewa e New Zealand, wa vai atu lewa I Australia, ke la koe hasi oe ngal luai kulai vai oe ka koe whama vai tu langa mita le nā tangata o lo whaonga haina e le tua e ala tu ila na fsoswani I lona I lana whanau mera lea mātou te whaamanui atu ai multalo e ta ele o mātou lotu whamonia la vale tua fo I pen malosi e te oe ia o ngalwenga fo I neia fiafi te motoe whamonia le tua ala whain ma le halofa le aso tai au pe nā whamonia I o ngalwenga pe se fo le no fo alo ia ma le tausi ia o mātou leo nā tu atu nei teimi la uftalenga mutalo ia te whātou whā mei paanga umore vai maunga lo whaafonga atu e mese nei a inga ia mese fo I whaafonga le atunu ma wharo lava Malo whaftai mana tu lewa paulta no whaelele lau whionga ka pau whaasina tai rau ia lau whionga tu le wha tu koi wa lau ilong ai pe upo whaigo man lelele tau noanga mātango fia I le whai wina o tātou pukalame le nea fiafi tai rau le to e ta mamau sa mātou whantalanga o la tā se lua I luksa vāne le whaaponga se o tātou tunu e tau tala fo I mane ngā maua lalo se whātawa ia e mo ia e pina sau no fo ia e mo ale vau e le fo se sau lunga ia ta lango le tunu o tātou e le tau tala a whatama i se ma whaamamani langa o Samoa le tunu e mamala ia e le whaiana atoa ia ia atoa pa ia mamamanu I se whamtalaga ia ia se vaiga nana whailo e tautua ai tātou komponenti te sao ia me se le whaasoa I whaiungo ma le tātou pokalame le vaiaso mo le atu langa whawhikele e pa ia o le au whainga aruenga le tua ma lole pai te talo ia o tau lava le ua whaalang maaveave ia whaalalu mea aiso tātou tunu ia e tuli vai le lagi ma talo ia awale manuia le wa amata le e amatanga foi o le nei masino
ia e momoni atu le ngā whaaftai fo i nisi o lotu to tele o tātou e kāresia. Ia lango mai tātou kapania te tisao. Ia e le ngate whangaino e tupe la fo mai al whangaino le credit. Ia ma le temi fo i e malanga mai ai. Ia mātou momoli atu le ngā whaaftai. Whaaftai atu fo i pa i e tupu ma tamali o si o tātou tenu. E lau kutoa ma le au kutā. Ia o lau fui sisina o si o tātou tenu. Ai mai se au sina. Tina ma kama ma tutua. No to lava I pole fala ma feula mulila. Ya wa le manuia le na su tatu tenu. Ya o to so fu lupe ya mesele no pia ya. Ya e tau tua ya su tatu tenu to tele lava su tatu tenu o no pia ya Australia New Zealand ma. So se va e o kilope. Ya le ai su e alfa malama ma sila mai su tatu tenu Samoa mo le tua ile nga faftai. Ya me se foi le lango mai. Ia I le tātou kompania le tisao. Ia lau ia lolo vase lua, ia lau fiongo tāpau whasina to le foa. Mai se foi la fiongo le tausala le sunga ai luo. Ia mātou talo lava I le tua, ia whatongu pēr ia I tō whaama le whautanga, ia mai se foi le tō mai le tua, ia e longo pui aili, ia le mamalo se o tātou o tino. Ia maua pēr le a fo le malosi le nga teletino ia sili le nga ia me se ai le pasoa ia male fatidoino foi matuti ia wale nga tai so tatu tunu ia no mai kalisia ia mo tatu ainga ia mo pele mo tele fai fo manu mai langi ia mai le tua ia ai me se tama ainga ia le fasoa ile aso male aso le lio lo vai usina mani tele tātou pūlenga ma tātou kompania te tisao o le vaiaso le nei o le Samoa mua le whaamati. Ia mo le atu foi le whaamuyanga le tātou te tisao manu e tele le whaamati. Ia tō tele o e kāresia e whakasai Samoa nei mātano mau. Ia lela a mata le whaamati I le nei vaiaso. Tātou I fua le vaiaso fau. Ola ma le malosi tātou tō I whkai I lungo le ea. Ia e tātou whiloa I lea I se aso mua. Ma le ngā whaloalo nei te ma le whiafi. Pai no leo ma sui o tātou kapane ti sao tātou moli whaatai ia e whaasoi foia. Soi foia ala u fiongo tau pau whaasina ala u fiongo tau sala ala ngā whaararo. Soi foia multaro. Lua sifunu male tolu minute ua te ainei le itu lai fitu I sini au se tahalia. Tātou po kalame na male fitalainga ia multalo. Moli il whaamalo, male whaatai tele mo I nato malava o lango ina tātou titi sao manos. E ala le tului o paleni na ia inga telefoni al titi sel Samoa lua sifuru tala ngai lunga o le tului lava o telefoni na ia inga ile numero al titi sel o lau fo ina lango mai po kalame mo Samoa vi ingo le atua I sini au se talia whaaftai tele a fai fo wale mau selaki ia ile mua umani va sa alo pe tātou va ia lava time be fa mani ia ile tua ia e mai ka mese ni ingo le atua e mo le atua lo faanga fitalenga ia multalo le tausi male ai ngali mese le pulenga titi sel ma paanga uma na va titi sel
Ua 15 minute ua te ai nei le itu la e fitu i sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai le Viiga o le Atua tāpena ina le au whaipese e whakaasa mai i New Zealand, mai au kilani New Zealand pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia whaamalo fo i mo i nātou uma o e o loo whaafonga mai tātou pokalame lewa tu sa o atu tātou telefoni anga ele hero tātou pokalame. Ia wafo ia tātou fesili ma tali, fia tali mai fo ia tātou fesili. Ia wale ma nofo mana malama o le mamalu so tātou watunuu. I mea o tupu le atupu tau tupu mai si o tātou malo wha pelepele i Samoa. Le anganga wha aloalo lai wha whailoa i la wafionga i le ali i whaipule o le i tu malo whale ata numera tolu. La wafionga le ala i le pule rimoni a yafi. A o le hero po kalame le Maota Samoa Viiga o le Atua i sini au se talia. Mana pa anga malo so i fo manuia. Malo le fo lawirangi maa. Ia malo fo i le tautua i le atunu e mai se lama. Tautua i le Atua lau fionga le li whaipule. Titi lava sota maua mai le sota inga. Yeah. Malo lava ya tipa kai hau, pe pesi tuala, toi tu simati, e vile pi soloma, a solomona fa pe fo ia sui mai vui ese, malo fa tai fa pe fo i fale ata rod, ia vi ia le Atua, se toi tau mawhai ia tu tato. I hero. Ta lo fai lau a fionga le li fai pule. Talo fai lau a fionga le li fai pule. Talofa. Ia, le ala o maua. Maua le ova. Le anganga whaalo alo e toi whaafeilo i atu la ua fionga i le li fai pule le i tu maalo fale ata numero tolu. La ua fionga i li. Ia o le hero por kalame, o le superhero por kalame o Maota Samoa o Viiga o le Atua. Malo lava le soifua manuia, malo le whalaunangi mai, lau fitalenga le ala le pule rimoni a yafi. Ia whatalofa atu nei a whiawhira sapati. Ia malo le soifua maua malangi ma, o maua lava noa e. Mata te se vaanga tu sa ni ngalo tu na le la. Pafekai lava. Malo fo ia le fai valne ia soi. Ia le sole. Asa mo ni masina o tatou au le lo fo malanga le tua. Tatou te fai malo lava le lofa. Olan tau singa ia te tatou wa. Ia tu na masina ia o tatou sa valia fo i male. Manuia le masina, a matanga le masina ia. A malo fa ftai le mal mana ia o tatou fai pese. Ana ia fo ile, se au si fai au na le la. Ia ai malo va ftai. A talo fa tu le nganga. A fia le tu la ma fa le tele, pa ia mal malu tatou maftanga masani. Ia ma se fo ia. Lau fion fa sina male. Yung tau sala male ata masuela teria Mike male tatou Maota Viiga le Atua. Malo lava. Te noa enu, ya pati tatou, tu wena foi tatou hero he. Pawanu ni mea. E ui e tatou malo wharongia umana malunga Maota Samoa Viiga le Atua. Ia o tatou superhero ia lare pule. Ia o ie whailoa tua, whaanoano le Maota Samoa Viiga le Atua, tātou te patipati e lea lofa mananga leo le Atua, ia o maua lea manoa tātou te mafutai, o i loa le mawhatatanuanga ma le whionga le te silene. O tau malingi o loi matai le, pamatalanga le toe ina o, tu sai mei sa tupu i New Zealand, i whina le mai teimi e fo i o le fitu ono, fitu lima, nena mai ei mo meo, tai fausi tu lo ai pe fina le wa toi fa fango mai fina le fa manaki a tatou ngan venga te tele sa fai na tatou ye na mua ya tatou e fiso so ani mo tatou
Ia le ala e le pili le ewa tana no ina mo le setseni. Pe o ngā e te tau ai fwina le tātou to e manat natu. Ia tātou a lofa mo isi. A whai o tātou mamia, ia tātou e mawhawhau. E sen mānei e whamtalanga le whionga le tete siri. Ua tau malinga iau lo i mata fwina le o tau whai e tā ofi. O no le mate tara noa live lunga le prokarami. Ai da nganga ia tau, a tono le ia masai si o whanongo longo i le o tia le mawhawhau, le alofa. E sen tā ua nei tai tā i lo whionga le hero. Ma alofa tai, e tā ua tele le vaenga lea o iei le alfi naunga fo e tai tai tu sai male. Tu la fono lea o to e nau tātou to e whawa maluina e New Zealand. Ona o le meta upu leo tu lai mai. E moni lava o lea na ele taimi foi o vai kolone. Le na so ia le e al nei meta upu ia le nei tu la fono ma fai tu la fono New Zealand ho lea. Me batu le kota lea tatou. Ai sa fa fai ngofia fio i tatou tangata. Ma lia lava. Pita iane. Ia o le melo tu lai mai nei le. Ele ia ua talun tu lai mai le fast food matulanga we ne suinga ole o feo ai o tangata e New Zealand o matua fainga ta o ta fainga ta le ngata na ia o le se o fai fo le tele o vista i lunga online o mana tuara tele na tangata ele access ele mfai ona fatino ina le vai ia o ave se hoi visa hoi esa ia sa masai e visa fa ptoa mo fa lave pe o maliu fa poiponga tu lang fa pena sa mo fai ia ona e latu malau pe maliu ia ma va fa tino e la visa ia terminate o ma tra fa ngata mai o le tau le visa lo ene ma to lima se la montu era fila lima se la montu tala ia alo no vengo me mo moana tungi tam fai ona e malanga ai fa popo malo passes ia o se tūlanga whainga tāte, le ngata le whainga tā o ngā luenga, fuwhanga, o mai ua, o whainga tā le, e le mesa sa whio lolo n whatina mua mua. Le ala o le ngā whaktai le lena, tau whailole tia, i toi ina, wa sa tamu whai e whaatala noa ma tā upune e toi ese sui inga, man tua hoina o mai le no le pālamia, hore ni usila o a tēn le, whailonga le ono sulta usanga, o le whenga inga. Ia sa ele manato le a isi swinga. Peta iane, ia, o sui mo le mele o sui mo ile le leanga. Mo ile le. O sui mo te mo fie le whainga tā. Mo ile le. Sui mo le tau mo fie le tau tā. O sui ngana le o iai. E o la le o tue mafo whawai whionga ia tamata tai a tulepa. O te tau lon tue le ilo mo tue mafo ai le tula fono le na i mo mo. Wa la i tula fono. La i le unga tula fono le pene suia. E fa tai hol na fai pule pe o fatuina pe fai pule green tamai tai fai pule le o to la ngan ta pul palmeni le la fa pe o se ya tulon fai tong fa lua ia tal sia e mo sa no mo na ta no mo to fai ngata melini ma dia da ai fa la bisa e te tau na polai tolu masina te li mala ona i lole ona mo mistali ai fa amala o telefona termine ia a fosse malanga vole to tele ia e mo mais ia le mo mais a fosse ainga ia mo mais tu la ainga le mo mais o mo tua fa ngata lava fa ngata tau ngata o me uma na le o termine ia o peila o le ise winga o le tato a fe ringa vole al friendship fa nga vole le ma tu la pena ia pera o le ala le whaftai o le o tue tam whai atu le tūlanga le arwhiwa e o tātou atu nuu. Wa o tātou mani usila. Ia le si mea o le mele tūlai mai e pe ia tātou o whai tātou pe o atu nuu fo i e Asia ma Afrika. E loa. E o tātou o le atu nuu whai paanga mani usila le tātou tuiti le o friendship. Ia maso tātou atu nuu o lewa na tātou whai paanga o le wasa minister. Ma wa ai e ni usila i le amtanga li tuto tas. Boi de de. Ia o le vaenga lea e whaftai fo o lea o moa toina. E tamata i tai. O ia le sa i tonu le vai tau lea. Fina wina lea ulanga. Ma wa ai e le whainga o tatu tangata e le malo ni sila. I lea vai tau. La na te
si la fia le lei mo na manatua mai le tu fio i tātou le vai Mo ina nei. Ma lo, pio langona na to tene ama to te talitonu. Sa o tia lava le nganga fina le alofa. Ia ma le manatu fina le se monta i tai whape nei po le whionga te te sidi o takta tu le epa. Pio na mena o mai tawina i lunga o pengat whailangi a mese lava ia whatata noanga lo matua whai e tua. Mo matua mo mia le tunu ule whionga te te sidi. Ma mese vang whai le chapipi. Yo me monia na ma fa maoni le se tala fina le te manatu fina le se tala he te whai atu lau whionga le hero mera le watu pu temi nei wa nau tangata e toi wha fo isa mo le mena iai sao no mai ole me tonu al na to le forma inu ole me mo mua i lo tonu al le fina o training a fai e fenga chale le citizen asi ama televisa ole mele le tilo me ni sila ya tato Samoa. Ola ya fa pela to Samoa ya soi. Boy. Ole fi o tu man no foina. O tele Samoa la fi o tu ta fa mo ya si ainga to yo mai. Mana tu a mai la ni sila ma la Australia ni. Ola ya mai ele ta fe ni visa. E fe na mai tourist visa hole le to su e pe ono su aso. E mai e to ato. Ono su aso. Na lo salvare le sa Samoa, pa wala me yauni o vatulon su laso ne te fo. Awla la me fin tla ni usila pa na stadia na fai tu lang wa pena mo Samoa. E o tu na awla me na oi o so tu sa. O mar tol su laso te fo mai. To e wat pa pena. Fai ngo fie ona fe wa ita tanga se me fa pena tam ti tilo ye. Mo ile. Le na. Ave ese ta o visa le ni. O tongia. Ia free le visa, ia free le feo iai. Peo sana pena tau tilo iai na iloa lama na ia o tātou mafutanga. Umile iai man whainga pā, ngale ni. Whainga ponga. O lea lawe tui tātou, o lea lawe tilo mai ni usila mta anda usalea tātou. A ta talas whainga whapea. Matofi atu ma maute nofo ina. Matofi atu ma to ta whauto e mai ma siasi a inga whai whatau me whapena. Pifo la tau ia mai mato e watu. O tu langa na tau o tau no i tato fe ngainga o tato maftanga ni sila mo sta il temini ma dia da vai for tato fai tau fai ele fa o lu sela wa boy ya ele tai ma ilai ni sila mo sta boy ile ai fa pela fa tu saina tato ma tu no i tai fie sela milion kai fie so milion tata boy e pole tu langa fa pe o tūlanga leo lea o tue whina o tue nei matou. A whai e whenga tāsi sen. On mea ia leo whina o tālu si, tue wha fwoi si sen li mena e wailen, whain suia leo rabi sinonga. Boy. A whai lea ai. A pia whai se whainga wha pe visa. E le ngata ina whiu e palai, a le taura leo ia. A mai la tau i nei Samoa. O le free. O le fuli ia leo mai ma leo atu. E le o whetau i la le ni fai ngā paanga le iei, i tūlanga ne. Mālo, I wha pālangi, hole reciprocal. E tau ona wha pēnā le tūlanga iei. E no winga o lea lawe vai ma walalong whai longa tangata ni usila ma Australia ia Samoa. Mo ine le. Ia peo le... Tūlanga na. Io, peo le wa manea tere wa toi... Ia wa le whatatanua whaafio se mta upue, e o ena mana malama atini le atinu. Wa mele nei pe na whatatanua foi ma le whionga te sili tua atu foi lau whionga le hiu. Sa ia mai manino lava, o le unga whamsnonga la iei la iei. Ai o le mea whenale o le melenga ka kope la vaenga lea. Le alo mo tātou o iei. A whai e le o ngā tusa ma le unga whamsnonga. Ia nango vinga e tatau anto e afu. E le o whamaoni pe ia me whenale o le unga ua mausali, wa tu mau e o le whamavau. A whaino e meis i tua mai e le o ngā tusa ma le tūlanga le ele unga. E te tau ato e whaafu i tua. Peo le mena sili nta ua le whaamamanga to ina. Le foi wa e sauno ai foi lau whionga le hero. Ia mana mlama tātou atunu. E le ai, e le o lusi tātou, o tātou lava le maua le whanoa. Io e, a whaino e lai o ngā i atu ma tātou woe o ngā i atu. Ia i wanto e fo i e dunga e toi mai le unga. Nanga e sa mari dungo tutu unga na fai pe dewa sa noa kaunga kaya me fai visa fa fai nga ka
Ia wale kusaya male unga na mai famsidonga tātou e taun seksengi mai le hafesarau whaiva nei tu atu. Pe se tūlanga na le si me fi whasao atu. Le sina te vanga, le whai maila na saunuanga, e le 30 miliona e 30 wafe tā la Amerika le masina. Whaftai tele lava le sina te vanga, ia o le saore na, ia o e tātou whina le, whaftai tele al whamanatu mai, e ia te misi se e fwoi whamtalanga ato le fua, ia ala lawe sao mai ale whafonga anga le tunu i le saunuanga le fionga te siri, whaftai tele le sina te vanga, whamanuia le tua mo le whasaonga. Ia per tūlanga na whina le a laua fionga le hero, pe o tūlanga na te whawhetai ai le fionga ia Dr. Tule Epa, e le se me misi to ina. Ioi. Mea le nei. Mea le nei. Mo i lei. O le mea nā tato vai e leo mau luma, o leo tato o me le lua wherua wha. O matua, o tato o matua o tele wawe lalo sui fuanga sa ele manatu. E o mani vai tauni, o whawhai ngō pia. Boi. Ma se whio i o tangata i le wawa tunu, o matunu, a masa i neli Pasifika, masa New Zealand, ma Australia. E o foi i tutuila. E mkwa kia le mele, mo mkwa whainga tā. E au te le malama i mea ia e whono ai pēr, ma whono ai pēr mo Samoa Atua. E ai ma se mea o lia o manu. E le se tala mane. E ai ma se tūlanga. O le ma tele whai o mutua whainga tā, e o le tuila ia. O mutua whainga tā. O aso ia, matou ia, i tangata hui si tengi usila. A leo sora vai lele alu to esa. O le wina tala. A si tengi usila. E ki furi ia lo waru kukuila. Moi. Ai fi alu Samoa le Samoa. E mo ko a whainga kā. Ai mo kia ngare mea. A wala whapea, ia kuia la ko, le mo fia kuia ngofo yo. Ia, sorry. An pa ole mele te mwhai, i whai ngofie feo inga. Ale nei vai tau, ma le vai taimi o le o langa o tato hoi. A le o mai lumai, mo tato e fo i e tua whainga tā. E le ngata le whainga tā na e alu tutuila wo ai tangata se New wo whainga tā fu. A o le pasesi, o tare tonu. O le root, o le pasesi e pito silen tang tā la langi leini. Pela tu i polu i tutuila. Na su 5 pe 2 minute le lelva le. E valu se lau iva se lau. Ta la tu am ta utia le me le wo ye. Fa popolo e malo police report ma nei ma me ma visa. E o ma quale se wingo nei tal no nga fai pe. E o foi lá me le fina mostrale le tal no ai. Si fa pe foi fai tal sing. A foi inga ia fai ngofi. Pe toi a mai pe me sa masani ni mo. Ia fai ngofi na fai ia tu na tangata mo. Ia ai ile, o le o te tama whaile fina wina wa tau na so swani mo tato malo terminei. O le ua o luma palamene ni sila, ai tau ala ile malo le tato. Ele terminei ona ave se lango. Ele pidi le ni sila mo tato tangata. Me monial na. Me monial na tau na fai. Ia ina I fa fai ngo fi mo na tato tangata. Feo ai atu mo mai matulanga fa pena. Ia ma tau ia le fa porto te la matu ini. E lana auto le tawhao ma o au masani mo mai. Ai li ese fufuanga mo te nufo ina. Mo ina de. Mahalo, o manam le mta upu. Tato tu numa le ngango le li so swani. So swani wa le whaingo fie. Ia whapenana, wha au fie ia ngango le mamado le tunu. Ia lima whatasi ia mai se venga. Pe ia lau pepa pe a malama se mta upu. Ia te minei, ia leo ngai. Masalo po mahfua mai umane me uma lau whionga le hero. Mahfua mai tato whai ngā māloro. Me le tupu mai e whitu iai le tato whai ngā māloro i nei. Le vai atu whina le kui mai le toa ma o la pi. Lau fake pages sa le vanga le. Koe ko kui ala tau minska. La se tala mai nai le me le tupu nei. O le mea ewa malepe, po le mea ewa kau malepe, po le mea ewa levanga malepe. Po le mea ewa avira ka lepe. Sau noa ia po le atu langa le ia whaafonga le maro le tunu. Ia. O mea ia le tau te wawa ai atua iai. Ele tūlanga leo tūlei mai, ele tele. O le ana noa I o whawhitauri o tūlei mai. Moi. Ia, tate... Ma o lea tātou te whaalongo I tala o tūle mai o lea o tātou vai ua mō lia nisi o lātou whaipule. Mā lia tau.
O le hu tātou vai atu, ia I lātou tangata lango. Ia ua ese le mele usawa. O peia ua whai kengi ni mele o iai, tulei mai. Ia o le mela lea. Tā ua e mana ia le vaso nei ua o tai au, e whai le fono al palmene, le so fua mo le workshop. Ia na usuro le fono la so lua. Se tātou wa ai po le atu lango iai, nei vai taimi. O ai le o to e whai ngofie, le tū lango iai, le tele malano no i o mea tulei mai. Ia ai pe o leo te tau lai tangata o fifa fonga hoi le tunu. Le fionga tamatai pāna mia po lasa tala. Le asa tala. Lasa msau noanga. I le nei mau mea o tūlei mai. Al mea moni a ia tato wa ia i fitu ia i le i. Wa tato leo le tato i lo mai o ti ia. I le sau la uli le sau wai ua matua whaleanga ia le ofisa leo male. Male ministau leo. Ia, sau fo ia whamuina ai hoi le atinu weinia, malana i hoi sau nonga le tau te vai umatua ia. Mo i le. E pe wa luar tangata ia. Wa leise unity. Pera tūlanga nā lea tātou te wawai ati ai. Ia le ngata le tasi ala wai o lisi le tele lea o tātou I loa umai. Le me lea o tawai atu nei lato le me fo ia tu fatasinga o lato tu stala ia. Lato o fai tala pelo o ia lau papipe se a ele peno le mai. O aka le wa pesole. O sa o atu le fo mai nu. Baka to le fo mai nu tu fatasi mai. Ia o to tele mai. O ina tau te loa. O ina tau te o ina lo tau mai atatu. O le au tau fai ia. E tau mai atatu. O le ma popo. Ai le loa. Mutu ale ma popo. Ole hawa. Ala wa fionga le hiru. Ole makuale le ia ka ova ko le fo. Ale kaiongo. Ko toro puro ya te oru. Ale aro panga, aro kokolo solo mai bakas. Ai sa wai mal tu stala. Ai au mai mal tu stala. Wa wala tangata tfano noi. O tine na o langi ke soma. Wa ia le e la kaunga tuto tasi o ia le tonu. Ai fo. Ai o tel tonu. Ia o tel tonu le pa festini ba fa la fa o so la uli e lunga. Ai. O ke no fala ia vai ane la sa no anga hero. O ke no fala ia la sa o luona mata kasiara o panga ai ivi umane lua. Le memonia pina le lo fengo hiu. Langa le wai e ta watu langa le le ai o le paka ai u le ai wo. O au ya. O te le fa pena, o te lo fa ya langi. Ya te lo fa lava ya te lo lava o la ngafa tamali finale. Ia ai au fase se le wodi ia langa lote lo le lei ai e o si tene ia fa pena lava ia le sunga ia lan ia au te do le wodi ia mo aki de makoi ia ia wa nga fa le paka inu tu fa tasi ia so na mai e va tai ia te lo foi alangi ia wa ia tangata tu stala oleva mai ele tele tu stala alangi tele ele isa o te masani le oleva na mafuta ma faila na luenga o te alofa iai. Ale tau na aloi fua I mea ia. O tangata eling tu stala tangata nei. Maania lama. Stala tangata nei. O le au whaika kala. O lau whera o lau waitala. Le au whaika kala pelu. Mo ile nei. Ia ale mela na o te waftai ia te orua. E lua loto tere ma lua malo. Si ulo pakanga mai wha pepi uha. O au whakasi mai. O le mela na tau te loa ai. Mea ne tau te loa ai. Ala umanga o kau whaise mea whio rolo holele. O na umale pere mea. Wa nana whatu na whamutananga whina ele o au o ainu u. O na ele i o te mio ke pakaai no vaenga lea. Se o whataritari se o mai whalei ele wainu ma. Ia ngau whakasanga kuna lea. Wa leo te whataritari la vai. I le swai ali i lea e whai mai e sau e tāwhi ma tāwhi po kalamine. Ia ala te vai atu lea pe o ngā kokongu mai tono le ata lea. Ia no nofo lea mau mawhauwhau.
whaftai lava ia ainu, le mālosi ona nga pakanga ala vanga, le mai whaatasi hai. Ai ma nei ia si so mai pesi la talata mai wa, ua le koe umia o li mo pupu. Se yo mai whaina le, e ia nei tamari le iai o te pe fwio le tamai a pe ie, ma nei ia ona langona mo na manatu, a pe ua whaseina le wari ia, le wari ia ia le, tu la wal whafonga le atunu. Ia lau te doa ki le koe fia ka ua langa e te hawa fwoi le atunu wa manatu fwoi. Te awa malama le atunu i le ri le sama Amerika, ia ma le ri le i New Zealand. Ia tō rua le New Zealand, on tangata whaare kongunga kere nei tangata. Ia pe o vinga lo whamatalanga fwina le. Ia rao te whate tani, o kei roa se koe kiki au o mai le i o uruma. Ia ngā whaafonga malo hero me lau whamatala iai, mamatata noa iai. Ia, sao mai? O le mea o kia kai. Tata ai ua, ua le iai ale, ia wapau tangata whio rolo i ti. O la ko le iai ti, mua muso iai, o ino iai ti. Ia le ngata ilea, o tato tamo pulotu. Dawa ini Samoa. Ia o le mea tolu o matua tali tonu pulotu le pepelo na tangata ina. O tali tonu o le onofo i Samoa, mama ai le mele tupu inei. Ia na ua, tala no saa tua pulotu tangata i fafo. O leo te inei Samoa, o matua ta unga ta so i fuanga Samoa. Tua ta unga ta. Ia oi, e tau te le tau whaia, le aua, o tala no saa atu pulotu inei tangata ina. Lawa nei loa, me hola na ua vese le vanga pulotu. O ngofo tangata nele fifi tangata tuar saa. Mo ile mauni. Awala me su elato, o tangata e watua e la watua pepelo. Matala fau. Ia fase ina pena e tatu tangata. A tatu pea no fata tu la matanga. A tatu vai le mele o tupu ne ia Samuel. Fa pena uma le mele na fai mai la matanga se o mele so. Mo ile o mea fo fau uma. Mea fau uma. Le hoi lai i tangata ia vai tolo vanga e wa ese tangata ma fau fau ngai. Ia le toia mana ia. Ai faleanga mai. Mai tala iai. Ele fi tala la mi tonu. E fi la tau tangata e fau a me pepelo. Awal mele la tau ata tonunga le iai. Ia matua fata ma ia la mfa ola polaina tu la epa ma matone li chapipi. Ile pa pole la tau pa nga finga fa ia pa wala me ia matua ola pala. Ia ale me tulanga la le wo iai. Ia le la ufa sanga tu nei le au ia la tau. Ia o tato fa tu nei iai. Ia ona le tsu mai. Ia o pen king kalong e fo nga pa o lele. Ele ngi mekton. Ia ale to nga mer na le wo iai. Bo ile E nei vai tau. E o matua te lea le wha le tonu le iai. Te lea, e le stamai pa le tonu. O le ilo fo i le malo po fea tonu le mera ngai e. Sau i tau na tau le soi fuanga, sau le tele o le tale pe fale mana ngoi, sau i a meo whala au wha inga le drugs, e a toi mai maa mioa a ministar kabineta fai pule la tu tu. E a o talo pae palmia. Au a matua le ilo apo lal mea fai. O te le fia sau no mai. Au le lopo fea amatai. O fea fiska por fai pule amatai. O te tautala ma le whae tete. O ngā lai e whena isi tamari o whase le wari ia. O le wari ia, tō whare le wari ia. Matua le ai, ma se mea ta te loa tanga te whinto wha man whaututanga. E mo mua ta pena lo loto i whale. Mua. O na mawhai leo na e sau le whaari lo poto mo lo ta mai ni mamaro le tunu. E mua ma ai po le atu langa nei te iai po oe se tangata whamaoni, po oe po se tangata o iai ni mea i loa i le tunu o oe se tangata whaatuatoina. Ao tu stala ia. E lengi life lau wharongongo atu. Ma lewo ma ai e, mo mai whamaoni. E le ai ni mea, e le whangi lako aseka. Se aseka po i se mea vina le ma se mea. E whawhawhea na mai e mai lato ma whauwhaunga e fina le e lato ma lato wa inga matua le anga whaia. Pio le mena e ta tau ana manama. Lango le ta alonga al mele whai. O le atunu u le whamsino. Nonga winga, a matou onu ma whamsinonga, o te whamatala ina whapea. E le ai se life o le tamale, e le ai ama se mea aonga kala e whai. Ia vai. O whawhenga sauska ka le se life o fola mai sau ka au whil poka lamine. Whawhenga sau se tangata ko kiki a ku le puku laua. Ai zau whai mingi folanga whapea o le ka au whil poka lamine. I le ai mafu anga ka au whia.
le fa matala pe po kala me lo mai me moni wa fa funga ngale tunu ava tu fa mesino vat o le fa kala me moni ave le tunu so e mese se fa matala e po kala me dei ai au ta ua ye mele lo fa makala mela le se au to te fa o le tunu au to mai e mana ta fi po kala me o mai na wa leva no fi fa tali to ave o to fa mesino o le fa mele lo yo le te me ta no mai ai ava tu lo no winga la fa tali to le fo po la so to te mai ai ale makangar ku fa kas la wai lo atua yo ta sei kasi voi kofio lo ngobinga yo le sia li le anga ngoi New Zealand e fa venga sa wi le faina enta ya Australia e kingoi e fa venga sa ka ofi to le fo e fa venga fa ngabia mo le mana manga tato tunu au nei se si vina pa isana fa msnonga pangsa e mana malamba o me mana malamba fina mai oto fina watu mato le la mato fina watu to inga tangata le oto ia le wa vai atu nei le wa loka Samuel e la se oto to wo fa famsina o to wa ia la fa salau tu ia na yuso ia fa salau mai fuina le e mai news a o to wa ia la fa salau e sunga ia siata le avauriko la me wa le adu Samoa adu Samoa fa singam tautia o leo tangisi mai tu fa fineo o finelo Samuel ia vai male mena fa tangata nei ia pe ona mena e fa funga anga le maru tu fai mai to fam sinonga ia hero va mali e to le po mai nu ele mero chatai tu so tasia tangata le so ni kaloka ingo Samuel na como na uta tafia a uta tafia wal me monia le interview fo le to file tamana pio tamana pio lau me o le interview fo le to file fai tau sanga nen tene o ina la valen to a matai lo mo to fa mau tu lo la tangi lo le wo lo ka ngia le nga lo ka ngia va nga le ko lo ko man miskana ngol le fa kali e la o ngal por kalambe le ringa por kalambe la urina al mela na tfifi ai por kalambe le wala no fo interview mai te nei e todo to fa finio so le ka vai ka o la ka ngi se le magro mak matanga mo ide de ya de ta te vai tu an to fa tau ale e fa masino ma fo anga mau ili ma fo anga le cha lai tu mo cha manino ame uma ma fo anga al mela o talo fola sten famsin te mai tai famsin e o mai ala langa fa mai ma kiau o ma mo local pista pole se lok palang se lo Samoa Maniela au se lo Samoa o famsin lo tu lo palang ia mai le pole foi na me mo na ngai fa pena ni me ma tou nei e fai al fa le fai unga ia fa famsin tonu le me tonu fai famsin awa ole mele I tangata I le vanga o mai e pe o lato ala le fi fai le mele utu mai nei mal telo tei o to lo ma to ma to tu o fa punga tangata I pe o la ko ma lo fast mo ide mo ele I ma lo se fast Maniela luna lua o le fa sinonga na tu I tonu fast pauna ile o to o to Ina ngata ilea. So le kala mo mele e sa ole tala le fa tu pe to ina mato. Mo le mea ole a fo le ngole dangerous sa ole mele tatanga le titi sina poto la ye. No fo lo le o pe yo tanga ta le tele so na malamla. Little knowledge very dangerous. Sa ole le tala. mo ide E mo tua tautia mo nga le anga tangata I losina mera titia ai le lama se metas bo ide ata tawa me tala le si tangata le na mai ni tangata wa ma ftau so le e sangi mai ve fia mai sa shout mai sa me inu pe me ftau ye ai ngo ya molonga ngo fo yusila aka vai ko ngi anga kuskusinga isa oka so le mai la le ma to va te va le vai ia le fa ia ko le no fo meta o mai no fa vale am lo vai bo ide ma ko am ka kia no fo le fa se tangata bo no fa se no tangata fa mai
Ola mo fai mo fa misinonga wa. Bo. Ele mele mo le mawai Samuel. Ona ta fai ele o te famation. O ba malama tanga tsalea. A fai ele waku se si ta watu leo. O le tama leo mo longa. Na mo tolo ma il fale. Il fale mako next door le. Se tulo. Ele fa pela ma lo lo kaya. E mai fai le suenga. So mai ya pe po fena ye le tem tu polta upule. Mo ine. A fai le fa malina leo. Ele se me la fai ne foi. A le mele fai mo. Le meo le moli mau pepelo. Mo ine. Ai wa ngalo da le. O le moli mau pepelo, o le tula fono le tua. Mo ine. A o te moli mau pepelo le lo tua. Le foi le fa ngai tula fono la la. Le ye mele o tu mai ne. Ele fa pele so ina matou. Le na ta o le tama le Samuel. Na fai ngalo le. O so uma po fena matu le polen tu por fa velavi. O fana o mea mai li fa pele fina ngalo le. Na fai. Fa mali ina lo le. Le aina o le se pepelo. E pepelo la mo le mau le fai. Mo ine. Ile la se me la mo le fu tanga tale. A wa to i mo ya matu le fa fa msinonga. Mela na le te tau tatu fa malam mai na tele I tangata. Le tulanga le wini. O le mele fai tangata ni o le la o pe o tala se tala fatu. Ta fa se ne tatu tangata. Ia I tala o mai fa mo isi lo matu mo tangata I New Zealand ma Australia. O pe fa mai o Samuelu o le angel. O fai la na pom. O fai la na pom I fole ana pongi le Atua. I fa sa ina Samuel. So le talo fa eso. Talo fa eso. E tu langa le me o ina tatu tangata le nei mea. Kalo fa vai ma ke ai. Me tonu la le o le sa o le fole tu spaia. Soi mai le Atua le langa. Soi mai. I mea nei o fai tatu tangata. Ele mani no le tala fa msino. Ele fa tu asola le. O te pangta ne. Fai fa fia la mele o sola. Loka o sola. Fai fa fia la mele o tau fa valea. Fa loka fa fia o ngoi ma tau fa valea. Ini tangata alo. O ta ni si lefta ni se lo ngai. O pe tangata lele yo o fa pui tan no. Ai le lo. E se le tau sanga ta ma fa pui lo tau sanga ma futa. Ma diela. Ai o le me pe ta ua to le fo mai no. O si fa ma ma tangata. Ana pela auto. O le mele tua inga fa tangata. Ele se me fa ngofi. Mo ine. Ele se me te ngofi le tua inga le tu ngai cha. Ana sao nei le melni. Ana sao nei le faufaunga le nei acha. Talo fai. Mo ine. Talo fai le mela ia. E re ngata o nisi la longa le umai. Uman faufau ia cha. O faufau jes fai pule, o faufau jes tangata. Ma sao amen. Mena ele ma faufau tangata ni. Ono na vinga la fa pen nei le mele o ta ua le. O le ala le ta ua fa msinonga nei. Ta ua tele fa msinonga nei. Pui ani si me fa pe tu lai mai no mana. Mo ine. Langa o faufaunga nei. O leo tatu wai faufaunga. Le ngata wa afia fai pule. Afia ma leo. Ma diela. Le faufau le mea nei ia tia. E le tola iti la tangata na fail nei mea. Mo ine. Fa afetai le tua. I lon fa mahoni. Ma so loto tele na mai ia tia. O ma tau le tu la ia tu teimil nei. Il tu langa le mea nei. Awa le mea moni. Ana fa vai nei. Mo ine. Ma le fi nau. Afetai leo le fatina ina la tonga lu. Ya, talo fai tia. Mo ine. Mo ine. Le fa pea faufaunga na fai ni tamiti. Fo le ta atua ma tanga talin nga lu. Le ai. O le faufaunga o fai a fia I fai pule le palemene. So ya fia ma leo. Ma diela. Ele titi la le mel. Ma diela. Ele titi le mel ni. Mo Wa ana sao le mel ni ate. Olo no vinga. La tu te fai fo. Mo ine. Le ala le au te fa tai le tu fa tai o inga fa tai ate o to umalo to talo. Taida. Lem tau. Fa tai ate o to tato umalo talo fa tasi lem tau. Le ala tato va vai tu ne. Ia le ko yoko fa ngis. La menga le so me sa mo le tem na le loi na sola ni malafi. Ma diela.
ana mo ma na matanga fa peni wo mo famsino ta ua tere ba na ya fa pe tangata e ma ya cha ul menni malu ai ma dia awale me moni ana saul melni talo file me isa mo tato talo file ma dia e ta ua tere mele na e sau noi no fiong al hero li me tonu ale e de o loe tangata nei o le sunga ia asiata lea pio vauriko o ia lea na te abea tangata nei famsinonga ioi lea na te amia tangata nunga e wha talutana noa e pōringa mai ai e tau whamatala tuai ma su e se au wala wa o ia voi lea wala vea i le ringa lea e te tau ana mōria le suilia a o lea e mai tangata nunga tala whataitai o Samuel ana le sau Samuel nunga le pokalame le ri leo asiata a pio vauriko e le o le famsino me moni ana lea laua wa aine i tangata uma lea wa i mai nunga le pokalame lea o lea fua whanongo i tu whawhine o Samuel ia e anu aru fui nei e me foliata ma fua mai ai i le tustala lea mananga mele fai nei ioi lea la le wa tonu ai lava lau saunoanga finale ia manama foi nei tangata la e atu latou fine le fia su e la mio tonu ma la lato le iloa o le ri lea leana ma fuina o Samuel o i le patasi ma le sunga ia lauti e manino lava langa le nunga upenga te whailangi teimi ma video le ma uma lava ma maunga o le fesiri la o le ame lana le iai Samoa le teimi lea malu ave ana mau wa ia le moni mawina ma wha maunia la me le aru e ave tatu whai atu e fo i moni whafonga anga ma whamsinonga le atunu la me le o ila wari i e whai o mwhamatalanga le o e ave e so soani e whamsinonga le atunu le whai wa le atunu le teimi nei wha le malama nei tangata le ana ba tole fesidi ala ma to le o sa mo pe fa pe bo i to me e te fai nei o e face leo ma ta leo ya so no ma hero tai to le fo ele fai na mai langa mai loka lo o le me sa o le to i fa tal tal to ma to ni ma leo e o lo tai ma to su ma la foi fa o ma to su ni sila ele ni sa pe sa o le la o li e me ni ele sa ele sa o le tūlanga la na le ua o mea ua maua tuni man. Le uta ma whai ia nei mea uma. Ma le mea mari le ua watu tonu ia le ngata ia ingo stama le a tamtitiro tu au. Ia ua watu mani mo tangata i tonu. Ia tangata foi nei. E le malama te le mea maua pe o le ua ona nā. I le mea foi le o whapeo la tō ua o tahua le nei te. Me le bu ta fa vale o le na tangata i le vai atu le sau tangata mai fa foi lang le me se le u fai ma pe ale o la tu ta u la tu ele ro o le o matua te le ala fai na mo la tu ni mo i le ma por kala me ele ai se por kala me ni ele ta fia le mo ni fa pe la tu le ta fia ma tu le me le tu puni e fai lo la tu por kala me va tu la mo ta pe ro le sa so pe ma na fai ta pe ai le lo le tatu fa mo uma meni fa mo uma ma la o ya le uma meni man tu fo ta la uri le fem len tu ia tatu por kala mi ma tan ronga ma toin tamata te tu le tatu por kala me le mas por kala me tu ia lo la ia tatu por kala ma ni da ai le pe no i wa pelo mo tatu le lo o le lo po fe me mori ma o le ta wa mori sto ina le il tau fa le le me tate o le utatu o le mele tu le mai sa mo termine o le mata o le mandi o le mea Ableton o mo i uma tala tu spaia mo fa ma on ya tala uma tu spaia ele mea o le mtautia mo laulo faiva mo mtautia o laulo faiva le ni mo ide le utatu wa ai tu nei Ele fai mai o vale. Tau atu tātou mo vale. E whapitoa tala ia i tātou o lo whaia meni. Mai le wapi fo le tāu matus paia. Whawhian tāu matus paia. E a ngāle tua le tāle vale. Le vale. Le mea nā le tau no atu nei. E piwa vea ia mea e alu whangai meni. A lea au te tala no atu.
ele fai ngo fi e te amalo a inga le tua inga ne o leva o over tolu tau sanga fai pe ma ya fai pe ma tu ma ulangi e me o ya mo ele ne e o mai nei so o mo fa tele ina le mele usa ono vai atu o mai le ngata mo o mai le taimi o mai o nei me o mai taimi le tu e mene malo pe le tu danga vina ta fa so pe ta pule lo fionga le hero pe le nganga le te la tuai e tau so ani le famsnonga le tu no le fai wa mtua malosi o le afina le loe nei tangata o le e tai tangata le so fai a sia tavali e finale e moria i famsnonga o mene mon malam le tu e o lo mta pu famsnonga ta po ia lo tangata uma e fa alia la to manatu a mene le mai fa tata noa o le la wa tu ba ai tu nei te mine wa to ma fatia Samuelu malona ainga ma fatia ia o tato i lo le Samuelu na faia se me matautia o le faia lungo e pepelo o tato i lo man mena wa ma fatia la ainga e pe folinga o ma fatia pe wo nga i me ya tato i la o fingo le hero ma me se fo i le tato po kalaminei lo le te tau whamatala tu nei ainga, ma lia tau whina ngalo. O sa o le li le o pio vauriko, ia asiata. O ia le nā mafuina o tau tangata i o, wā tau tangata. Manua lava ta whao lava Samuel, le ala wa whawhau, o le anga i Samuel. O aina o whape Samuel whamonmole. Ala wali ia, nanga winga la, au atu te o tau whaasia mai, la tele na whina le man laman mataupu. O mafuanga lana su e Samuelu ono ana tara pe pelo le na fai lungo po kalame la wori ia o mafuanga le na an mafuanga mafuino oyo ono le wori ia wa mai lungo la to po kalame ia nanga le o pepesi mai nei e pepesi mai nei ati oi ala no mena fai le ai ele ama so mena fai o le wori ia na mafuai pe mena le na fa tata tua ia mala malama le fa funga le tunu ia ma feita to misi tanga te le tau na feita wa fika wa la ke rola ko fas wa lo fas ro ka ngaka o tato lo al me wi ai per tu langa na lo fi on hero pe fa mala mai foi la fa fo anga i de fi nga le fai ne e o le me te fi ai au ia fa li ngor fi nga lo le tu le na mi tonu ni me ma dia da pa tau va le me le to mai ni me i dum au fa li i fi nga lo le tu ele nem chamou o Samuel. Ai, olha minha Maria, ele nem minha. Le pentata no mo, tu no fone ma ho fau. Le pole na mali westam. Tu sa ole, de ti chama li uta mai tono men fai party el fast. Ta poi lo ko ma ho fau nem. Tu ti chama li uta no men fai party el fast. E tu ai la pule la to pese taili. I pete el pole. Tato ele metau tia ole mea. Ela uta tu se ma fau mea, ia mai rofa fau le nei mea tele. Mo ire de. Fau. Ana le ma taala tatu, ma loto ki tele. Talo fai le mea o ia le nei mea ufai. Ia ai tato aftai le tua. Faalia lava lana mea tonu le nei mea. Tato tapo ia. Ale mea aftai le famsino. Loka e pe toni o Samuel, lo atato nunga. Le te lele so soane famsino ya Samuel loka e pe tonu yo. Ono tolu. Moi. Saonga le mua yo. Saonga le mua yo. Oi. Wa tatu te le loa me tupu pe atala mai tu. Saonga le mu le tonu yo. Si yo o le asol famsino. Mo ine ne. Oi. Le fa wa ia la oli ia leo le na molia mal fai pule. Ele la to a pay condition. E saini ia tai lua vai asol vai aso. Fa wa ia na. Awone ese ava no te malanga sem Samoa mtulang ba pen. O ita te loai. Ele so ona faia fa unha famsino. O la o famsino. E le faila le lope pe fia se furu faila la o famile mafia fia o faila la o li. E lope se furu ni faila la po ola ilu mo famsino o faita o. Mala malama le ai. I tulanga le famsino. Wale me fo anga wale le tala tu tangata ne. Ia matula mai il fatalingo o famsino. Ma fa fetai il famsino. E mo i lava o lea e toa fai a me. Fa fetai o leo va fetai.
O na tulanga le fa msinonga te mini o ya November December ya isi fa msinonga. Ai fa vitai o lea e mori lava o me a le la tamail te ela tamail te mi o tami al to sanga nei. Ai li o telefono le yuni. Wa tale tonu e ma ai fa msinonga na ya me ya o tu ya yuni o lauli. Mo ine. Mano ya le nganga finale ai lo fionga le hero tato pokalame ona sa fai fusino tamai fo ia tilo ni mataupu pe finale o le tau famalean me le wasa mo malomo le mapelo lo avel famsnonga alawa sa sa mo tau famalea ia mena le mane fo ile fa fonga me ni se fo e finale tunang papena o mea uma lava wa ia famsnonga le tato watino ia o mea uma fo ile tate tala no ai o le ngal na fai tau fai lava e pu e lava fa matalanga ma mene vai la se sine fia malo ya e me fole ata ia wa watu te wa e me fole ata wa fai nai ona le falong longo le ma nei al tapu inga me nei me se nei e ni se le so fa ya feta le na fai malanga video le mtanga ya matua ia le ravo manga lokale le video nga e ave le temi e mo famsnonga e koso me nato ina mai o New Zealand a watu le se faia na famatalanga na fai nei lau fionga le hero to am tau tia e te tau se tangata isana to finga na tau noa ia upu ma mafa fai nei lau fionga le hero ia pero tu langa na ia la ta se tu sistem ta upu manua le mo lo maros e se meto mena ta ia o tangata nei tangata umai le tatu va vai tia ila ve maltoina na le lopo feolai o tangata umane le lopo fea ila la fie pe umal melni mo ine to fe la fie a tangata ia le tate to e tele osa tele tangata ia lo pena pito ai lumala fai pese lo pena la mo mo le kile a minge pe la unga mo fai fea mo kwa ki apolo ala va mela ye tangata ia fo le ngiru mana ia a o le o mai nei Samoa kai me o mai nei Samoa ka lo ka uma al me telo fai nei tangata sile o porto spa ia ta u tangata nei me o tai le tau waso ista waso awa tato vai tamana pi o tangata nei e matua le ai se malam lamba tasi mea le se malam lamba tasi so sem tau kira ka selm ka o le la ko mo lang u fa sa mo la unga wa me le ka wa nga mea pa wana me te wisara to mamna ai o se sia mea lava tau awa onga tu la fono o te mau a inga o se mea lava e matua le aunga lipi ma se meilo le se mea ala no mai nei e pei on tangata isi na malama lama se metas le ala vai la tu tanoanga le foi le wa fa inai le telo tangata to fa inai ala tele pole ai nanga feli lo le vale ma Eoi. Ia uile ia atonua. La vale mata upul ne fiafi. Ia sa tato mai sisim tau. Mo ide. Ia. Ia o te doa mani fa te atsina me le wa a ma popoan ma to foi a malanga tu nei Australia le fu fa ma popo ai u ia le foi wa mai ai u le lisi ia mai foi wa lima ma to lau ia o le wa finale wa fa mautu le ia le sa na foto ma to lau e tasi finale sei ka fa ka ile kan le na ngai masanya na la foto ma to se lengi lungo swafo ia le wala fo sa o ton ia de pe lu fu fai tu la pe fia ia mai lo ia na la foto le tele ma to lau ia wa ia ai lima ma to lau mautu lo nei ia o le fa inga foina o le aru dunga le mato o malanga e talo si e to te tu mato na to o malanga me Samoa e fiesto o malanga no ia o le terminei sa fa mato fono las falele ale fa faltui e al terminei e pe to se fulu lima fa pule ia la malanga ia a mata tai mala matua mato uma ia ai o le no te ngai o tu uma ia fa popo tanta malanga tonue ele la lo fast food fo le mato malanga mo ia ma tu le malanga mo ma tu tuila la solima ma so no apeila fa mo fo i tuila ia ona o ma le malanga tu ni sila ia mo fo ma tu la uma na la fo mai mo man taulia
O lea e tama ai nisi lau ona ua to tele. Ma se to tele New Zealand. Ia whaafitai atu le fua mai nu. Ia ma tātou mawhtanga o mai Australia. Ia i tō lau. Ia masal tō a malanga o mātou. Sa mātou wha ria fo ile asfaleile le mātou talanoanga. Ia to tele o tō ia ua. Manta tau mai tō te malanga ane. Ale tā ua le mele neo tele o tātou lau langolango. E pia o lea lava e talanoa fo le ilunga o penga twailangi. Ai le fitau, i le filoai. Ai le filoai le. E pia o le tātou mawhtanga le iau kilani. Ea ole a mo isa vano filoai fi patas. Sa mole mana no male. Ia le tau pule ana po male stoina sa fal mato sum. Ia male au komiti no sila le fatino ina le. Ngai ia fa mo. Ia ma se foi inisio tato mafutanga mai lalo i Christchurch. Ia mai na i Melbourne. Ia mai lunga Brisbane. Ia ma Wellington. Ana ina la to sui ana po na mato talanoa ma wat foi fina ngalo tamata tai. Ma nai lava le mafutanga. Ma nai lava le talanoa po. Wa pe ia ole anga le na watu e tamata tai matu Samoa. A foi os famo mo New Zealand. Po fe lava New Zealand fa ia i fo uma tatu e langolango. Maria A fai na Australia po fe lava ia watu uma New Zealand Samoa langolango. Maria ia ona ele ku ko mai fai o mai nei Samoa. E fa pena fe na fai. A fai la yesi fa mo le ai ele tatu nunga. E tau no atu ni Australia fa un tau sangani. Se tema po ke topa. Al fufuanga na le ia o le to ise taimi. Maria ia on fai un maru nei Samoa fa un tau sanga fa manatu ele fa su lima tau sanga le chapipi. Dan fa fai. Awa a fai ole e adu al palo tare ni o ke topa tau sanga fo e o mai le e fa e tapuni ele lola palo ta masui tau va. Ele to umi. Oi. E ale va tatu tele lo anima metu pumai. Po fe nga ia. Oi. Ele o te le mautinoa le te mine. Mo ine de. E a me mautinoa e tau no fai tatou. Ia so e nai tupe a ta penai. E a mase ia o fa masinonga. Le tau te fa fonga mai. Ele mai e fa masinonga. O ta ia o fo. Le tau vala wale mta o po le fiunga e loa urumo fa masinonga. Ma fo tara. E a ilo ila ta ia po a fe le so le fa masinonga. E oi. E le uma mantua. O le sa ele te tununga ia matou. Ma le fionga fo ia loa. O ma le mta. Moi. Ele to yese e a se tulanga pa pe o ma. Eu fate ia o ma matou. E o tai o la le to vala o fa masinonga. Le fionga li fai puli. E ai loi po a fe fai ta. E a te tele a me tu le mai fa fetai. O matou fie uma lava ta penatu. Mo fa mo le ta to New Zealand. Ya ma sala tato filo e fo o tele fai pule li filo e tia te olua e ma se lava te mai te sala na ta pe o le ata le o tua lili va o tele tanga o te fo li o le ata se te tanga e fa mai fo mai ko anga aka mo al manos Pio de wa vena fonga tu ya o le afionga le te mai te Maota ro ngafa matulanga de ya ono a o le sawaru e sene mato selen ia le ala ua taunu ia e longo mai la le komiti e tia po tai au. Ia na latu role si mato lau e wha. E o te doa e uma wheneva i aso to e mua whenisi mato lima. Ia to e alu whenisi mato lau e lima o le mato nganga lava le iai. Ia mautu le mato lau ia e li te teio o mai le ta whamoe moe e fia ta pena le mato au malanga. Ia e de se me whengo fia langa to tele mato au malanga. Ia o ta mama tina matua no whiunga le hero. E o lau tau fitus futau sanga nei lunga. Langa winga la, e whai asi nga mafa la venga le la mamua inu ua wa aifa leo tangata matua. La o atu la mato atu i New Zealand. Wina le, ia e whi soso ani fo ia New Zealand ma paanga lavo le HRPP. Ia e whawhira alo, ia e tau awhio mai, le whiunga te sili mlo whiunga le hero ma le sui te tai. Ia ma le bang whai o le HRPP. Pio talana natu langa awanga fui whafonga ma le tunu. Le fui leo whafonga mai te tato komiti i finale New Zealand. Ia whai loa mai po nei wa fia la fo atu sele ni nei po ai whai loa mai po wa taunu atu. Ia whai loa lena watu loa mai len whai na whai nunga e whai atuai nei ia ma taunu atu loa. Nā nei po tai au pe wha pe kan whi mai lato.
ia pe tasina ia saunoma wa kai o le si va nga ta o na o la fo mai el va nga le ai ta to komit fa fo ni usila o le fo i mal pa o fa tsana ma lo le fa ye fa mo le ma na ye fo ye mo la tu e fia no fo ile pole ta fa o i man no fo na ho ile pa o na wa mai ya sa fa mam la ma mal komit sian po mas fo ile fio nga le te fo no le ta le nga yam ta fa to lo ana po ia kutum ta fa po lan me fengta ta sa no mai me fetalaia e matua ia ta fa tolun i pe fa mama avenga ia te ia kai lo iskai mi pe ia ka mo ko fie ia ta fa ia me la no ta vole posti vala ta no ta no fa maru sia ai aftai e mana ia mato filo inga na po ma so ta to komiti ina ta mai ta e walkela to mit o komiti le tele itina ia sa wala nga yaula ni lina ila utina fa me fai ia la fionga le kama tai fo ma ia leota mas foi mai yava ma ia matu i mai la to uma fa malulu atu pa le uma la woto to suafa ia ai sa malo ava tai tato komite ta penanga mas foi la fionga ia hana ia pa so anga lopi ia pe ia le fa so ta inga fa ngofi ai ia fa tai lava hana mal tato lopi so swani mai i tato mea lo fatino ia mas foi ale fionga te fono ia rufilufi ia foi ia ta fama leva ia mal fale tu sia nunu mai lato uma lava New Zealand ia sa no foi lava no ilalo ili sa tal no mai e male dalinga te hotele ilalo lato maftanga i Christchurch na po sa fale lato fono ia martina ia sina ma losa ila to komiti le ila lo Christchurch ia sa mo la to ava no ana po o la fionga ana nai mai na Wellington ia ma to fingi a prenta mai lunga i Brisbane ia ma miti mai lalo ia i Melbourne ia esen matango fi a pene e to te malanga mai New Zealand tas fa mo le ai man manuia ia o tanto nunga ia ma na ia fa mo fa pe na si Australia se vai ter mi pai matango sa mata to te otu mai malang New Zealand ia ma Australia to se meta se fatino sta to fa mo fa pe mata ngo fie fo ia tato fa mo ile tu me uma oi bo ile ia o le nga la vai mo ile fie finale ia a me le tawia tuai le finale sangi mo le tunu e mai fi nau fa tasi ia to fa fo isa mo to fa fo iso tato tunu le me sa ia pe le nga le na tangata uma lava o le a whaatasi mai o whalimato au malanga. Io tangata lava e lato toe fia ma na o toe whaafoi sa moa i le mea sa iesi o tato atinu. Pia peo le nganga na e ua matua i to tele le matovaenga. Ia ua kwaianga o mai a pelina. Le ala foi na ua pavena lafo mai lato se leni i lato laulau. Ia whamautu foi lato ale ngata foi na ia o e foi loa lango mai i le wha moe. Pio tu langa na le updated foi i le nepo, i le ma ua foi mai u nei ma le mato tamamatina matua lo mato mafuta i nei. Ia o iso mato malanga e le no foi nei sini wha mole a lawa fionga hiro. E mai oi, i mai oi Western Australia is, America is, ia e o mai federation no mai ia member le moto Samoa ingo le tua e o mai o pongi le famoe moe no vinga la le i confirm mai o isi la no foi New Zealand a to tel le malanga tu nei sini Australia mato ia mena te ngona finale le taua te nei maftanga ia ona le nganga finale ia malama si tato tunu pau ale la wala faintato to fa fo ia Samoa o tato mafuta ma tato whalonongo po le ale tato tapenanga mo le whainga palota. Ia, peo le tali atu lea. Ia, ole. Pawhetai ia to le fua, o le paule meo pa u. Pa mo le si le fia e tato ia malanga atu. Ma tato maftanga hoi Maota Viiga. E lua aso le wha moe. Moe. Len wha manino mai ane po, o le asto wharili lava ia le tato maftanga lea ili. I le tato siva tele le fai, corporate dinner. Il si ala sto na ila pela la sole ole a tato filo e lo ai maftanga uma e ile se holo le ta pena ina la to New Zealand au kilani ia na la fa ilo tato maftanga a masani fala nganu le ava ia filo inga ia ma fa tato tala ma
ma tātou mawhtanga uma. Ia on tu holo lewa no le tai ma tau whai pule. E whaasoa to e tusai o le tātou por kalama whatatia. Le anga i luma. Ia ma leo o tua i le whainga palot. Peira o vaenga tā o ia ni ti, o ini se o tō e fo i la stona. Ia e tauan tātou o mai tātou weekend umai i New Zealand. Pe hun tātou tala noa. Whai tātou koko time la stona. Ia ma tātou por kalama i la sa. La pui atu New Zealand, pui ma New Zealand tātou por kalama ma to ina ma tātou. Ia pe au lia atu le lofo le tua le aso. O se mawhtanga fifia tele. Ia nei mawhtanga. Ma se to tele o tātou le ua. Fu e malanga. Il nei wha moe moe. O tal tonu mato nei sa moe to tele ho yo. O le tau tua le fast food. O tal tonu o vat. Moe. Ia mana ia wai me ia le fa fonga mo fo ia mo to Samoa vingo le tua. Le o lo fionga me se foi le fionga te city. Ia pe o lua nai le dungo le tato maftanga. Ia e le faingo fie foi a mato o le o lua fio foi oi e finale in New Zealand mo vang fa fai. Le ala foi nai mato te tama fai lava e tato te fa tasi le aso. Le ngana lava ia pe ia fulinga mai o to te la mato. Tato e foi me la songo fua. Longo vinga e mawava noe pa na tangata e whinga renga whina le toi fo me la toi la susa a to tele a la toi ta tano toi pe toi mai umai la songo fua ia mai ale le ale weekend ma mafuta fo ina la toi inga pe uma fa mo le chapipi per to talia tu na ia te dole ta na te lo fo ia o tele mta upu le o manino e fo simta upu e langa le wa ka ale fit pa wal me le fa no lo di fidi keminger or su e se me finga de e ke ka ko karie ai o ka fa finga de fa se e tu no e wa a de kala ngo ka ko e de fingi da ko kala fam kala nga o pepedo ka ke kala ngo lo o mai no na la wai lo le mo la ko pero o le me ko nga lo ke fa ia de wali ia o fa makalanga o la ko pero ia mala malama de tu no o mo ka pepelo ka nga lo fiong el hero o le sia ko inga ko kia ku le pu o le makwa pe pelo ko ke ngofo ma fa pe po ko inga famsingu le ko ka longa yo famsingu yo ko sa wa o le me ka ngo o le makwa pe pelo wa vea le fia poko por kima pe e aru kopi mai ma fa ngoni stangata wa vea ma me wa pe yo kama au ku finga ai le ma fa longa ke mi muri ya o le fia malo ma i Ka sai mana ia pamatalanga e iti o le whamasinonga na matuni. Mo tanga tale whamatala sa o mai a mei na lau le whamasinonga mafuanga. O te inga mela i emtuale fi whaalonga i lau tu stala ia. Emtuale fi whaalonga i leanga nei te iwa puatama mai. Mai loa e nei se tato o tunulu mea muni. Tu so le mele whai tangata nei. La tau te tau fia le mea muni. O le tala muni mea tato tangata. Ai ave la toa tala i mana e fai i fa se ai nei tatu tangata la tonga luenga na le fai ole mea le e fa fetai e tele tatu por kala matato le tatu te ve tala moni nei tatu tangata maria wa al mele fai tangata nei ele mana o ave tala moni tangata o le o tal no o le o te ofu o le o tatu tala no o ka loka a mo lia to tele fam sinonga ele nei amatau o le au sa loto mtu la le mafai lava le tamu fai e me milo e fa se ne tatu tangata le la wa matantal no atu istu stala ya pe i ti ma pulotu fa matala tu me sa wa le o mai sa mo ma vai o le to fi foi la ye ba le va tu la to kengi ya fa tala peno ma fa tala se tu langa lana e tate lo fai ina ia tatu tangata. Ia e whawhetai ia te o ruam tātou. O tātou. Wa ole mele tupu nei. O le manatu tangata nei. E wā lea leo. E wā lea whamasino. Wā lea tangata ia whaia meni. Ana o lātou e poto. Ia, ai tātou wa waila. Tātou on sa e mo ila wa leo tu atu tua whamasinonga. Ia o mele tu e mamau. Wa ole a mau ale tali o manino ni mea uma tātou te tala noa i pea. Malo, ia tu tasi an mata fasidi lea, te tonu foi a wa maria foi le loto le au whaafonga, le mata fasidi lea wai, uma tata tanoa, ia na maria mai foi leo le fitalenga ia morio, ia polisunga ia se manu, ia foi nei me te tele a lai, fia talanoa foi se manu, finale wha amana mlama, foi i le mata upua lea, ai me se atu langa leo le wha se ina leo tu stala ia
fina le balu tunu le matu sin muni na mata le se tavaenga le fatatanoanga wa sai la vade sunga ya tule pa faftai wa sai nei le tamai tai palmia wa sai ndam fapia lo fiunga tamai tai palmia o le fatali le tunu in Italia o nei mea a leo mato vai atu lai fai le lato tanuanga i lunga lo penga lai fai lato sum lunga le o penga tfai langi o lai e tamai tai palmia manisi vo vai ngal fast o le lava sai e tu stala o la fasa pe vo sai ngal kamai ka palmia o le tala no fa atasi mai manisi vai ngale ia e pe o le fa atari e le fa me o le fa atari le tunu ia fa atari le tunu o ma to na le fo ngal fa atari tunu o to le fa atari o to de palmia le o la tu palmia ia to o ma to le tal sangal palmia o le fa atari le tunu ni tari io allora che io posso fare mai o la to le fai e sai militari allora wa fai singa fuale lo to vai tu wa ngai te mai tai palmia e fongo matangata tonu e ta o fast ai la tangata nei fa moina ale woni ila ia voi lo al palmia pero ia per mene taftai to therefore al mene taftai e to mata to tangata langolang ele ia ma se si walu fa pe mai fesiringia pe tato tamata ita ele ia bona langona foi leo le taile falfamsino ele si tina le na tangi o ta po fe palmia po fe a vala ko le suer fas ko palmia o foi palmia la to o ta la ia la to alele o langa mai nei au fai news ia la fai tala pelo ia mai fafu tata le ia se vai ia le ano male ila to o le fai tu facility o tele nei ia fi men ta upule ena le tasem ta up o le ta upule ia sa o mo na fai fina ngalo palmia o mo o mele ta to te do ile o pole el palmia mele langa o trai lo ta valle o le malo mele o man fai fina ngalo palmia o man silent sinong na sa no sa o no visite ia tama ho leo man na tipi au tanga vai tim ta upule ta o man tani manino al palmia o man ta upuna la wa be fam sinong mo e mo trai lo ya o se ta upu se mel na me fai tu ile fa to no ya o ile lo ya o tanga na ya fia a sa al fam sinong ia al mena lo fai ia na o la lesi sa no ngala to fai palmia le me Oma, o na tatou te loa ai, ele ale matua ino se tulo, o le pale mia le neimia. O foi uma pata valea i ala na whainga amalo. Pata valea, o na le wa fia ai, i a mistala o lango, o fai pule o nana, vang whaupai. A fia e matangata leo, whainga luenga al malo leo, tata o mai e lalo le pule ngal pale mia. Le wa fia. A faila e wo man sa no palmia ave fam sinonga la wo man faila spina ngal palmia ave fam sinonga tangata na afia ile to ya ina to ya le ho man sa no palmia to no palmeni ile yangi de leo mai fafo fatino le sa mo le la vale la mo le sa mo e faila le tulanga le fo so ngal ye wo ma la si me na fina ngalo e oi paftaida ai se mta upu ia tau tau no palmia tonu o la sa no mai la solua o la fono palmia la solu a lo mta upu le ya sa o la o man sa no palmia o la to uma fia e tau pulpulenga le no fai ia ave uma ile tam sino mo ile le ho na o pe o le o vesi mai ne o fai le fono le a ina pu e mai la to fia me ma le tino uma ma lango ia fasifa na o le mel na tau na yai o fia me o le tai o le van fa fai mo e pule ai pule e pola te mi sa no ai mai la to tal no yai ele fai me fa longo le pale mia tai vanga ia la uli po se silaba ele ai pa me fona le tau fi tilo ti ai o le mele tu mai nei e pe o mea uma o la fo me te tele po ala me fo malo e fai e mo lava sa la uli ta mai le tunu ai la stulanga na yai ele stula ele se mena ia mo mena te cha yo mar a tunu ale wa mata on step up le la wa mata pe on tu lo tu fi me tau na yai ko sa ro le mele
Ewe, fasa olom ta upu ya. Ele fa longo fia mesa la udi. Ba o te tai vang fa fai. Bo ile Ya, pero tu longa na le o yai. Paula le mele fia ma wa ma to sa no nga fia mi. O le mea ta upu le fai pule le sa fa ile nga ia o ya le ta vese mai la tu pe fa manga lo mele ele. Fa vese mai la upu la fa tu wa ia. Le tu wa ia. Le tu wa ia fa ai na se tu pe ia le tu malo. Le nga tau ona fai se sana sa no nga le tau pu nga le. Ona o le ta mo fai mai le miska. O tinama ta mai ta ia ve ese se mato fai pule le o pesta vai fo. Mai lam te fono. Ai le taui, ele tal fe ngai. Ale tu lava le mistara ngo lango le i. Ale o tatu fa longo uma tu ai. O le o tu ia. Il fa ngai na se o tupe ale tu malo. Tuper malo. Awa o le tala le o mai nei. Mana tu o le la ku fa mai le si fa se la o rosu limafi. O tupe na o tau sa wale la o fa mai nei ma le malo o ile. Ele fa sa no mal lua. E avatu na le lua se la o mon tupu wa. E ave ese mai ele atosto fa sa lo lima. La to ese le tupe le na vatu bo mo. Ai le lo po fen fa ye fa ngai. Ale ana o sa inele tu malo. O ele o wale fia. Ele se me ole a fa sala I fole tu malo. Ma vese le tu peteli. Ele la to poina. Na ia tu pele o na o na o le pa le a hol. Ele pai pule. Ia ma fai lau tu e sai ni siakengi pe fo lo tu malo. Na o ma fai lau tu se sai ni hol ku siaki e fale tolu. Ale lo ala stupe. E se tau na fia ma ola sai ni siaki. Pe lo e ma ua. Le tangata na fa nga ina tu pele. Siaki le. Le la o fa fiti le fai pule ma tua il fai lau tu. Ale o man fa tara no le tu malo fai lau tu. E ma tua te fai lau tu sin me. O mea la ia vaenga la ia tau na wha manino wha mamlamali. O wa ole mea moni lava tole a wha nu. Ano se whai pule lea o le tapipi. O le teimine o moria. Teimine o moria. Ide. Tau na patino mele. Malo. Tulanga na. Ya, pio le tulanga na matusil mulina. Ya, o fina le mo le wali ila ia le fasala o le fai tio na tamai tai palmia. E wa kipi o ko e palmia to pelo. O malo. Wa kipi o ko tamai tai palmia le tele to tala pelo. Ya mela le. Ya pa wala nga tamai tai palmia lau iloa. Ya la taru sanga I fai fale a inga ma. I la taru sanga tamai tai palmia mo le o tangata. Ya o le lava nga lu la to. Ia ma ai mai tai palmia wa se a Colombia o le wali ia ia le lawa kipi ka mai kai palmia ia no winga le lola po ala ko me la o fa makal Ya ola el me maria le we sa no va ngale ese tatu wa tamasa sai uma san vai so uma fen tal no nga mal media o fe media mai fa vala mai ma wala no so ina wa lise me na tia tilo no malam al va ngale Chalu lavan tu mai fia me. Ele tu fia tal no, fia me ya lato. Mela na fi we fai lato ni lato me fai. Ele ko policia me ye. Ele tai e pole wala e si la fia le palmia. Na ta vale tu o tala pelo ye fai tata ni. Ide. Lato me se ye fai. E o foi lá me ele. Ele no pifa. Ta sile me tele le tu le mal termine. O le mele o pi ke o te no foni ma go fa. Man tu ta sile polo keki. O le fa me fa forensic audit. Le la be ale. Le fale vo le na fa ni sa va il no pi fa. O le fale le. Taron fa va mai no pi fa tu a fa le se fale se no pi fa sa va. Tu a fa le. O mo tu a manu wi ai lava nei tanga ta fenga luenga sa va il fale le o fa ni sa va. Ia ma matanga o fiel te ulanga. Ale fa mai o so ale fale. Na ale valu e miliona le tau le fale. Ili te tai ho I to inga miliona I wa ku fangele. E ka kale nga. Plesta le le ingi. Au ko ngi ma ho fa. O le fa mai o so le fale au nga. O le o nga mo nei ta tanga te so vai. To la foi fa nga isi business to ma wala tupe ma mai.
a ole mele utan ave fa momoi fa tai al mista ala wa ta tau ona so e mo to so e le mele utu le mai e mesela o le tusi le interview le tai fono le na sau ne newspaper le so o ka so fa no ele no fo ma fa le anga le la pe ngal fa mai le lo fe na nui e va le o so e mo to ma tau tia le me utu le to ma tau tia e te tau ona matua so e lima mo lia pa masinonga le tu malo le bo tau fai e fa fea ona latu laule vale o tangata o le tala le tupe le lua fe lua todo la fe lua tasi lua man lua o ai se mawa ele le tupe no pi fa le piliona tau fa mai piliona tala ona o le le va ingo tupe la fe nga luenga mai sai ale o watu fai nei mea tu fa pe tu pe tangata business lights nisi na le ono business abe nei tu pe tele ale fa to o so fa li fa me vale ala finga ben o se o tiof o fo le me taun fa taun me toa fa su ngai moria tu la fon ia pe onai va engal na fa fa tai el tato ma ftanga ile nei fia fa ile to esi sil ia molia tu le ran fa tele ia te o lua ile por kalama fa ipea tele ia lo so le tato por kalama el tato watunu fie mo sta la sao mapu ye mai nei me tu le mai ana ono fa ma fa wana le nei tato por kalama nei sa lo fa ia nei tato tangata ono fa ma fa wan tato le fa amalo losi au le fa misinonga nei me ta lofa polonga ta to ma vang fa ta lofa o fo nei me tu le mai atia na ta to fa vai ai ia sa ai fa fetai ia le tele o fa to tua ono total sam ia o la so i fu le tu io ta vai tu nei fa masinonga le nei ta la fa pule vole mo ria mai la tu te fo ta lofa ai so fa manu le tu le aso o fa fia na ta u te fa masinonga ta lofa Talo fai. O la tale mai pa mai ni ai lok. Mo ide. Ia, eu idea. Ia, after tele telefon mai no tau sala, e tali ia Mike. Ia mas wel fa fo nga la to lo mo multa to por kala mal nei aso sapati. Ia manu ia tele tato sa valinga nei vai aso. Fai va mon tute. Ia alo fangia le tua, ia mo pele malosi. Ia te o lua. Man lo tele fa wa tato por kalame ia va tui fa mandanga mol pa ia tato au fa fonga nei fiafi fa ma lo lava fa fonga mai fa ma lo le tatalo ia male lango malo si mai tato fi na ngalo fa nei e mo e per malo si tato te fi na we pe wa Samoa ta po mai fo il fontanga par bene nei va yaso ia taton ia a telefoni me mali ole tu po ia fa fa tele molo wa no nei po mangalo se leo wa sala sto fa fonga ia fa manuia le ku ia so fo ia pastai alo fa tai la wa fionga le hero mo tato po kalame nei po tau fai wi fo ia tato upu ia mo bisia tu fo i oi ia fa manuia fo ile atua i fa nga malolonga nei po i la wa fionga le li fai pure mal faltua ma le ai ngali ma ia so fo ia ma wani o fina ngalo ia wa fo ile usui o fono e pe ona toi amata di ai tato toi feilo ai foi fa longo at foi mata po ai tu fionga tai sili e mes foi tau vai nga fa fai ma won fina ngalo o wale fa moi o tato watunu ia me sel tato fa moi o lo lumana inei ia tawia tau puleola tato feilo ai ia mata tato feilo ai so tuli ai ia pe ne vei tau le lava tato te feilo ai lunga o tato apio folinga ia ide anga le fo i o palangin saunia nei tu ai nga fo i o masini ia o tatou feloa ia so uma ia fa manuia le atua i fai ngā malolonga nei po ai fa so i fua ia lau fionga le li fai pule dai so i fua ia so e fitu minute o na tale o le itu la iva i sini au se talia pe se le mo le tua ia lo faanga le fionga le li fai pule le faltua ma le ai ngā li ia misa o paanga le Maota Samoa
Viiga o le atua o lātou e o lo mafuta mai mo mai. Umari pese ia whai u tātou tatanoanga i se saunoanga fo i le tātou whai pisinisi le whetalainga i a molio o po le whetalainga i a se umanu. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maa Sofia faiva ole tai tuila Samoa uelo alo atausanga o e ole toe iuta ia upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina Masania ilava iatasione loto mafaamu amua peale atua ole a upengana ete taua I ole taua omoli atule faafetai imini sita umaole maota ele taufa ailo aina awa engangana ongaluenga teleatina ese uamanuiai Samoa watuma pue aitaua imotuma ole Pasifika suifai pule uma ole heita pipi Saotau, Moselumana Imanuia Ele papufu asenatau Oloto wafu ile palapala Esila sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia Sala ya mali ese ito ese usila sila leheta pipi eta utailo tatosa leheta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua emasani ya ilava Tasione loto mafaamu amua peale atua
te taua I o le taua le hei tapipi alo ia yo faiva ia fatamani ua e masani ai lava ia tasi o le loto mafaa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua Toe tasil minute o Natale o le itulai vai sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai le mamalo sa tātou atunu. Ia e toi whaamanatu atu tātou ticket mo le whaamoe le I New Zealand I le aso lua sepuluma leona o le masina pou, masina aprila. Ia pe a e fia awai le whaamoe ia bala au mai sau no foa. Ia toi tolu lava tātou laulau ia te toe ia o na mae a loa leo tātou laulau. Ia wafo ila lea whaamoe ia e wala au atua I ma paanga uman Maota Samoa Viiga le Atua whai ele I maua sau ticket. Ia wala au mai o lo ia I tātou laulau e tolu ia te toe. Ia, telefoa lea me o kupu ia mori o. Te titi lava ready mai mori o e no pe toe 2 minute. Ma lo lava ia timu au wa atito whapea foi Mamele Trace a Jong mafuta mai Elena Whaftai le mafuta mai I le mamano sa tātou atunu o le autustusi lunga apio fōlinga pia fo ile uso ya Trish tio sa whaatonu ni umata ma ia uma whaftai le mafuta mai pia fo ia Sila Marie ia le atua I le nei fo I tae au a nei tu lao le fiafi Lori Fakua o koe wa aia tuale ia Lori ia ia le atua vila wana tupa I taala ia o lea lava o lo mafuta mai whapea fo tina matua ia e seta la ulu ia whaftai mafuta mai moana e ke loma ia ia le atua ia te oe tina matua mafuta mai Alaska fo ile tina matua ia seu malo fereti funga ia ile ngalo lava oele tina ia tatou Paul Kalame ia staitasi whaamanu ia atu le atua peta salue. Whaaftai mafuta mai whapea fo I braces langi a yan. Mike Timaloa ia le atua pea fo I le ofo le mafuta mai ia whaaftai le Lucia Ioane whaaftai le mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga pea fo ia Naomi Scanlon whaftai mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga. Ia o lo whatalia fo I le wala o mai le fionga I le li whai pisinisi whetalainga ia molio o ia mai mauia minute manai se kone ia I le awa lewa le fiafi ia o sau fo I le vai la tau. Ia fo ia tofi ia Lucia tai mafuta mai le tato autostusi tai fo I mole tato so tainga I lungo apio fōlinga tele fo o tau finangalo whaalia ia mawai fo I langona mawai fo I manatu vi I le atua ma lo lava le mafuta mai whasausaunga nei tūlai le fiafi mau salafa ia me se fo I o ke saita Andrew Rose tu lai tangaloa whaftai ni mafuta mai pia fo ile uso ia vai yauma so ia Emi Neria whaftai ni mafuta mai Julia ia mes whaftai ia te oto malava lo mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga ia o te talitonu fo ia ilo oto tele fo ini minute o toe tātou po kalame ia o tātou tau mawai fo ilea mo nei po pe ona masani ai lea la ua ai atu o mafuta mai le fionga le li fai pistinisi le fetalenga ia molio o pol fetalenga fo ia se umanu Andrew Mowat ia nga whaaloalo e whawheiloa ia te fo I le tūlawa le fiafi ia malo lava le soifua manuia malo fo I le folawi langi
Ia e mai se lava le tautua i le atunuu moli o. Ia, hata alofa atu le nei tula le fiafi i le lua sase e lua. I lau whionga to le foa mai se foi o lau sunga e nuu. Ia, hata alofa atu fo in fatu lau le pa ia maua lunga o si tātou atunu. I lo maua mai tātou whaasoa le nei a fiafi tupu mai. Moi. Mama tina mātua. Ia, se e o lawa i le loa si tātou atunu. Ia e whatalo whatu fo i pa ia lau whainga luenga tutofi le atua lo maua mai fo i tātou whataltal noanga nea fiafi. Ia, maro so i fuato le fo mai nu. Ia, maro fo i tawa atai tūlanga fo i tiute ma whaiva o ngā luenga mwhi au. Ia, mai se fo i wasau ninga o nei aso. Ia, mai se fo i o ngā luenga sa whenga i lava i aso tuana i atu. Ia, maro so i fo mau a whaftai le lofa maleanga leo le atua. Tātou tole mau mai nea fiafi. Ma wai foi sino tai ki tātou te whaasoa i nani tā upu tā ua. Ia, ma lor so i fuato le fua mai nu. Ma lor foi so i fua ma langi manuia a monio leo te wawai atu pe tua tu ua mai se lotu pe sa e awai atu se lotu whakatoa. Ma kua e anga baa la vai tono le parimeni. Mea moni ana ma le sila ato le maru le tunu. Te leo teimi ta te whitu wha i e lunga le tātou pokalame. Ia le tāua le nā o whenale le tātou pokalame le pōringa waaia. Ia e ke sangi ma le fia. Ia wāfo ia le tūlanga fo ia le. Ia o tau whāmanamna maina fo i o le mamarua le atunu. I tusa fo i ma tūlanga. Ia e le sea lava lawa nganga fia loto sosoani. Ai mese lava le tala ina o le mea moni ma le mea e te tau o na iai le maramana maanga o le atunu. Peila o mea ia mo tutupu mai nei. Ia ai tati le tana noa i nisi o mta upu onga o atu i loa. O le toa tele o le mamaru le atunu. O lo fia whaafonga pēa i lau a whionga le rifai pisnis. Me mua o tele mea le te whina wai leo tutupu. Ma o leo a ngā ia whina le ia whamsinonga me se foi leo i tele o meia sa e tā ua. Melo na loa o lo sosoani e tusa foi mo meo au pisnisi o tāwale na tūnanga whapena o melo na tolu o lo whaamaram lai maina o tangata ni e whai o tau whaareanga e whina le lungo o le mamaru le tunu lungo o penga te whailangi e mese lava nisi o pokalame pe o na lausi le fia le tunu. Le ala funi na e tina lava na mato te langona ina whina le a lo tāpua i lava le tunu whaatari mai le tunu. Wai ese lava foi tala noa tu lau fai polkiki. I le fionga le te silia Dr. Tule Epa, ese ma le fionga le superhero i alare pule. Ese foi tala noa tu lava le loko. Ia tātou ni ia tātou te mafuta. Ia le te fio i Melbourne le mato te alala i finani nei sini Australia. Pe ese foi ia whafunga anga le tunu. I le mala ale o mata upu ia ia nei. Le arawa o mana whaasoa tu mana au fai polkiki. Mana pe lewa manao si tatara noa langa ye meta upu ia o lo tau wai pea lau sunga le fai business ya me momoa wa mai business i molio ia na lo faftai ia o lo manuia lava masolonga le me uma le ile lo fa malanga le o le tua o lo fanga yo peta tu langa i me ta vale ya me se foi o mato finga luenga lo fai nei tu langa tau sota inga. Ia, o lo ngaso solo le ia mea uma to le foa. Ile alo fa malanga le tatu te mai lang. E vi ai mfafta ia lo le alo fo le tua. Ele o tu ala fo ina lava tato li faola. Ia, tato tua. Tato mtai sili langi, tato ngā luenga o fai. Wala fo i tu langa i mata upu o ngong o lo tato fai nei fi nauma. Pion tato fi nau mai le amatanga. E leo tu la fo ina lava i tato ele tua to le fo. Madera. Nei mea, ia. Ala fi nau lava le ame tonu ma le mea moni to le fo. Ra fo nganga si tato tunu. Moi, la u faso so ina tu mata upu te mana o te tala noa mai ai o whafonga le maru le tunu. Tā ngai mua tua i le mata upu lea ia Samuel. Lana na mafua na ofesidi atu. Langa oe lesi tangata sa tele lo sao. Lo sao le mata upu nei. Ia, e mese foi tu langa
I lo o foina leo se fesoasoani mo tangata la to te fesoasoani sa ili le tali ile po le uso le ia Samuel. Le la tau no mai matulanga whapena. Le foi la wa molia le to tele o tangata e leo leo. Le foi wa molia Samuelu ia ma loka akusunga ia Samuelu ia wa ratu ai fo ima to lua Samuelu po no whaletua ratu ai fo ima lisita mai tai na ia Marie ratu ai fo ima lisi foi tamai tai o Mali foi swafa ia fa solo tu lo fai pole ia finale pole ai fa solo tu lo ia lio le la le o le mafuanga na e taua tele e tia e pulea so finangalo molio o ai e nei tu o nei mea au ai e le punga anga o nei mea wa ve vesi le tunu e tinana avel famsnonga ai ma se to yo oiro au fa fonga le maru le tunu ya malo fa sta to le fo mai no ile fiafi nta upu fo i wa langa ina le nta upu lava le ya Samuel ma le maule ya ma to fo to le fo a tato to yo i tu le matanga o le mata upu le tato fi na nga mai o mata upu le nei e tasi lava tangata na o mai lunga Samuel tasi tangata na mua lava o mai Samuel lunga le media o la auli ngai masalo ngai kau te kau fia vanga video recording so anga fa salonga ina fai ile fa kasa ma po kalami uma ina fai mua lava ta o la auli nga luatu Samuelu yana ia fa pe mai o le moli mauola o le moli mauola le si vai aso pe ko le faso ai a mai lo lunga e kamale o pio ka ko ola ya la auli tu la matanga le mele kusai a mai la auli lunga ia Samuelu mangingo lava fa upunga maka uai lio le lo ia le ele ka ur swafa le sorry le sa king singia ele ka ur swafa lio a fa upunga la aus ngan waku Samuelu ya ngaia peso ka ilo o ilanga le sa king singia o lio le la le molia e sa we fai se su enga sanga ia lava su enga e pakingo ya ngaia private investigation moi o ila le mele le wala au le le sau i e faise private investigation ya te au ia ele sau e faise private investigation o le fau mal mele sau le mo ine ia te au la i o tangata lava e fai ma fau nta upule o le direct link la le la auli ile nta upule o longa fsota inga le po longa link direct link ile nta upule o lio wa foi nga ia lenga wala au o leo lenga ka umenga wala au o leo sa we fai su le ala wa afia i mal leo e lenga ka le fai o su enga ise awala e leo kala fia ngai ma procedures leo ale ko mo li mal leo le faufaunga le ko la leo le fau ya te au e to la fo mo ka ka mo me wa ka mo li la auli mata tau ona mo li la auli imta upun nei to la fo mo ine wa foi tau te mai tawa na tala ina fai le famtalanga mai o lana ia po kalame le fonto sa le sian po kalame fa pe mai na ave ia fia me to ta uma nei no ia fia me no sui pale mi ave uma i me ia ave leo to ta uma foi nei sa te enga leo na te enga leo la to muli maule na vatu ia te aula yo la to fau ngole na vatu leo ele vai leo kia leo la kwa leo pe pelo ele mo ele fa maungia ele lavangi mau lo tala na fai mua e to e mai lava ele tua le awala e to e mau walta ngata mi leanga le upule to tu loina lava mi leanga le la to e mai fa o solta mai lunga le media e ma to foi lento e fai mai nga vaku leo ke enga leo ana te ta ngata e ta mai la au la tala le na fa e umalo inanta alan men tu no mai to e mai le ia Samuelu ave lunga le media fa sala lau mai no moli ma fa se tangata ma tua ina I lava sine fai pule ia le le uso ia le o le a mai ngala Samuelu lunga le media
Le lo lawa mafu ai on tatu watu tau te finau le mi tonu le mta upu nei. Wa le lawa fisilingia to le follow involve le mta upu. O le fisilingia fa me o le lava le mea lenga involve mo yo le mta upu nei. Ai sea. O le fisili me po le alo afianga po au le mo lia po le ale mea lenga ulo. Le fo la fa tu la fisili. O le ale fe au sa ve tau tala mta upu le. Mo ina le. O le ale fe au asiata api o le va liko ai lau mei e tau tala mta upu le. O le ale fe au le lile Amerika tau talanta upu le. O le ale fe au le lile po le si po ai vau le nunga i Brisbane, le wo solo i Brisbane. Le ale fe au tau talanta upu le. O le ale fe au man fui tau talanta upu le. O le ale fe au le si finga le New Zealand le fai la po kalame le lile Amerika tau talanta upu. O le manatu la tau na o la tau mfai tau talanta upu. Ai le mfai tau tala. Le mfai tau tala. Na o ka ua le finga o ka upu le to le fo. O ila le umalu. Leu kaloka. Maria da. Wa makua ma. Wa ma fe. Mo ide. Ya, le wa makanga nga solo, wa fanga solo e fa oso mai ya. Ia tangata ni la fitu i tu lau. Wa mata ona fai tio le palemia. Ya fionga sa fa pito ya fia me. Le wa mata na sa i mai le fele li fasa lau le Amerika pe sa i na il palemia. E sa e fai sana santa. Ole manato tangata nei e sau fia me e sau fia me e lango se soli tu la fono. O matu ama tau tia la votangata nei so. Le wa mata ona afia fuol tamai tai palemia. Ma pewa nga il tamai tai palemia sau se fe ya le ori ia. E le ma fai ona sau tamai tai palemia e fai se me sol tu la fono ma se me pio pio. Wa tau valea e lana fai nga malo le ori ia. A piola tala le to le foa. E na o ta ua lava, na o ta tau le tau fina o ta upu ia. Aole matua onga lava tangata i e au le me pelo lea. Le laua, le wa sau lunga le mea muni. Ia. Le wa ta mai ato tai le. O le uka loka unga. Doi lava lau la au li. Doi lava la au li tau na maulia. Ia te au ia to le foa lo uia na manatu. That's my own personal opinion. O te tau ana maulia la au li. I ta upu lea. Mo ina de. Ia te au fui o te lauloa wa e tau te lauloa e ngalue ngā leo o man whamasinonga. Po le ale me o tuai ia. Ia te au ia wa levan tau na mōlia. Lewa mōlia fupule ai. Lewa mōlia lio. Lewa mōlia Samuel. Toi lava lau lau. Toi lava numero tasi leo o le prop numero tasi le. Toi mau alon whan mo le wali. O ia o te doa o te doa lua sifi e whātai le tunu. Ia lea lau e taua mari sifi. Ai se o whātai tali tai titi no koe kau kure o le sifi. Le whātai tali le tunu. Ioi. Nanga kauanga pea sifi ia langa o kamai o leaka. O le mea moni aia. Nau ai sau noa no manatu nao. Tali tonu fwoi manatu fwoi nao le atunu. Nanga lewa mo lia fpule ai. Mo lia ia lio. Ia o te tali tonu. O ia lea na taua swafa nei. Ia lewa manino nam taupu. Tanu vai o lo wafianga. I le mata upu lea na mafuaina u tana no atu. Lea lau fisilingia oi. Lea lau wa etali atu. Lea foi wa fisilingia la atu. Lea lau wa fisilingia po lea lo whaia le mata upu lea. Lea foi lau wa lea foi la to whaia. Ia le mea moni aia. O nai mea e fina le e fina kau kami mfinga le. O mea mongi au mo kwa e eva lava i lo wha kami longa o le wari ia. Ia rata so tu le loloto le tamata upu mafuaina au tausanga e te sumai se i whai se tala i vinga i melea langa lewa a ngai mata upu whamisinonga. La le te lele se whamitalanga. Taruai ono tua whaafine o whina leo o Samuelu leana la ue i whafu. I whina le. Ia ma pei fōringa mai ua e se ale o te whanua noa lava. E te alofa foi. Nanga e le ia sesi e le alofa i ia le alaua mai e tele o nei mau whamtalanga am whaapea mai e mai le lako kuangangi. Ia e le rasa ia to le fua menga a whaapea mai ia ave le whamisinonga e tali mai le whamisinonga le me tauna whai. Ia a o le fwoi e tula whono i me lava i le ia i to le fua pauran mea na le sunga le ia whina le ia asiaka pauriko a whina le pio pauriko. I ne mta upu nei, wa tele ino na whaaleanga ina oi. Ma le vea fwoi le whina wina o ne mta upu,
Ua whaleanga i oe, whaleanga lo business, whaleanga lo sisio manga. O mea umane o lava i o tūlanga mamalu whaleanga nu, ua whaleanga mai. Pe o lea lava, o lea na mafuanga, o lea e te tala noa mawhi nau le mea na mafuaina. Ia, a lea foi o te tautonu, e te lei tautala lava e whaamamlama foi lana sisio manga, o lea waka ape i runga o lo sisio manga, o whaamatala i le sunga le ia tu lau ale tō whaaswafa asiata. Ma e lim whawhina alo te le fua, ia tu lau lava. Le sunga ia pio a Mauriko. E mawhaina e tara noa mai whaamala malama le atunu e se uma nā mea na whai atu e le sunga le ia te oe. Ai. Ole, ole wadi ia. Wapi ka alu le king on mele wukupu. Ole longa se me la kilo kamikiki le opio. Kamikiki le makai fale le se uma fek sa ukala wa le ya uma me ko mai uma no ainga toi famatala uma ya te au le tangata. Malong si omang. I tua inga foi watala no mai le reta no mai ta bali. Watala no mai no tano ave fa me alo fasta bali te mai tai pale mi este. E vai mewa. I va nei tua inga mani tala wa fai. E tangata nei. Talua. Wala tu loa. Wa fai ina. Ua whaia ina la to finau. O la taimi nei la tilo le pokala me le li le opi. O la lawe tau ma whaia whase se tangata. E whiu e whase se tangata. E umai whai whamasinonga waka loka. O le winga la whamtalanga. E ese lantala le sau whai luma. A le to e sau lunga o penga te whai langi anga message e ka senso le kanga kai kua. O la whai mai. O la auri le la mauria. O la langa kei lo le leia. O la auri le la mauria. Lai aka ma whai lang pokalang. O ke rofo la le alo fai ala au. O le sau fai kua iskanga ka o le la mauria la au. Ala ya luma esen mela fai mai luma. O le ma fai ko o esen ma le mea onga tole a foa. O le o tulanga vale le wa eli le lua le na ia. Ua le ma fai on to o ese. Alo tala la fai tu le li le o le tamatiti le o pio. Mo to o mai lava tangata la to. O le lātou nuu, ma tangata lātou aina toi whaamatala mea o le mātanga. Lula uru wha peso le. O le matua le anga si o manga o tangata so le. Ia peo no whaitu mua. O tangata. Le mea le no whaitu isan no whamul whawhawhine. E sa? O le ua mau maitala e toi tau mai tangata o longa inga makanga kaula kongu. Nga sau New Zealand. Nga sau New Zealand o pio matiu. Pio ai? Ai? Pio mati. O whai unga sau ai, maronga i nguang sau i New Zealand le. Na e kau sanga sau kanga. Lua whima le ongo e. Sau lo le New Zealand. Ai wang whai ngofo whai New Zealand, overstay ai lo New Zealand. E vai, overstay ai New Zealand, koe ki poki lo i Samoa. Leo lo langa oi mat whawhawhingi. Sod. Iyo. E ke loe kola fo le ngol whawhawhingi o tela. O tela le ngol whawhawhingi. O sau ai le mea? Koe o mai aka ngaka, o le mea ke whekoi. O le o mai aka ngaka o longa ainga. Koe ka o mai. O aku le mat whawhawhingi i Samoa. Lako lope pelo ka ngaka o lako ngunga ka lako ainga whai mai. O le maa mai maloko lo palangi, le la maa mai e. E whai le rental. Whai le business i Samoa. Me le uak maloko lo palangi. Ai ke wa mau i whakangaka, o le whawhawhingi palangi. E o waloko e kuli mas whawhawhingi New Zealand. Sod. Koe kuli mas whawhawhingi New Zealand. Iwa maa wale le wailo kangaka, ele e skeng palangi la, ko whawhawhingi palangi. Ia, ai la wa ngofolo i Samoa, koe sau elo New Zealand, o ke la malama la to le fo. Tenga koe li liu le ingoa, o le kufalangolonga kui kalagaka ia. Koe sau le si ingoa pio valiko. Sod. Nga la kulisingo ki poke kulisingo ja mo e ko sa kulisingo. O le mela lo ke fa ko to la fo. I tangata nei. We kilo si o mango kanga. O le makua maka ukia. Sa ko foi me le New Zealand sa ko fai me vale sonke. Sod. Lenga kangelo lunga fa me fai le test fa le DNA. O le winga la fa matalanga to a fai
ngā lui Samoa sui pe whangau ma whamwhali liu longa ingo ma whai se kulang whape sot kulafong. Wa kau longa, avis kako kalai o leo su e mea. Mo ine ne. Ave pusi e mili ngi sila le immigration ngi sila su e le whaingal pe whangau le ma liu ngolonga ingo. Wa le whape ng overstay ngi sila koe avis Samoa e whai mai pepa. E kau whalanga kalusanga leo e su e rola le mea le. Pe whangau le wari. O le winga na la tala tole afo. O le makau kia o mango ka ngai mo lako. Ile maka nga. Ele ngi lako credibility. They have no credibility at all. E kaki loak fa ele valea. Aka ukala mai fa ali mai fia poko lunga po kala meno le leia kwal fa valea. Ele mala malama i mele tau tala. Mo ine ne. Ai ua avea le kau fa se. Ma le poto fa le anga nu. E tau talai, ma mea ua poto e mimilo ma whaavale tangata. Wala tala tole fo le lilea, ka me kiki leo pio lea. Par kai mea o isa moe loka. Mo ine. E le koe kua isa moa lango makua whaaleanga nai leo. Whaaleanga nai leo, whaaleanga ia le minstau leo. Ia le fuwanga ia ngai tamai palemia. Ia matangata ia tangata au lango ia le ala aus. Wa tonu lava i supporters el fast. La uia titilo. Ya, e ia tangata mamai la lango ina le leile whainga malo fia me. Tangata mamai le o songa ngao ia la engno fo ma. Tap wa im titilo me tup. Au tangata ia fe solo nungole on social media. O tangata la ia le lango ia la aus. Tangata la ia le toi whalanga ina lava bang whai. Mo ine. Tangata i whafu. Le toi anga i whaleanga minsta. Fale fai tu singa fale ngai le tinu fai tu singa fale ngai ia fawalo ma to telo minsta tangata lava ia la uli la to lo winga langa la tala o tangata nei le sala ulango tu faf ma la boni fasala la uma ia e pe e fa le e fa pela to e la ko tanto dum e mo sa la folla to tu picto no fast na fa pela ia e fa longo mal pale mia mar fa nga malo ia la to mo ine ele o popole mai lava ese fia me le wari tangata nei le vava o la lava fainga luenga pale mia i fanga yoli malo alim ta opule le o tata to fina un ta opule sambuelu ma tu ma fa ngai na fa yanga ia le ala o matua fia le fa lau le la ile o pi o ma le ile o savea pe no fa yat o le matua le anga lava si o mango tangata la to langa ma la to loto i fale mata nga o me na la to fa ai pe tu langa na to le fo ma no eu foi lá nesse ile lunga i Brisbane le o sola tu Brisbane o le fa sa laulia e tito nei lana polkala tasi lava me sa we lunga fa le anga tangata ele tala no e wa foi le lo tala no ma se isu fa valvalea e lo tala vai nutu e fofonga tau tala mai o fo linga e matua fa valvalea la Paula valana me sa we fai o le sa we fa le anga tamali anga tangata ele ma fai na fina o mta upu so se mta upu la tau noi ai sia a wa foi ai valea ele sa ngofongi la lo i fe foi sa ngofongi Adelaide felo lo ai solo si fi mai Adelaide ka so se ngal wenga e wole me fai ko kongi le fale la lo ko si fi lunga e man to foi to le fona na fai le stai me va to fa le anga me o tangata ia ma pe ia na ave la lu ave le la vai la lu i matio fai se ma panga fa le smart charity boxing fa le ia ele i tele ai ia le la wal o solo lo ngai Brisbane ia e vile ko ile wadi ia sa we leo fa le pala o lo winga la tala to le fo le walu ngai Brisbane wa mama wat wa anga laka mai ngai to le fo la tal sa o ele me tu po sui le la walu i Brisbane e ele tangata na bala o me tia o te lo pole ala u pe fai menian tala anga ia tia o te lo u pe pelo tala uma e fai lunga loto le anga man tam fai fa le anga tangata e loto i fale man tamali anga tangata ai pe la wa mata ona pe ta wa fie ma mana yo tatu matua ma o matua lo tina ma lo tama ia tia u to le fo ia e le ma fai ona sa u e fa le anga si tina po sta ma sisi wa fa tu sa tala ia nai ia o le la fa ia la tali tu lola ia i wale o tamo fai
Ya fia sio ngai ma ave le fu yo ma tu yan fam talangan pe tau fa tau wemu wala la fa kala pe fa long mai le lo alo tulis ai vai tu folinga to le fo aka kala mai pisi fa pengi folinga skolila manki aka kala mai pisi fa aka mai e vai ku ngifo e enga ko la ko ulu mai fa ko lila manki olong winga la olong kama ai olong kama ko lila manki olong ki ngafo ole ko lila vai folinga ko lila aka kala mai pisi ko lila long winga inga usu le skolila ma wele ri Elo winga vai e po ai valung kama e ol po ai va hule po nga le kangaka vai aku la fa fonga anga sam le ilanga to le fo tangata nei mo overlay ma fa fa overlay ma fa la to me le fai ola tala la fa tu le le o fo le ngole li au lo kulis ola kala la fa ku ye ia e ngofo inga Brisbane eli lo ku ngama mai o ki mai mau la nga mai ngofo e ke o ki Brisbane e ke le ko o samu e o lo samu kang malala loka mai le la o fa ku ye ia e ngofo le Brisbane e ke o ki Brisbane e ke le ko o samu e ke o lo samu loka lo fa ka kali me le ma kwa fa ka kali le mai le wori ia fa leanga le o fai la ko fa o mai fa ngi le lo la wa mo o mala ko fa ngi fai ele lo ama kalon fika fi fale anga ngai leo kalo fai ngai leo so kom singa man kanga wen pel tala le to le fo ola kalanga ai walaki fai meang kau fale anga em pe ka mai o makua au solo i Brisbane wala kalanga la kala mai ia le ka ni vai ko na kalanga maurunga lava bolio ya lava ne sa ya tatou lava tatou te e afia lona e tatou matua. Ia, e vai role iai le sesi e toi fia nofo. Ia e peitai, ia watawai atua i winga ia. Ia, tate le tio foi. Me sidi foi lea wa o si o whamtalanga. Tau a watua e se foi le fina, le ngata ia te oe. Ia ana iau ainga, uso ma tu whawhini, lo whanongo. Ia o whaisau ni ngā netangata. Ia, dawa vanoa e pina le iai, o leo whaafonga le maru le tunu. Ia te awa ia matulanga. O lea lava o te li whaamurua lava ia la usu le li idea. Le se teimi a fina le tūsai fo i marana sauninga tele sa whai a tea. Ia, o lea lava o te nofo lava ma whaila unga venga le te pisi. A lo unga asolo lava. Ia, fina le usu, whai se te lea lo se le ni wadu. Te le tu mamaina lava po fe lava e o iai. Ia, pa wale mele iai whina le iai walosi fi mali mele na batu le tuatusi. Iai sesi o whaafonga mai na te lore mea lo alalai. Ia, text mai lava ia telefua lela ke anga i lava whaawalo su le riidea. Ono tūlanga onga sa ia whamatalaina ima le whalanga ina o lo ni tangata. Ia, e le au le vana o whaateltali ma whapea le temi lau le leilava. Ia o mea umalama le toe umi lava ia ai o tulo. O le mea nare le imene, po lea lava le umi, e whai lava. Le se pili o tafuina le whaataritari ai. Ia lea laua o vai atu, o whaleanga mailo sio manga. Ia o tali tonu fo ia laua moa le vanoa. Wai ina mata upu whina whaapea mai isi tangata. Au mamaro te me e le wefe le tangata. Au whaatu le ai. O te le ialu na whaapea se tulang whaapena. Mo le anga i no isi tangata lai whaleanga le ri idea. E le ngata la ia tia, ia malau sunga mo leo. A isi tangata le whai e le amio, e te tau ana i e sesi e tau fia. O lea la lea ua manea foi wa toi whamanatu mai. O lea o te a ngā ia ti ai. Ia, langa lewa sifi mai o. Ia, e maua ale finale. Ia, e sau whamsinonga. Lewa o le level 2, o umal fetu sia inga. Lewa la sia le level 2, nongo vinga. O lea ave o le whalwhamsino. Ina saulo lai lea, o te le tuua sea wanoa. A wale mea iai whina le iai, o te tari tonu lava awia, o mea moni amana mea tonu, o mea tonu whai. Ia, o lea laua e sau noa whina le kilia namta apu, le whalanga inga o nei o matua. Nara se whafonga o ia, maona foi uso mo tu whawhine. Nā so na whafonga mai. Ia manea tali mai, po lea se langona.
Vai, le tato te loe le mase vale. Ia, fai lai nei, ia, sau no mai. Yo tu lang le to le fo. Ti ti le proclame nei. Wa proclame le le ka kala le pe se po ai va le a. Ai son kama ai se fa nga po ma ko se po ai va. Wa vai fo linga a. Le lo fo nga po ai va. Ele ai ma se ming ska po se interview nga lunga lang show. Lei ma se mai mau se kai mi vale le alu interview ai pe vini se sawe. Pai se fa so. Pa lava le mel tanga tele fai. Ole mai lunga ka kam fa le anga ka so. Ya te ala. O ke lo popole lava yang kala fai mai wa lo ke lo pe pelo. Ma ke le kai nga ma tu sam tole fo. Ma tanga tele. Tu langa i tawa o onga. Ma tua vala ma mau. Ele skol si pele ya onga. Ka ke lo ka kala. Ta fa so i meta so ta inga. Telecommunication. O lo background there. O lo area le na o wa on fa insingia. O me tau so tai telecommunications. Le la sata fa so le sias. Mau fa pe tu le NBN. Ya eu so me fa mal APN. Mai au kala ngoi menga APN. Yo le APN o Australian business number. O lo ke fa ko NBN, National Broadband. Me la lo ke fa ko kanga kale. O le makwa ai va le le so fa me le Wi-Fi, o le Wi-Fi o Wi-Fi. Ye le NPN. O APN. O le winga la kala tole fo le makwa ai valea ai fafasa e ma voltai a le winga la me wala nga Italia tu tole fo wa tele fi Italia ele Italia le vale ele Italia se man se tu lo fa fo nga samo ono fo malo te mai e lo tina a pe fale le fai santal fa tawe ale la Italia tu o lon tina o po ai va o lon ta mal po ai va le fa na wa ia ma po ai va ma tele tu sa o le tal no ata yo o elo pico afkas e ila son pico afkas fai o le sa fai mai o pico afkas o kalango me lo pico afkas o le fa to elo pico afkas o tamal afkas o palan fa o le mo afkas sa mo o le afkas nga lue ingam fa ku winga sa mo timing ama kai on develop sa mo tele la afkas sa mo ta to matas ale pe sa pe fai me tal fa ta win o winga la tal to le fo e mai ma wol tingi Tamaya, tai per pu kamu vele ta tele wala. Pu kamu vele tia i fa fo lapis el tangata. Sei tu lo la fa fo nga samo. Nai sa vale to le tu lo se vai lu. Ala mau la lo se vai. Ela fa tu sa ina jo nga tangata nei per pu kamu vele pu lo le vole mau la lo se vai. Ingok sa vale ela soli lo se vai ka ke angu ia. Ai wala nga Italia tu ia. Ono wa fia fu le ma be avele fu ina yo matu. Per tu la le to le fo. O le ali le New kama le pi o le va o liko ai lau nei kanga ka kong wale le nga makale singa le asa tu sa lai fa o so mena o le saufua o ngai la veto tasinga o mail mo le maule Samuel lunga ma fa vale ala tunu lau fa kali mele o leo pe na veta lu telefo ai te le se fatu alu Samoa alu ave uma information au le mfaina alu fefe wa foi lo tu lo kai leo ai de mele no fa no ai mo yo opte lo pe mo se fam talanga pe na tu endisi tanga te no officer po le sa o ne me tu e po pe nei tamari no tu e lo officer me lo fa sa pe o me na fa pe o le sa na po kalame yo le wo no fa lo mo no ye tu ngane e se mai tai wo no fo ima fa le anga pe fa sang tu singa se mai tai o maliu and it's a very sensitive thing pa tanu fa sa tala e fa le anga eta o stanga ta o maliu se ai o se tanga ta fa vale to le fo e te alu fa sa tala ai e fa ta le mafu anga no ti se ai ai la mo fa sa tala e fa ta se ma fine se tu fine fu maliu ole ai ngale ai mo lo e tu ngane o tene o lo i tu ngane o tene e te lo la alimentu la fi tonu a leo isut. Kwa ngangir kenki. Kwa lulu fai ko al mela fa sa lau mai. Ala winga la tala. O tau fa fefele fai mele li pe o le singa tala len fai fa mai fa pena. Na tawo atu na yo na te ale ala le pole na ye le fia vale na fai. Fa me onga yang ka fia long ke nga text mai nga ia. Ela koe. Lo winga la tala. O le manatu tangata ia. Ele ni a ingo tangata. E ai foi o a inga to le fo. Mo ide. O el tamite vai manga o el fasto ele wai. Eu foi até.
tele foi mano ano ia in New Zealand ma Australia ai le ma fai on ta nga ia fa fefenge e tau fa mata un tanga te winga i tatu ai le lau titi lo le le pio e me titi lo pio ai lau mei le wa fa le anga tanga ta le lau atu tu ngani o te ala na mele fai e tam fai fa lo tau tanga ta tau fa mata tanga te nga ai le lau vai dala nga na fa lo mo to le fo ia le to e mo fa mata tau New Zealand e se fai ngo fa fa fingo va stea ko yo sa mo fa fingo ala pe pelo ka mele o mo ko ko palang ai mo ngele ka tela e lo po tela ngo ka malo ngai fa ngo fa fingo ya tela e manai ia le so so le da fa fonga anga le maru le tunu ia o tu langana fa matala ma fai ana ia walai se su e la le ide po ai sa oro no swafa a fa pe le voto fo i mai Samoa mai South New Zealand e sau fa soli tu la fono fina le voto suila na no ngai ngoa po ani me fa e se wala fai na su e mene mulio e tau wala na su e le rile asiata ia mana malama le tunu le ala tanga e su e le rile pe fa fe na South New Zealand wa le te mo atu fam talanga pe foldinga mai Saharu Samoa to e sui mai po le sa ona fa la tele mai se ole tala le na sau na watu sa mo tu fai mai pe pa pe nga overstay New Zealand ko avelo sa mo fai mai pe pa o longo winga la pe folinga mai na to sui fai to sui pe fanga so o fai usa ye mo o fai usa mo se fai ngai mo matiu le na sa we New Zealand ole o I tonu lava la nga va ai le fai su ngai le rile o I tonu wala afa pe su e fo na fai se au wala te se le fai no pe fanga ia e afu tu la fo le fo la ye tangata ia na mai le ai ngai fa pena li liu mai le fai ngoi ngoa I New Zealand ai le rile nga wa kopia sa vea ia se tu langa fa pena e se la sa vea fai se nga langa o ka mai ki mali liu so ai tio ka mai ki feo ki le nga mai lunga ngo ka mai ki ai fai pe fanga we fa kau kanga kai su e sing ale mea le ku sa li liu le singo le skanga pe wala ko li liu long fai u se skanga kai ma won pe pa ngo fo ma sa wa lo winga na tala to le po vai i ki kilo I history ka ka le fa vale ya le ku ole matua ma tanga la so wa mawara le mea e fina le tato te anga ia wa le wa mai ia tudanga le lo fam snonga te le mta pusa tato a fina wai a le la tato fina u tangata wa matoli o le tusi o matua ia long so se mea te tau talai o nei mau matua ia le la wa ia tu te mine le wa fia ia nei matua taru tangata ne o foi sisi o manga tangata o la tua fianga o le mena fina le o mana ia foi le la fai u tapu kala memorio o le mena mana ia wa tatu anga I fo le verso le la tatu tulia le rio fina le o asiaka pio vauliko pe fa fe na o mai New Zealand po ai de ngo sa o tangata le po ai fo na fai u sa o mene e matua fa pui tangata mene a me se foi tangata uma lava nga afia mai me umane e koe kala mai Samoa me e tau vale le tunu pe fai ai fa mania le tato va ai le kau vale le ku mena fai le so pasala le sa vea le fa fonga mai sa vea mo kwa kau vale le tunu I lo mele fai le a se mele le te fai nungo fasalonga kwa kau vale le tunu ia te oi yo Samoa ka u le ngo Samoa I lo mea na fai yo te ofo malo le malama pe fa pe o se tangata malama sa ole upu e le ma se vale le lau tala no atu le sunga le asiata ma na ia tamata putau ave le mo le vaso le io o tu vaso le bo ma se tali o le te do le tali na su le leia mo lenga mo tangata na te fa le anga tangata fa lo ata o tangata le la li liu atu le tunu e fie I lo ala le tunu mo lio pe o le ali ngon sa o na sa wele sunga ia o tu langa le to le fo afa pe e fa maonia sa overstay New Zealand ai abatu sa mo man to fai tu la fo no ve New Zealand tanga te overstay la to le faina to sau ai la tu sa mo to ni liu le ngo to sau ai wa fai se wala fa le soli tu la fo ni wala se
Samoa New Zealand. Ia makua afia lava le immigration New Zealand o tau fo na so ta ile le immigration New Zealand su ele le walan to sa wele le pena sau tonu ni wala fa ami tonu wala na la tu fa o le mo le tala fa pena to sui le fai ngale dua fai ule i o matiu ia ko sa dis fai o vaudiko o vaudiko o le winga la fa matalanga o le lai pepelo foi me ia yang me makanga yang fai DNA le ulai tanga tel DNA ai mo awang fa pele mo e le fai le test tel DNA nga sau le fa ali mai lunga se ia o le koe mori mawaka ka la ko ai nga makanga kai ko pusi mai esa no man fa fingi jamo ka o me malengo fa fingi o dela ia le o mo le ngo tamo le fa fingi ato le fo na no ngo kenge va le ta ume ke akai meo ke akai tu apoio eso a con tiene ia no tiene ia tela ma tu apoio o laptop fa le ele brand fa le laptop le fa ngo Dell Dell ia tu le male e tela le lola po Dell le ngo le kama lo ngo mo ia le fa tela le fa ngo fa wale o te lola ta fi ita po kalame ma ya solia ta mai po femela o enta su enga fa mautino mai du mo le tunu le tu stala le po le li fa salau le pena le asiaka pio vaudiko se va ai po lo na fai usao le po ai lo na fai usao ya pa le umai ne le tau su e se va ai le tunu fa pe tanga tane le fainta to langai dunga sa ta to ono sai lava se i maua Samuel la lo mo yo leo mata upu lo mo leo ma fam snonga le la ta nga i lo ni fa salawia ta amata la le leo vaudiko pa ya solia ta foi ma se tali va ya solia uma ka nga i de seri de Amerika ka ko kai kasi na ngalo mai ko kede ka ko kai kasi ai mai fa foka ko profile sei fo fola tato fala do mo le tunu o ai oi ya o au me na fai o uma me te fa salau mai ai leva na tato fatatari sei maua Samuelu ia le wai lima leo nam taup le to yo tato ia la tato anga i le wori ia tato wo fam snonga nanga le wa fia tato matua tato sisemanga e batu nei temi a molio e fai de fatawa to le fo fai masuia ai nu e me se fole fa fonga moli tut fa tai tele ia le mo fai aso le li tato e fole vai aso le ta we o e sina temi lava langa ta ua le ta pule fa fun anga le tunu e to leva no te fa to faro ia mai e ta to tunu mulio ia ma lo fa tai to le fo mai u le ne fa tai mo ta to kai ma leva no foi le il tu langa lava ia e ta to tam fai lava fa mam lama ta to pitula au pen ta to final mai le ta pule ia sa mo se lava lan ta pule le telefon tu langa ngonga mani si fun ta pulo tu pu ma ta to tunu ia me se foi lá tu langa le ona su fitu miliona le no pi fale o fa matu ta sin nam ta po ngonga sa ofital noia ia a teno le tele tai bil vai aso fo ta te fa so ni sin ta upu nga mata upu nga mo ta to tunu ma dia ngata nei te tau foi na tali tu ia awa aku o ela vai fale vale ia na fa pele ko kanga kai mo ila to fa talanga i talafo ma pe no fa ia ta tele tu sa matanga te to le fo mo ine ta ua o e mau e mau tu tato si o manga e mau tu tato lumana e ia tato lumana o tangata nei e o kako vai ku ye o va stay les sau les e fia ola so le fero vai ngo foi Adelaide ngo foi Adelaide alu fe ka su so senga luenga fero vai so lo vinga ngala tala to le foi tangata nei ale matua mata tia la tau fale an matua le anga la vola to si o manga mo ide ale ne fia fito le foi ia fa dai to le foi mai tato fa so ia fa malulu atu foi pa fai wai se upu positala wale tau tamali fa fonga anga Samoa ne fia ia o la tau tai ai tai mi sasia ai fa manuele tu la sanga ma fai va ma tiu to nei po ne fia to fo mai u ia manuia tiu tem fai va nga luenga la fenga ne vai as ia fa so foina le mamalu se tato tu ne fia manuia ia to tiu tem fai va po ia malo longa fo le fia la fenga ia ia mai sel vai asfo fa soi foina ia to fa soi fo ia molio
Yo le tatou pokala me na mo nei aso fa manuia le atua mo o tau uma manuia fai ngā malolongo nei po fa soifua ia mai le fionga le tapau fa sina ia to le fo malo utangata Maota Samoa Viiga o le atua i sini o Setalia. One